Gott fólk, fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 16. júní 2026 og við göngum til fyrsta liðar á dagskránni sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins símafrí í grunnskólum. Og mig langar að biðja borgarfulltrúan Bjarna Friðsson að taka til máls fyrstur, gjörðu svo vel. Kæri forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að biðja ykkur að koma ykkur vel fyrir í sætunum, festa sætisbeltin og ímynda ykkur að þið séu komin upp í flugvél á leiðinni í sólina á Tenerife. Á meðan flugvélin brunar eftir flugbrautinni árla morguns, lítið út gluggann og kveðið íslenska veturinn í bili. Þið fáið fiðring í magan þegar flugvélin tekur á loft og með sælubros á vör hugsið þið til þess að eftir aðeins nokkrar klukkustundir munið þið liggja við sundlaugarbakkann, sleikja sólina með ískaldan kokteil í hönd. Og nú vil ég að þið ímyndið ykkur að sætisbeltaljósin hafi verið slökkt og að allir í kringum ykkur taki upp sígarettur og fara að reykja. Það fátt sem eldist jafn illa og reykingar í flugvélum, kvikmyndahúsum og svo ég tali nú ekki reykingar inn á spítölum. Ég sannfærður og hef verið það í töluverðan tíma að eftir nokkur ár eða áratugi muni fólk hugsa með svipuðum hætti til símana í skólunum. Að símarnir séu í raun sígarettur nútímans. Var í alvörinu leyfilegt að vera með snjallsíma sem stútfullur af leikjum og öppum sem eru hönnuð til þess að ræna athygli krakkanna í skólanum? Mun einhver segja með sama hneykslunartón og við gerum þegar við segjum: var í alvörinu leyfilegt að reykja í hluta af flugvélinni. Ég hafði aldrei getið ímyndað með það hversu truflandi áhrif símarnir hefðu á ungu kynslóðin okkar fyrir en ég fór með hóp af unglingsstrákum í keppnisferð til Akureyrar. Við vorum að fara að spila 2 leiki sitt hvor daginn og eftir fyrri leikinn lagði ég áherslu á það að strákarnir fengu góðan nætursvefn til að vera klárir í slaginn daginn eftir. Til að tryggja að það myndi ganga eftir, þá safnaði ég öllum símunum þeirra saman í lítinn bakpoka sem ég geymdi síðan inn á herberginu mínu. Ákvörðun sem átti svo sannarlega eftir að koma í bakið á mér. Því þegar ég var lagstur á koddann tilbúin að detta inn í draumalandið, tók fyrsti síminn að pípa. Ég hoppaði upp úr rúminu, kafaði ofan í bakpokann og leitaði að sökudólgnum. Loksins þegar ég var búin að finna út hvaða sími það var, þá slökkti ég á honum og fór aftur að sofa. En þá tók annar sími við sér. Og ég fór aftur með höndina á ból og kaf ofan í bakpokann. Og þetta ferli endurtók sig einu sinni enn þar til ég gafst upp og sturtaði öllum símunum á gólfið. Á meðan ég sat þarna á nærbuxunum einum fata og slökkt á hverjum símunum á fætur öðrum, hugsaði ég með mér að það væri ekki möguleiki að þessi strákar gætu einbeitt sér að nokkrum sköpuðum hlut í skólanum með þetta tæki við höndina eða í rassvasanum. Rannsóknir hafa stutt við hugleiðingar mínar þessar afdrifaríku nótt og hefur til dæmis verið sýnt fram á það að nálægð við símann getur haft neikvæð áhrif á frammistöðu. Sem dæmi þá lækkaði skor þáttakanda á greindarprófi við það eitt að hafa símann á borðinu og þessi sími sneri meiri að segja öfugt. Við í meiri hlutanum viljum bæta frammistöðu barna í námi.
sem hefur farið ófarlega hratt niður á við seinustu PISA-kannanir og ein leið til þess að frelsa krakkana frá þessari truflun sem síminn þar sem hann titrar og pípir í vasanum eða á borðinu eins og tífólí. Skólarnir okkar eiga nefnilega að vera staður þar sem börn geta lært og átt samskipti án stöðugs áreitis frá síman. Reynsla íslenska skóla bendir til þess að takmörkun símanotkunar geti bætt skólabrag. Margir skólar land allt hafa innleitt símafrí hjá sér og ég veit ekki til þess að neinn þeirra hafi séð eftir þeirri ákvörðun og nú ekki margir hér í þessum sal sem hafa heimsótt jafn marga skóla og ég síðastliðin áratug. Sem dæmi þá tæplega 2 ár liðin frá því að samræmdar símareglur voru innleiddar í grunnskóla Akureyrarbæjar og meðal þess sem kennarar hafa greint frá að nemendur eigi auðveldara með að einbeita sér, taka virkari þátt í náminu og verji meiri tíma í samskipti sín á milli og í sameiginlegar afþreyingu. Í umbótaáætlun Varmárskóla í Mosfellsbæ sem unnin var í kjölfari ytra mats Menntamálastofnunar árið 2019 það talið til styrkleika skólans að símabann sem hafi verið tekið upp í skólareglum hefði bætt skólabraginn. Við í meirihlutanum trúum á mælingar og rannsóknir sýna það að þegar skólar byggja ákvarðanir á gögnum þá batnar námsárangur nemenda. Þess vegna tökum við það sérstaklega fram í okkar tillögum að það þurfi að mæla áhrif þessa símafrís á námsárangur og líðan barna og fagumhverfi. Allt og oft hafa verið innleiddar stefnur, inngrip, herferðir og ýmis verkefni í skólanum okkar án þess að áhrif þeirra séu mæld og við ætlum að breyta því. Að lokum vil ég segja, ég geri mig grein fyrir því að tillaga okkar að fela skóla og frístundasviði að innleiða símafrí í grunnskólum Reykjavíkur haustið 2026 og mæla áhrif þess komi kannski einhverjum á óvart í ljósi þess að mennta- og barnamálaráðuneytið hefur birt í samráðsgátt stjórnvalda drög reglugerð notkun síma og snjalltækja í grunnskólum. En við lofuðum því fyrir kosningar að lofa engu sem við ætluðum ekki að standa við og hér erum við að standa við það. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúi Bjarni Friðsson hefur lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti og ágæta borgarstjórn, við í vinstrinu ætlum reyndar að setja hjá í þessu máli en það ekki vegna þess að við erum sérstaklega mótfallin tillögunni per se. Okkur líst vel á það að sveitarfélög og ríkið og foreldrar og kennarar og leik- og grunnskólar og hvaðeina frístundaheimili og allt félagsstarf, íþróttastarf að það taki höndum saman til þess að minnka yfirgengilega notkun barna á snjalltækjum og þá samfélagsmiðlum. En vandinn auðvitað miklu stærri en svo að hann bara bundið við síma. Við þurfum auðvitað líka að kenna börnunum að umgangast þessa nýju tækni og hvað hún felur í sér. Þannig að við höfum svona í vinstrinu ákveðið að setja hjá í þessu máli. Það liggur auðvitað fyrir í samráðsgátt stjórnvalda reglugerð sem á einmitt að taka fyrir símanotkun á skólatíma en svo koma krakkar heim og þau kannski bara með lausan tauminn og hvað eigum við að gera þá. Þannig að þetta ekki bara, þó það sé vissulega það líka, að þá þetta ekki bara viðfangsefni grunnskólana, heldur þetta viðfangsefni samfélagsins og við eigum líka að treysta kennurum og stjórnendum að haga þeim málum sem varða þeirra skólastarf og menntun og kennslu sem best. Þannig að við eigum að treysta þeim. Og það þannig að fyrir 2 árum síðan þá var gerð sérstök könnun í skóla- og frístundaráði eða skóla- og frístundasviði að beiðni fulltrúa Sjálfstæðisflokksins þar sem bara mjög gagnlegt minnisblað sem við getum haft við höndina
en 70% allra reykvíska skóla fyrir 2 árum síðan voru búin að koma á svokölluðu símafríi. Og það í nær öllum þeim grunnskólum sem ég þekki til, þar símafrí, en það auðvitað væri frábært ef allir grunnskólar væru samtaka í þessu. Þannig að ég ekki þannig að ég sé sérstaklega hlynnt því að valdboðið koma ofan. Ef þú ætlar að ná ykkur árangri, að þá held ég að það sé ekki alltaf best til þess fallið að vera með bönn, sama hvað orð við notum yfir þetta. Hérna heitir þetta símafrí, það gott og blessað, símafrí í grunnskólum, það gott og blessað, en svo koma bönnin heim. Og í því liggur líka vandinn. Það kannski þetta agaleysi og það kannski að þau vita ekki hvernig á að nálgast þetta tæki eða það sem að þetta tæki flýtur þeim. Falsfréttir, brenglegar staðalmyndir, börn eru meira móttakileg, það meira verið að ýta að börnum alls konar viðbjóði, klámi, ofbeldi og það sem að börn sjáu þetta, það verður ekki afturtekið, þetta vitum við og við viljum auðvitað koma í veg fyrir það. Og þá langar mig að rifja upp að það heppnaðist svo ótrúlega vel að 81 eða 2 þegar mín æska var dauðadrukkin niður í miðborg Reykjavíkur að berja mann og annan og falla í dásvefn yfir áfengisneyslu, að þá einmitt tók Reykjavíkurborg og foreldrasamfélagið höndum saman. Og það forvarnastarf sem orðið bara frægt út fyrir landsteinana. Og ég hef tekið á móti fólki á þessum einmitt til þess að fara yfir það forvarnastarf og hvað heppnaðist vel, og það var meðal annars að takmarka útivistartíma barna. Og takmörkun á símanotkun góð og blessuð og það gott að það sé þá gert, svo það sé ekki að trufla nám barna, en þetta miklu stærra viðfangsefni. Svo þess vegna vil ég koma og halda því til haga. Þannig að það ekki vegna þess að við erum eitthvað sérstaklega andsnúin þessari tillögur. Við viljum vera í þessu samtali og gera áætlanir hvernig við getum best nálgast viðfangsefni og þann skaða sem að samfélagsmiðlar sannarlega hafa veitt börnum. Og þá hugsa ég alltaf að það ekki að vera svo kallaða top down, heldur að þetta vera bottom up. Og þar held ég að við getum ná meiri árangri, heldur að borgarstjórn hér sé að segja, heyrðu, nú skuli þið í grunnskólanum hætta þessu rugli hérna. Þetta eins og ég man eftir því á síðasta kjörtímabili þá kom borgarfulltrúi Flokks fólksins með tillögu inn í borgarstjórn að öll grunnskólabörn ættu að horfa á myndina Síðasti bærinn í dalnum. Og hver eru við einhvern veginn að segja grunnskólu Reykjavíkurborgar að öll börn eigi að horfa á fyrstu íslensku leiknu kvikmyndina Síðasti bærinn í dalnum. En þetta auðvitað annar mál, þetta kannski sagt í einhverju svona af léttúð, en það sem ég vil halda til haga að það ekkert alltaf best þess fallið að vera með svona valdboðu ofan. Og þess vegna sittum við hjá, við verðum með bókun, ég ætla ekki að lesa hana upp núna, það aðeins að snurfu svona, en bara til þess að halda því til haga. Við í Vinstrinu við viljum endilega að skólarnir kenni krökkum okkar að passa sig á falsfréttum og hættum samfélagsmiðlana. Þetta bara, þetta staðreynd, en við þurfum líka að leyfa kennurum að vinna með þau tól sem krakkarnir nota utan veggja skólans og að læra kannski að umgangast þau. Þannig að það ýmislegt í þessu sem við þurfum að huga að. Svo eitt atriði sem ég langar að halda til haga. Við þurfum líka kannski að ræða hverja undanþágunar eigi að vera, vegna þess að það eru börn sem að taka síma með í skólan, börn til dæmis sem eru með sykursýki, börn af erlendum uppruna sem hafa notað síma mikið sem þá tæki til þess að þýða, að vera í félagslegum samskiptum við önnur börn. Og dæmin eru vissulega mörg, þannig að við þurfum líka að huga því hverjar eiga undanþáguna að vera, hver ætlar að stjórna því, það borgarstjórn eða ætlum við að treysta kennurum og stjórnendum. Borgarfulltrúi Líf Magneuðdóttir hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Björn Gíslason, gjörðu svo vel.
Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Hér til umfjöllunar tillaga meirihlutans símafrí í grunnskólum Reykjavíkur. Það má kannski segja að fá mál í skólastarfi snerti daglegt líf barna jafn beint og þetta. Síminn orðinn stór hluti af lífi okkar allra, þar á meðal barnan okkar, en einmitt þess vegna þurfum við að spyrja okkur hvar og hvenar viðeigandi að hann sé notaður og hvar börn eiga að fá að vera laus við símann. Skólinn griðastaður og á að vera það. Hann á að vera staður þar sem börn fá næði til að læra, þroskast, leika sér, eiga samskipti og byggja upp félagsleg tengsl án stöðugs áreitis frá símanum. Þetta því fyrst og fremst mál sem snýst velferð barna og ungmenna, enda viljum við öll skapa betra námsumhverfi og sterkari tengsl milli barnanna sjálfra. Forseti, það ekki óþekkt leið. Frændur okkar Danir hafa þegar farið í sambærilegar aðgerðir og sett skýrari ramma símafrí í skólum. Markmiðið þar í raun það sama og hér að skapa meiri ró í skólastarfinu, bæta innbeitingu barna og styrkja samskipti þeirra á milli. Reykjavík á að geta tekið sama skref. Við þekkjum þetta ekki aðeins úr skýrslum eða fræðilegri umræðu. Við þekkjum þetta líka á raunverulegu skólastarfi hér í borginni. Ég nefni sérstaklega Árbæjarskóla í því samhengi, þar sem ég þekki aðeins til. Þar var það þannig fyrir 1,5 ári síðan að kennarar skólans höfðu kallað eftir því að símónum verið gefið frí á skólatíma, bæði í kennslustundum og frímyndum. Skólastjórnendur voru ekki endilega sannfærir í upphafi, enda eðlilegt að vanda sér til verka þegar breytingar eru gerðar á daglegu skólastarfi. En ákveðið var að láta á þetta reyna og verða við vilja kennaranna. Og niðurstaðan lét ekki á sig standa. Börnin fóru að leika sér meira, þau fóru að tala meira saman, þau fóru að eiga mannleg samskipti sín á milli í frímyndum í stað þess að vera ein með sjálfum sér í símanum. Félagsleg virkni jókst og það hafði jákvæð áhrif á skólabraginn. Þegar skólastjórnendur sáu afraksturinn snerist þeim hugur. Eftir því sem ég best veit ríkir nú breið sátt og raun einhugur þetta fyrirkomulag í Árbæjarskóla. Það segir okkur töluvert. Það mikilvægt að hafa það skýrt að með þessari tillögu ekki verið að hafna tækninni við kennslu. Skólar eiga áfram að nýta tækni þegar hún þjónar námi, kennslu og stuðningi við nemendur. En það grundvallarmunur á kennslutækni og einkasíma nemanda sem getur stöðugt dregið athyglina frá náminu, samskiptum og samveru. Símafrí snýst að gefa börnum svigrúm til að einbeita sér og vera börn. Svigrúm til að þjálfa félagslega færni sína með því að tala hvert við annað, augliti til auglitis, leika sér saman og vera saman. Það jafnframt skynsamlegt að gera sér ráð fyrir því í tillögunni að áhrifin verði mæld í samstarfi við háskólasamfélagið. Við eigum að fylgjast með því hvernig þetta hefur áhrif á námsárangur, líðan barna og starfsumhverfi kennara og annars starfsfólks. Þannig byggjum við ákvarðanir framtíðarinnar bæði á reynslu og þekkingu. Forseti, reynslan úr Árbæjarskóla sýnir svo ekki vera umvillst að þetta getur virkað. Hún sýnir að þegar síminn víkur fær samtalið, leikurinn og félagslífið meira rými í lífi barnanna. Þess vegna styð ég þessa tillögu og góður forseti, ég loki máli mínu. Já, þú hefur sannarlega lokið þínu máli. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, og næstur á mælendaskrá Stein Ólaf Romsló. Forseti, borgarstjórn, síðan árið 2018 hef ég kennt í unglingadeild. Ég hef séð hvernig símar og snjalltæki geta eflt kennslu, en ég hef líka séð hvernig þau trufla hana.
Ég styð að skólanir hafa skýrar og strangar reglur notkun síma og reyndar allra snjalltækja. Og það nú þegar raunin. Ég þori að fullyrða með leyfi forseta að allir skólar hafa einhverjar reglur símanotkun á skólatíma og sérstaklega í kennslustundum. En á síðari árum hefur umræðan líka farið yfir í notkun símana almennt á skólatíma. Síðan árið 2022 hefur verið í gildi reglur símafrí í Hagaskóla og það sama gildir í miklu meiri hluta grunnskóla bæði í Reykjavík, á höfuðborgarsvæðinu og á landinu öllu. Og þessi tillaga mun í sjálfu sér ekki gera neitt. Og mun reyndar bara fela í sér að við ætlumst til að skólar borgarinnar fylgi reglugerð sem barna- og menntamálaráðherra ætlar að setja í sumar, reglugerð sem þegar komin í samráðsgátt stjórnvalda. Forseti, ég velti því upp hvort þetta sé syndarmennska bara til að tikka í boxið af verkefnalista meirihlutans. Í tillögunni koma reyndar fram flottar hugmyndir sem tengjast að takmarka símanotkun barna. Eins og má lesa í tillögu meirihlutans með leyfi forseta: séu símar teknir úr daglegri notkun á skólatíma þarf samhliða að tryggja fjölbreytta afþreyingu, einkum fyrir nemendur á unglingastigi. Þar má meðal annars horfa til betri aðstöðu til samveru, spila, útileikja, aðgangs að íþróttaaðstöðu og skipulagrar afþreyingar. Tilvitnun lokið. Þetta æðislegt og á svo sem alltaf við, ekki bara í sambandi við símafrí. Og þetta allt gott og gilt. Ég vil bara benda á það að þetta krefst fjárútláts, mun kosta. En þó að aðstæður væru í toppstandi munu alltaf vera einhverjir nemendur sem myndu frekar vilja nota símann í afþreyingu og öðru. Við þekkjum það sjálf sem erum hér, hver hefur ekki gerst sekur að velja símann frekar en að taka upp bók og lesa. Svo eru þá einhver sem þurfa að passa það að reglunum verða framfylgdar. Eru þessi einhver kennarar? Það mun, og ég tala af reynslu, leiða af sér aukið álag því meiri áherslu sem verður lögð á að framfylgja símafrí. Þess vegna tel ég mikilvægt að hver og einn skóli fái nægt svigrúm til að útfæra símafrí hjá sér, þannig að reglunar taki mið á skólabragi, menningu og þörfum í hverjum skóla. Regluverkið þarf að koma á með samráði við skóla og starfsfólk en ekki síst í samstarfi við foreldra. Þeir eru nefnilega í lykilhlutverki til að þetta gangi upp. Ef foreldrar eru með í liði, verður mun auðveldara að innleiða símafrí í skólunum og upplifun mín það að umræðan í samfélaginu á þeim nótum og foreldrar vilja í auknum mæli að börnin sín fái einmitt frí frá síma og skjám í skólunum eins og unnt og einnig að takmarka skjátíma heima fyrir. Nú hlakka ég til að sjá þetta ganga vel fyrir sér, en ég lýsi áhyggjum mínum yfir því að þetta veri enn eitt verkefni sem kennarar þurfa að sinna og passa upp á. Það mun vonandi bæta faglegt vinnuumhverfi kennara og nemenda enn frekar en í dag og svo þurfum við að hafa í huga álag á kennarum. Og það ætti einnig að vera eitt af því sem mælingarnar á innleiðingunni taki til. Svo nýleg könnun álag í skólastarfi og hún sýnir nefnilega fram á að það eru ekki símanir sem valda mestu álagi í skólunum í dag. Heldur þurfum við að fjölga sérfræðingum innan skólana, fjölga úrræðum fyrir börn sem þurfa á sérstökum stuðningi að halda, bæta námsefnisútgáfu og auka fræðslu fyrir foreldra. Þetta eru 4 helsti þættir sem kennarar sjálfir nefna. Forseti, ég ítreka að símafrí í grunnskólum hið besta mál, en það óþarfi að ræða á vettvangi borgarstjórnar í dag, þar sem slíkar reglur eru nú þegar til í langflestum skólum og væntanlega öllum sem telja þær verið nauðsynlegar og barna- og menntamálaráðherra ætlar að setja reglugerð símafrí strax í sumar. Takk.
Næsti tekur til máls borgarfulltrúi Björg Magnúsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, merkilegt nokk, þá fór ég á svipaðar slóðir og borgarfulltrúi Bjarni Friðsson þegar ég hugleiddi hvað ætti nú að segja í ræðu þessa góðu tillögu sem liggur fyrir fundinum, en ég ætla að byrja svona. Einu sinni var viðurkennt að reykja í flugvélum. Einu sinni þótti góð uppeldisaðferð að slá börn með kennarapriki. Einu sinni notaði engin öryggisbelti og konur höfðu ekki kosningarétt. Og einn daginn mun einhver segja, einu sinni fannst fólki eðlilegt að skrolla í marga klukkutíma á dag í símanum og einu sinni voru börn með símana sína uppi við í frímínútum í grunnskóla. Ég held að við séum öll sammála góðar hliðar tækninnar og hversu lífsnauðsynleg og dýrmæt hún sirka við alla hluti lífsins og hversu mikinn tíma hún getur sparað okkur í daglegum athöfnum og vinnu. En við erum ábyggilega flest sammála og það hefur nú komið hér fram í ræðum og undan mér að við þurfum að setja inn í skýrari ramma og skorður og skilja hana betur þannig að hún nýtist okkur sem best. Eitt af markmiðum núverandi meirihluta hér í borgarstjórn að Reykjavík verði leiðandi í skólamálum. Þetta háleitt markmið sem hefur mörg undirmarkmið, gott starfsfólk, traustar skólabyggingar, spennandi námsefni og góður skólabragur eru allt atriði sem þurfa að vera í lagi. Og sú tillaga sem liggur fyrir borgarstjórn í dag að innleiða símafrí í grunnskólum Reykjavíkur frá og með næsta hausti og mæla áhrif þess á námsárangur, líðan og fagumhverfi einn liður í því að bæta skólaumhverfi og skólabrag. Tillagan snýst velferð barna og auka velferð barna inn í skólanum og gefa þeim frí frá snjalltækja áreiti. Og þess verður sérstaklega gætt að nóg sé við að vera í frímínútum og matartímum bara með alls konar annarri afþreyingu, spilum, leikjum og öðru sem bætir enn stemninguna og styður góðan brag. Skólinn á að vera griðarstaður þar sem börn geta einbeitt sér, æft sig í félagsfærni og gleymt sér við að vera til og vera með vinum sínum. Og mér finnst einmitt mjög mikilvægt að halda því vel til haga að börnum verður að sjálfsögðu áfram kennt á tölvur, spjaldtölvur og tækni á búnað sem skólarnir eiga, enda sú kennsla mikilvægari í dag heldur en oft áður. Umræða síma og samfélagsmiðlanotkun hefur auðvitað verið umtalsverð bæði heima og erlendis og bara í gær þá las ég frétt það að stjórnvöld á Bretlandi ætli sér að banna börnum yngri en 16 ára að vera á samfélagsmiðlum og það auðvitað í takt við það sem aðrar þjóðir hafa verið að gera. Það eru allir að reyna að finna út úr þessu enda þetta samfélagslegt mál eins og Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi benti á. Og hér á Íslandi hefur málið verið í skoðun nokkur misseri í menntamálaráðuneytinu sem birti drög að reglugerð símafrí í grunnskólum bara í síðustu viku, þó ekki liggi fyrir hvenær sú reglugerð tekur gildi. Og tillagan hér í dag í takt við þessa tillögu ráðuneytisins, en þar kom einmitt skýrt fram hvaða undanþágur eru á þessum ramma símafrí og þar erum við að tala börn sem að þurfa að reiða sig á símana vegna fötlunar, uppruna eða annað og það verður sérstaklega tekið tillit til þess. Það eru 70% skóla í Reykjavík þegar með þessa reglu og 50% helmingur skóla í landinu öllu. Mér finnst bara mjög eðlilegt að borgin sé með og leggi skýrar línur og það sé samræmi milli skóla í Reykjavík þannig að eitt gangi yfir alla. Þannig að þegar nemendur í ólíkum skólum fara að bera saman sínar bækur þá sé alveg skýrt milli skóla að þetta sameiginlegan ramma að ræða eins og ég sagði áðan, þetta samfélagslegt mál. Ég held að það skipti miklu mál að vera með mjög skýran ramma þarna. Skýrar og einfaldar reglur gagnast ekki síður kennurum og foreldrum sem verða auðvitað lykilaðilar í því samtali að innleiða þetta og fylgja þessu eftir. En forseti, ég fagna þessari tillögu og ég tel að hér séum að ræða flott skref í átt að betra skólastarfi í grunnskólum borgarinnar. Takk fyrir. Björg Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur tekur til máls borgarstjóri Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér fyrst og fremst upp til að fagna því að borgarstjórn hyggist nú taka þessa ákvörðun að innleiða formlega símafrí í alla grunnskóla borgarinnar. Nú félagar mínir í meirihlutanum hafa rakið málið ítarlega og ég tek undir þau sjónarmið sem þar hafa komið fram.
En markmiðið sem stefnt með símafríinu auðvitað að gera skólan að alvöru griðarstað fyrir nemendur og markmiðið sem við viljum ná fram auðvitað að þar geti börn einbeitt sér að námi, þar geti þau þroskað sína félagsfærni og orðið virkir þátttakendur í skólasamfélaginu án þessa áreitis frá símónum og þessum nettengdu tækjum sem að valda þessu áreiti. Nú eins og framkom hér í máli félagamenna líka, þá erum við með þessari tillögu ekki að leggja til að hér verði dregið úr eða hætt að kenna börnum á tækni. Tækni auðvitað hluti af okkar samfélagi og það mikilvægt að við kennum börnum að umgangast tækni og tæki og við munum áfram gera það. Nú það auðvitað markmið okkar hér í þessum meirihluta að vera meira í mælingum en við höfum oft áður verið og við erum að stíga þetta skref hér í dag og það hluti tillögunar að við mælum árangurinn af þessari ákvörðun. Við ætlum að gera það í samstarfi við skólasamfélagið og við ætlum þá auðvitað að meta ávinningin, mögulegan ávinning af þessari ákvörðun á námsárangur barna, á líðan barna og líka á starfsumhverfi kennara. En það hafa auðvitað margir kennarar kallað eftir símafrí og upplifa að símarnir séu svona ákveðið áreiti og jafnvel áskorun í þeirra starfsumhverfi. Þannig ég fagna þessari ákvörðun og ég hlakka til að vinna þessu með borgarstjórn á næstu árum og meta svo árangurinn að 2 árum liðnum. Og þá lokar umræðunni Bjarni Friðsson, borgarfulltrúi. Kæri forseti, borgarstjórn, mér langaði bara að þakka fyrir góðar umræður og góðar ábendingar, sérstaklega þær sem snúa að raddstyrk mínum og taka fram að við erum sammála að það sé mikilvægt að hafa foreldra og skóla samfélagi allt með okkur í liði. Og þá göngum við til atkvæða þessa tillögu. Þá kannski rétt að grípa til spjaldana sem eru hér. Það eru ekki allir fulltrúar í salnum. Það vantar hér. Við bjóðum Ragnhildi Öldu Vilhjálmsdóttur velkomna í salinn og göngum til atkvæða. Þeir sem samþykkir þessari tillögu, það samþykkt borgarfulltrúa allra flokka nema vinstrisinns sem situr hjá. Rétt metið. Og þá förum við í næsta mál. Og það þá tökum við á dagskrá annar lið á þessum fundi borgarstjórnar, tillögu borgarfulltrúa Samfylkingarinnar skipan starfshóps til að meta áhrif ESB-aðildar á hagsmuni Reykjavíkurborgar og fyrir því máli fer borgarfulltrúi Bjarnveig Birta Bjarnadóttir, afsakaðu. Virðulegi forseti, kæra borgarstjórn. Við borgarfulltrúar erum kjörin í borgarstjórn til að standa vörð hagsmuni allra Reykvíkinga og það gerum við meðal annars með að tryggja að þau geti tekið upplýsta ákvörðun á eigin forsendum. Tillaga Samfylkingarinnar að skipa starfshóp til að meta áhrif ESB-aðildar á hagsmuni Reykjavíkurborgar snýst nákvæmlega þetta, að afla staðreynda og leggja þær á borð fyrir bæði borgarbúa og borgarfulltrúa. Ef Reykjavíkurborg stæði ein frammi fyrir jafn stórri ákvörðun myndum við láta vinna hagsmunamat og sviðsmyndagreiningar. Við erum ekki að óska eftir því að starfshópurinn móti afstöðu fólks, heldur viljum við vita hvað gæti verið í húfi fyrir Reykjavíkurborg. Í umræðu eins og þessari, þar sem frjálslega farið með staðreyndir í báðar áttir, meðal annars af aðilum sem sita hér í þessum sal, þá skipta svona upplýsingar máli fyrir borgarbúa. Áður en ég var kjörin í borgarstjórn starfaði ég sem rekstrarstjóri hjá fyrirtæki í örum vexti.
Þar lærði ég hvað þarf til að reka fyrirtæki á skilvirkan hátt í kviku umhverfi, hvernig á að taka gagnadrifnar ákvarðanir og ég fekk ágætis magatilfinningu fyrir því hvenær á að stökkva á tækifærin þegar þau bjóðast. Reykjavík er borg í vexti og eins og fyrirtæki í vexti þá þarf borgin líka að taka gagnadrifnar ákvarðanir og vita hvenær á að stökkva á tækifærin. Það er rétt að halda til haga að nýr meirihluti hefur sjálfur talað fyrir því að greina betur fjárhagslegar afleiðingar ákvarðana, að taka gagnadrifnar ákvarðanir. Það er nákvæmlega það sem við í Samfylkingunni leggjum til hér í dag. Formaður borgarráðs, Einar Þorsteinsson, gekk sjálfur að lánasamningu við Þróunarbanka Evrópuráðsins þegar hann var borgarstjóri. Í ræðu sinni 5. júní 2024 með leyfi forseta færði hann einmitt rök fyrir því að lántakan væri liður í að fjölga fjármögnunarmöguleikum borgarinnar. Hlutverk þessa starfshóps væri að kortleggja hvaða fjármögnunarmöguleikum við höfum aðgang að og hvaða möguleikum við gætum verið að missa af. Hlutverk hópsins væri líka að bera saman mismunandi fjármagnskostnaði, en eins og við vitum getur munurinn á 1,5% stigi vöxtum fyrir lánasafna þeirri stærðargráðu sem Reykjavíkurborg og B-hlutafyrirtæki hennar bera verið nokkrir milljarðar króna á ársgrundvelli. Það eru fjármunir sem gætu til dæmis farið í leikskóla, betri hverfastrætó fyrir Grafavog eða mikilvæga innviðauppbyggingu. Ef ég tala fyrir mig persónlega þá tilheyri ég, kannski hópnum. Ég er ekki búin að gera upp hug minn endanlega varðandi aðildina sjálfa, þótt ég geti alveg viðurkennt hér í dag að ég er mjög spennt fyrir því að stækka íslenska hagkerfið, dýpka markaðinn okkar og auka samkeppni. Ég er líka spennt fyrir því að ná aga á íslensku vinnumarkaði og þess vegna sé ég tækifæri í aðild að ESB. En það er samt þess vegna sem ég vil fá þessar upplýsingar, hlutlægar og óháðar, svo ég geti tekið faglega ákvörðun. Og ég held að aðrir borgarfulltrúar, óháð afstöðu til aðildar, eigi að geta tekið undir það. Takk. Borgarfulltrúi Bjarnveig Birta hefur lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Silja Sóley Birgisdóttir gjörðu svo vel. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn. Í fyrsta lagi vil ég koma á framfæri að eðlilegra hefði verið ef Samfylkingin setti þetta mál á dagskrá í janúar þegar það var orðið ljóst að þingsályktunartillaga þjóðaratkvæðagreiðslu yrði lögð fram á vorþingi og þegar þau sátu í meirihluta. Nú er hins vegar knappur tími til þess að hefja vinnu að greina möguleg áhrif aðildar á hagsmuni Reykjavíkur fyrir þjóðaratkvæðagreiðslunni. Ég efast því að á svo stuttum tíma og það yfir sumartímann er hægt að setja upp skýra mynd af áhrifunum sem aðild gæti haft í för með sér. Samfylkingin leggur til að skoða afmarkaða þætti eða aðeins fjármagnskostnað og lánakjör, aðgengi að alþjóðlegum innviðasjóðum og húsnæðismarkað og húsnæðisfélög. Það eru hins vegar fjölmargir aðrir þættir sem er nauðsynlegt að skoða til að fá heildstæða mynd af áhrifunum til að raunverulega fá hlutlaust mat. Meðal annars þyrfti að greina hvernig aðild hefði áhrif á launakjör og launaþróun starfsfólks Reykjavíkur, þar með talið áhrif á samningsstöðu stéttarfélaganna. Einnig þyrfti að kanna áhrif á stjórnsýsluna, hvernig valdframsali yrði háttað og almennt hvernig aðild hefði áhrif á lýðræðislega stjórn sveitarfélagsins. Með aðild að Evrópusambandinu myndum við ganga inn í regluverk sambandsins og því þyrfti að athuga hvernig það hefði áhrif á innkaupaferli, útboðsreglur og möguleika sveitarfélagsins til að investa þjónustu sinni. Aðild að Evrópusambandinu mun ekki hafa afmörkuð áhrif á Reykjavík, heldur væri að ræða breytingar þvert yfir ríki, sveitarfélög og lífskjörum almennings. Ef niðurstaðan í ágúst verður já, er nauðsynlegt að skoða áhrifin á heildstæðan hátt og ætti því meira erindi gegnum samband íslenskra sveitarfélaga eða samstarfi við ríkið og við hagsmunasamtök almennings. Takk. Borgarfulltrúi Silja Sóley Birgisdóttir hefur lokið sínu máli og næstur á mælendaskrá er Pétur Marteinsson, borgarfulltrúi gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, hingað rata ýmis mál og við verðum örugglega sammála mörg þeirra. Fyrsta mál á dagskrá í dag var þannig að við vorum svona meira og minna sammála það.
Síðan munu koma fleiri mál sem eru hugmyndafræðileg og við munum takast á. Önnur mál sem eru fjalla framtíð Reykjavíkurborgar og sýn okkar hvert við að stefna. Það eru örugglega líka aðeins rifist. En þetta mál sem fjallar upplýsingagjöf fyrir okkur hér sem erum að taka ákvarðanir í hverri viku framtíð borgarinnar en ekki síst fyrir borgarbúa. Þannig að það sé stuttur tími fram að þjóðaratkvæðagreiðslu gerir það að verkum að við förum í knappari úttekt á því hvaða áhrif aðild að Evrópusambandinu myndi hafa á borgina. Borgin er risastór og stærsta sveitarfélag á landinu og það mun skipta máli fyrir allt landið hvað mun koma upp úr svona athugun. En að skoða fjármagnskostnað og lánakjör borgarinnar hefur áhrif á allt sem allar ákvarðanir sem við tökum og aðgengi að innviðasjóðum og styrkjum hjá Evrópusambandinu. Þetta gæti haft gríðarleg áhrif en hér erum við ekki að taka afstöðu til þjóðaratkvæðagreiðslunnar. Ég vil bara taka undir með borgarfulltrúa Bjarna Fritz að við þurfum að vera gagnadrifin og ef við sjáum þarna í þessari athugun að það gæti haft áhrif á lánakjör Reykjavíkurborgar þá vitum við meira hvernig við kjósum í haust eða 29. ágúst. Þannig að ég myndi halda að borgarstjórn myndi taka vel í að setja saman hóp til þess að kanna þessa möguleika. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Pétur Marteinsson hefur lokið sínu máli og næstur á mælendaskrá Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þau eru nú margvísleg málin sem að flækjast hingað inn í borgarstjórn. Ég tek alveg undir það að það er gagnlegt að vita hvaða kostir og gallar fylgja Evrópu aðild Íslands mögulegri þegar kemur að sveitarfélögunum. Það eru fullt af sjóðum þarna út í Evrópu sem að hægt að sækja í og þetta er bara verðugt mál að skoða. En við erum ekkert að ganga til þjóðaratkvæðagreiðslu í sumar það hvort að við séum að ganga í Evrópusambandið ekki. Það er verið að spyrja þjóðina hvort það eigi að, hvernig var spurningin á endanum, hvort það eigi að halda þeim áfram eða taka upp aftur eða hvernig sem að þetta var orðað. Ef að þjóðin segir já við því, sem að ég vona reyndar að hún ger ekki, að þá er orðið tímabært að gera þetta, kanna þetta. En ég verð að viðurkenna það að mér finnst þetta að vera verkefni ríkisins að leiða fram stöðu sveitarfélagana. Og ef að Reykjavíkurborg ætti að gera þetta þá þurfum við bara að bíða eftir því hvað þjóðin segir. Fyrr er þetta bara fullkomlega ótímabær tillaga að stofna starfshóp sem hefur það hlutverk að vinna greiningu á helstu áhrifum mögulegar aðildar Íslands að ESB og þarna erum við að tala aðild og upptöku evru á fjárhag, fjárfestingagetu og innviðauppbyggingu Reykjavíkurborgar. Það hafa nú verið skrifaðir hillumetrarnir af greiningum áhrif upptöku evru á íslenskt efnahagslíf. Bara nýleg skýrsla þessi mál og svo er deilt hana. Þetta er verkefni sem ríkið með í fanginu, ríkisstjórnin er að bera það áfram. Það er gott og vel, það er hennar ákvörðun. Svo tekist það bara á þinginu og út í samfélaginu og allt er þetta eðlilegt. En að við séum að fara að stofna til útgjalda í greiningavinnu á þessum tímapunkti þegar þjóðin á eftir að kveða upp sinn dóm, það finnst mér eiginlega bara algjör óþarfi. Ég er ekki að segja að það sé óþarfi að skoða þetta, en fyrst þurfum við að vita hvort að við séum að leiðin í leiðangur eða ekki. Svo
svona greiningavinna, hún kostar mjög mikla fjármuni. Það er verið að tala um hér að draga fram sérfræðinga utanaðkomandi og fara í heilmikla vinnu. Ég held að það sem að borgarbúar að kalla eftir fyrst og fremst er bara það að við ráðumst frekar í greiningavinnu og það hvernig við getum bætt þjónustu við borgarbúa. Og forgangsraðið í þágu þeirra mála sem að tekist var á í kosningabaráttinu fyrir örfáum vikum síðan. Þar var skýrt ákall það að við þurfum að taka til heima hjá okkur, bæta þjónustuna, bæta reksturinn og það er alveg rétt, það er ýmislegt þarna úti sem að við getum sótt í en það er Evrópusambandið dálítið byggt upp þannig að þeir sem að þurfa fjármagn geta sótt það í alls konar sjóði og mér geta haft skoðun á því hversu gagnlegt það er. Við borgarfulltrúi Bjarni Birta nefndi það áðan að við gerðum samning við Þróunarbanka Evrópu lán til þess að fjármagna uppbyggingu eða viðhaldsátak í leik- og grunnskólum. Mjög mikilvægt lán sem við tókum með skilgreindum fyrir skilgreind verkefni. En ég held einmitt að það að nefna það sýnir þar hver staða borgarinnar er gagnvart ýmsum málum sem snerta Evrópusambandið. Við eigum aðgang þar að þessum banka til þess að sækja lán og það kannski er eitt af mörgum dæmum það hver staða Íslands í þessu alþjóðasamstarfi er að við höfum mjög mikinn aðgang að Evrópusambandinu og þeirra regluverki. En ég ætla nú ekki að fara að breyta þessu borgarstjórnarfundi í umræðu þátt Evrópusambands aðild, kosti og galla. Ég held að borgarbúar séu ekki að biðja það. Það tekist á þessi mál í öllum umræðu þáttum og á þinginu. Borgarstjórnarsalurinn er fyrir borgarmálin og ég held að við ættum að fókusera á það hér. En þannig að ég ætla að gera það að tillögu minni og okkar í meirihlutanum málsmeðferðartillögu að þessari tillögu verið vísað frá, einfaldlega vegna þess að hún er ótímabær. Fyrst þurfum við að heyra hvað fólkið segir, hvað þjóðin vill hún taka upp þessar viðræður og ráðast í þær. Og þá tekur við 2 ára tímabil af alls konar umræðum kosti og galla og hvað felst í mögulegum samningi og ég vona að sú umræða verði málefnaleg og þá kannski bara rétt að skoða þessa tillögu aftur. En ég verð samt að viðurkenna það að mér finnst mér finnst það nú eiginlega hlutverk ríkisins að fara í þessar greiningar og nú eru hér flokkar í meirihlutanum sem eru að stýra þessum Evrópuleiðangri og þeir geta bara fengið fjármálaráðuneytið eða Seðlabankann eða hvert sem er til þess að kosta svona vinnu. En þetta er mín afstaða hér og meirihlutin leggur það til að vísa þessari tillögu frá vegna þess að hún sé ótímabær og fyrst þurfum við að vita hvað þjóðin vill. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið sínu máli og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma í andsvar eða veita andsvar og það er Bjarnveig Birta Bjarnadóttir. Gjörðu svo vel. Takk. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson talaði mikið það fyrir kosningar að þetta stýrist bara að hlusta. Ég óska eftir því að hann gerir það í þessum sal sömuleiðis að hlusta og því segi ég aftur, í umræðu eins og þessari, þar sem farið er frjálslega með staðreyndir í báðar áttir, skipta svona upplýsingar máli fyrir borgarbúa. Og hér hefur meirihlutin í borgarstjórn talað fyrir gagnadrifnum ákvörðunum og betri þjónustu við borgarbúa sem ég tel að þessi tillaga sé nákvæmlega. Sér í lagi á þessum tímapunkti þegar engin samningur liggur fyrir sem hægt er að ræða efnislega og upplýsingaóreiðan slettist upp alla veggi á samfélagsmiðlum, er mikilvægt að við sem hér sitjum getum boðið borgarbúum upp á hlutlausa úttekt eins og þessa. Ég vil þakka borgarbúa og borgarfulltrúa Einari Þorsteinsinni fyrir að staðfesta að það er sannarlega ekki verið að ganga til aðildarviðræðna 29. ágúst. Það er rétt. Borgarfulltrúi Bjarnveig Birta hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Já, forseti,
Það var svo sem engin sérstök spurning í þessu ansvari, en ég held að, ég stend bara við það sem ég segi, ég held að þessi tillaga sé ótímabær, það sé réttar að fá bara dóm þjóðarinnar fram áður en að við tökum ákvörðun milljóna, jafnvel 20 milljóna útgjöld í dýra greiningavinnu á því hvort að hvaða áhrif upptaka evru hefði fyrir fjárhag Reykjavíkurborgar. Ég meina þetta er bara mjög umfangsmikil greining, en sannarlega njóta sveitarfélög í það í Evrópu styrkjakerfis Evrópusambandsins, en bara stóra spurningin efnahagsleg áhrif þetta er miklu stærri spurning en það að Reykjavíkurborg ætti að taka hana fyrir. Stærsta áhættufaktorinn í rekstri borgarinnar almennt séð efnahagsumhverfi sem að ríkisstjórnin stýrir. Ef að ríkisstjórnin klúðrar efnahagsmálum þá hefur það neikvæð áhrif á sveitarfélögin og það þannig akkurat þessa dagana. Vill borgarfulltrúi nýta annað andsvar? Nei. Annar borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita andsvar og það Pétur Marteinsson, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, það verður þjóðaratkvæðagreiðsla hvort að við höfum að halda áfram aðildarviðræðum 29. ágúst. Mér finnst ábyrgðarmál, sér í lagi hjá þessari borgarstjórn sem búið að setja á laggirnar hagræðingarnefnd til þess að skoða í öll horn og lyfta öllum steinum hvernig þetta hagræði í rekstrinum, hvort að sé geta að gera úttekt á því hvað mögulega aðild myndi hafa á rekstur Reykjavíkurborgar. Þetta er ekki umfangsmikil og stór greining sem verður mjög kostnaðarsöm. Það kemur fram í greinagerðinni að við myndum fela fjármála og áhættustýringar sviði, heitir það ekki, þessa vinnu, og ef þyrfti væri þetta að fá utanaðkomandi aðila til þess að veita því ágæta sviði aðstoð. Mér finnst, ég ekki sjálfur búinn að taka ákvörðun hvernig ég svara 29. ágúst, en myndi vilja vita hvernig svona powerhouse eins og Reykjavíkurborg sem veltir 200 milljörðum á ári og er skuldsett eins og hefur komið fram, hvaða áhrif þetta hefði. Þetta væntum að heyra hvort að þetta væri ekki upplýsingar sem væri gott að hafa áður en maður tekur ákvörðun. Já, lokið hefur við að veita andsvari borgarfulltrúi Pétur Marteinsson og svarar þá andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, fyrir það fyrsta, ríkisstjórnin fer af stæði innan leiðangur. Það hennar að leiða fram hagsmuni sveitarfélagana, almennings og ríkisfjármálana fram í dagsljósið áður en hún tekur slíka ákvörðun, það gerði hún ekki. Hún hefur öll völd í hendi sér og öll spil til þess að láta ráðast í svona greiningar og ég bara bið borgarfulltrúa Pétur Marteinsson að líta sér nær og gagnrýna frekar sína eigin flokka í ríkisstjórn fyrir að hafa ekki látið svona greiningavinnu fara fram. Stærsti óvissufaktorinn í rekstri sveitarfélagana í landinu það hvernig ríkisfjármálum stýrt. Vextir og verðbólga bitna strax á sveitarfélagunum og atvinnustigið, allt saman þetta stóra málið. Þjóðin á eftir að ákveða hvort hún vill halda áfram þessum viðræðum eða ekki, bíðum eftir því og förum síðan í vinnuna, nægur í tíminn, já, þá hef ég lokið máli mínu. Já, Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi hefur lokið að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Pétur Marteinsson. Forseti, það eru við hér í þessum sal sem berum ábyrgð á fjárhag Reykjavíkurborgar. Það ekki ríkið. Hér tækifæri til þess að upplýsa okkur sjálf hvernig við að fá upplýsingar áður en við tökum þátt og kjósum í þjóðaratkvæðagreiðslunni í haust. Mér finnst það einkennilegt að ýta þessu bara frá sér og segja bara, heyrðu, ríkið á að gera þetta. Þetta okkar ábyrgð að skoða hvaða áhrif þetta hefur á fjárhag borgarinnar og ég hélt satt að segja að við myndum vilja öll saman fá eins mikið upplýsingum upp á borði. Ég tek undir með borgarfulltrúa Silju Sóley að það þarf að skoða ýmislegt meira og það verður pottþétt gert. En akkurat núna þetta eitthvað sem hægt að gera á tiltölulega stuttum tíma. Meiri upplýsingar og gagnadrifnar ákvarðanir eru góðar og það hefur komið fram hjá ykkur.
Þá hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúa Pétur Marteinsson og þá ætlar Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi að svara andsvari öðru sinni. Forseti, ég vil bara benda á það að Reykjavíkurborg ekki að sækja aðild að Evrópusambandinu. Við erum ekki að óska eftir því að fara í viðræður við Evrópusambandið. Það er ríkisstjórnin sem að gera það. Og það er þjóðin sem fær það vald að segja já eða nei við þeirri spurningu. Þegar við vitum hvort að þessar viðræður að fara að hefjast eða ekki, þá er rétt að fara í þessa vinnu. Hún er hluti þá af stærri vinnu sem að fer fram. Eðlilegra væri þá líka að Samband íslenskra sveitarfélaga gerði einhvers konar heildstæða athugun á þessu, af því að mér finnst mikilvægt að kanna þetta þá fyrir smærri sveitarfélög líka. Hinar dreifðu byggðir, sveitarfélögin hafa margvíslega og ólíka hagsmuni og það væri miklu nærtækara að vinna svona úttekt á öðrum vettvangi heldur en bara hér hjá Reykjavíkurborg. En fyrst og fremst er þessu umræða hér á þeim forsendum að Samfylkingin hér í borgarstjórn vill eyða tíma borgarstjórnar í það að rífast það að hvort að borgin eigi og skattborgarar í Reykjavík eða fjármagna eitthvað áróðusplagg fyrir þessa atkvæðagreiðslu sem fer núna fram í ágúst. Þá hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson og þá er næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Róbert Ragnarsson. Ágæta borgarstjórn. Það geta verið ýmis tækifæri fyrir sveitarfélög og svæði í Evrópusambandinu að bæði við aðildarviðræður og við fulla aðild. Stór sem smá tækifæri. Það getur líka verið miklar áskoranir og það er eitt af því sem þarf að skoða þegar og ef til þess að aðildarviðræður fara fram. Ég var bæjarstjóri í Grindavík og formaði markaðsstofu Reykjaness þegar aðildarviðræðurnar voru í gangi nú síðast. Og þá fengum við til dæmis, bara svona til að nefna einhver svona lítil verkefni, þá fengum við aðgang að styrkjum til atvinnuþróunar sem við annars höfðum ekki. Og þeir styrkir féllu niður þegar viðræðurnar voru settar á ís. En þessi peningar og stuðningur sem við fengum nýttust vel til að setja styrkari stóður undir ferðaþjónustu á Reykjanesi og aðstöðu til að mynda við stofnun á því sem heitir núna Reykjanes Geopark og er stór mál fyrir Reykjanes, sérstaklega á tímum jarðhræringanna. En það eins og ekki stóru hagsmunir í heildamyndinni, það eru stærri hagsmunir undir sem þarf að skoða þá þegar og eða því kemur að aðildarviðræðurnar fara fram. En að mínu mati er ekki tímabært að leggja vinnu og peninga í þessa vinnu að greina áhrifin. Fyrr en að aðildarviðræður hafa verið samþykktar, þá liggja fyrir betri forsendur til að leggja raunhæft mat á þessi áhrif. Því núna erum við á þeim stað að við þurfum að einbeita okkur að þessum verkefnum sem við raunverulega höfum forræði á. Verkefnum sem við erum að vinna að og við getum raunverulega breytt til hagsbóta fyrir borgarbúa og það er allan svo fókusin ég held að við ættum að setja á núna næstu vikur og mánuði og tökust á við aðildarviðræður þegar og ef þær hafa verið samþykktar. Já, borgarfulltrúi Róbert Ragnarsson hefur lokið máli sínu og ekki eru fleiri á mælendaskrá þetta tiltekna mál. Forseta hefur borist málsmeðferðartillaga það að vísa málinu frá og vil ég þá biðja fólk að ná í sín spjöld. Já, við ætlum sérst að kjósa það hvort að það eigi að vísa tillögu númer 2 frá tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar að skipa starfshóp til að meta áhrif ESB aðildar á hagsmuni Reykjavíkurborgar og þau sem eru samþykkt því að vísa tillögunni frá gefi merki. Og er sú frávísunartillaga samþykkt með 17. Já, og þau sem eru á móti, vinsamlegast gefið merki. Já, tillagan er þá samþykkt með 15 atkvæðum og þau sem á móti voru 5 frá Samfylkingu. Og þið sátu hjá, vinstrið situr hjá. Já, þetta þarf að vera skýrt. Tekið þetta til mín. Við ætlum að halda áfram með dagskrá á borgarstjórnarfundi og þá er það mál númer 3.
Það er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins endurskoðun bílastæðamála í Reykjavík og nú verður mælendaskrá opnuð en vil ég biðja frummælanda Friðjón R. Friðjónsson borgarfulltrúa að koma sér fyrir framan pontu. Gjör svo vel. Forseti, borgarfulltrúar, ég komin í þessa pontu aðeins fyrr en ég ætlaði. Aftur, hélt hérna kveðjuræðu fyrir nokkrum vikum síðan. Tilfinninga þrungna kveðjuræðu og uppskar knús að launum, en svo ég bara komin aftur. Svona þetta. Heyriði. Við erum ég að mæla fyrir tillögu okkar Sjálfstæðisflokks, Viðreisnar og Framsóknar endurskoðun bílastæðamála og að borgarstjórn samþykkja að fela umhverfis- og skipulagsráði að móta og afgreiða tillögur sem hafa það að markmiði að leysa úr fjölþættum áskorunum og vandamálum sem snúa að bílastæðamálum í Reykjavík. Tillagan í 7 liðum og mig langar til þess að fara stuttlega yfir þess ágætu 7 liði. Í fyrsta lagi þá leggjum við til að gjaldskylda bílastæði í miðborg verði stytt í samráði við hagaðila og íbúa. Og fyrir tæpum 2 árum síðan að þá var samþykkt í umhverfis- og skipulagsráði að lengja gjaldskyldu frá 6 til 9 og tekin gjaldskylda líka lengri gjaldskylda á laugardögum og gjaldskylda á sunnudögum. Sitt sýndist hverjum þá tillögu og hafa veitingamenn og íbúar mótmælt þeim þessari lengingu og við teljum rétt að endurskoða þessa tillögu. Það er auðvitað þannig að það eru íbúar í miðborginni og sérstaklega á P1 sem að styðja það að það sé gjaldskylda þetta lengi og við þurfum að tala við það fólk. Og við þurfum að tala við íbúa og við þurfum að tala við hagaðila, veitingamenn og aðra. Því að reynslan af þessari tilraun, eða þessari framkvæmd sem að gerð var, sú að allavega veitingamenn í bænum kvarta og finnst það vera þannig að fólk komi síður í bæinn og finnist þetta erfiðar að koma í bæinn til þess að stunda viðskipti. Og það er fullt tilefni til þess að við allavega setjumst niður og ræðum við þá sem er að reka fyrirtækin hérna í borginni. Annar liður þessara tillögu er að einfalda fyrirkomulag rafrænna greiðslumáta vegna bílastæða í miðborginni. Og ég held að það séu flestir Reykvíkingar sammála það og reyndar held ég bara flestir Íslendingar sammála það að við þurfum að reyna að, ég veit ekki hvort það sé rétt að segja, að koma böndum á vegna þess að þetta er frjáls markaður og þarna eru einkalóðir undir en við þurfum meiri skýrleika. Og það er alveg hægt að nefna það að á þingi núna fyrir tæpum 2 mánuðum síðan að þá voru samþykkt ný markaðssetningarlög sem að hjálpa okkur að ákveðnu leyti að fara inn í þessa vinnu og það eru Neytendasamtökin og Félag íslenskra bifreiðenda hvöttu til þessara samþykkta en Samtök atvinnulífsins tóku líka þátt í því að styðja við það að lögunum verði breytt. Þannig að ég held að það sé fullt tækifæri til þess að við förum í þá vinnu. Í þriðja lagi leggjum við til að reglur hámarksfjölda bílastæða við nýbyggingar verði afnumdar og aukinn sveigjanleiki tryggður svo aðstæður verði metnar hægt verði að meta aðstæður í hverju tilviki fyrir sig. Og þarna komum við að máli sem að við allavega
sjálfstæðismegin í þessum meirihluta og ég efast ekki að það séu líka aðrir í meirihlutanum sem við gagnrýndum á síðasta kjörtímabili, að hér eru að fyrri meirihlutar sýndu ákveðna kreddu í sýn á það hvernig bílastæðum, hámarksfjölda á bílastæði við nýbyggingar. Við þurfum, aðstæður eru alls konar og við eigum ekki að hafa hámarksfjölda og ég ekki viss að við eigum heldur að hafa lágmarksfjölda endilega. Við eigum allavega að gefa kost á því. Það geta komið upp tilvik, sérstaklega hérna í miðborginni, þar sem við þurfum ekki að hafa lágmarksfjölda bílastæða við íbúðir sem verið að breyta og bæta. Það getur verið að það séu stutt í bílastæðahús sem hægt að nýta og eru vannýtt. Það alveg tilvik. Þess vegna þurfum við að meta afstæður af hverju sinni og breyta þessum reglum. Í fjórða lagi ætlum við að kortleggja hvar á koma má bílastæðum aftur í notkun sem nú ekki aðgengileg í miðborginni. Og þarna erum við að horfa á sívinsölu Kleinuhringi og skriðdrekavarnir sem eru í borginni víða. Við viljum líka samt sem áður leyfa veitingamönnum að nýta bílastæðin á sumrin og gefa þeim kost á því að vera með útiveitingar, en yfir háveturinn kannski óþarfi að blokkera þau bílastæði þannig að fólk komist í þjónustu og sem á bíl. Í fimmta lagi ætlum við að vinda ofan af þeirri aðgerð sem þegar 90% afsláttur gatnagerðargjalda á bílastæðum í bílakjallara var afnumin. Við ætlum að snúa því tilbaka. Það voru mistök að gera þau, að breyta þeim reglum og sumir af þeim sem stóðu að þeirri breytingu hafa viðurkennt að það voru mistök. Þessi aðgerð hækkaði kostnað, jók kostnað við gerð bílastæða í bílakjöllurum við fjölbýlishús svo hljópa á vel yfir 20 milljóna. Og það safnast þegar saman kemur og nóg húsnæðiskostnaður nú þegar. Þetta ætlum við að gera og í sjötta lagi ætlum við að bæta lýsingu og eftirlit í bílastæðahús sem á vegum bílastæðasjóðs vegna þess að það löngu kominn tími til þess að þrífa þau og þannig að betri umgengni verði þar. Og í sjöunda og síðasta lagi þá ætlum við að eiga samtal við hagaðila ný sleppistæði fyrir sendla og vörudreifingu í miðborginni svo að greiða megi fyrir afhendingu vara. Allt þetta aðgerðir sem að miða því að það verði auðveldara að búa og reka fyrirtæki hérna í miðborginni. Allt þetta aðgerðir sem að snúa því að gera lífið fyrir Reykvíkinga betra og auðveldara. Og þess vegna hvet ég alla borgarfulltrúa til þess að styðja þessa tillögu. Borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson hefur lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Silja Sóley Birgisdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn, í þessari tillögu ýmislegt tekið fram eins og borgarfulltrúi Friðjón tók fram áðan og því erfitt að taka afstöðu til hennar í heild sinni. Ég vil því nýta tækifærið og tjá afstöðu sósíalista og koma ábendingum á framfæri sérstaklega í ljósi þess að tillagan heimilar umhverfis- og skipulagsráði fullrar afgreiðslu í þessum málum. Að stytta gjaldskyldu tíma bílastæðanna í miðborginni jákvæð þróun sem mun eflaust leiða til þess að fleiri fari niður í bæ kvöld og helgar. Síðan löngu orðið tímabært að einfalda greiðslumáta vegna bílastæða í miðborginni. Ég hvet meirihlutann að raunverulega skoða þann möguleika að borgin reki sitt eigið bílastæðaforrit til að sjá innheimtu án íþyngjandi þjónustugjalda. En Sósíalistaflokkurinn hefur þegar hann að grunnkóða að slíku forriti sem stendur borginni til boða og það endurgjaldslaust. Hins vegar vekur það áhyggjur að afnema reglur hámarksfjölda bílastæða við nýbyggingar. Það getur skapað mikla óreiðu og betra væri að endurskoða reglurnar til að tryggja aukinn sveigjanleika í stað þess að afnema þær alveg.
Tillagan býður upp á vonda nýtingu á borgarlandinu og enginn vill að Reykjavík verði aðeins bílastæðaborg. Endurskoða mætti reglurnar meðal annars með tilliti til þess hvort sé að ræða stæði neðanjarðar eða ofanjarðar. En ef mat á hverju einasta tilfelli verður lagt í hendur umhverfis- og skipulagsráðs skapast afar óskilvirkt ferli með tilheyrandi töfum á afgreiðslu. Síðan sjálfsagt að kortleggja bílastæðin sem ekki lengur í notkun en það þarf að gæta öryggissjónarmiða. Sem dæmi mikill mannþröng við Austurstræti yfir sumartímann og helgar og var það ástæðan af hverju bílastæðin voru fjarlægð. Ég veit hvernig þetta sérstaklega þegar næturlíf í gangi, hvernig að labba á þessu svæði. En ég viðurkenni þó að nýting á þessum fyrrverandi stæðum mætti vera betri og góð hugmynd að koma betur til móts við veitingageirann. Hvað varðar 90% afslátt af gatnagerðargjaldi á stæðum í bílakjöllurum það jákvæður hvati fyrir uppbyggingaraðila að kjósa þá leið. En hins vegar tel ég að það ætti ekki að veita jafn mikinn afslátt á bílakjöllurum við íbúðarhús og fyrir bílastæðahús þar sem að gjöld eru innheimt í hagnaðarskyni. Það að gera greinarmun þar á. En að lokum fagna ég bættri lýsingu og eftirliti í bílastæðahúsum á vegum bílastæðasjóðs og samtali við hagaðila ný sleppistæði til að greiða fyrir afhendingu vara. En heilt á litið hér eitthvað að fínum tillögum en gæta þarf skýran ramma hvað varðar fjölda bílastæða til að forðast óskilvirkni og vonda nýtingu á borgarlandinu. Skoði raunverulega möguleikann á bílastæðaforriti fyrir eigin stæði því margir íbúar væru því afar þakklátir að sleppa út úr framskogi bílastæðaappana sem nú við lýði. Ég bind mér að vona við að endanlegar tillögur umhverfis- og skipulagsráðs mótist af heildrænum lausnum sem bæta líf almennings en verði ekki bara aðgerðir til að létta undir atvinnurekstri. Takk. Borgarfulltrúi Silja Sóley Birgisdóttir hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Birgir Ingibjartsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar að byrja á því, þar sem nýtt kjörtímabil nýhafið og þetta mín fyrsta innkoma hér í borgarstjórn á þessu kjörtímabili. Óska nýjum borgarfulltrúum til hamingju með kjörið, nýjum borgarstjóra Hildi Björnsdóttur og nýjum meirihluta óska ég velfarnaðar í sínum störfum á komandi misserum. Þið fáið nú það verðuga verkefni í hendunar að leiða þá vinnu sem við öll komum að hér á þessum vettvangi að gera góða borg enn betri og ég mun nýta hvert tækifæri sem mér gefst til að benda ykkur á þegar ég tel ykkur vera að feta vitlausar slóðir. Nú erum við að ræða bílastæðamálin á fyrsta sinn á þessu kjörtímabili, ekki þó í fyrsta sinn í þessum sal og eflaust ekki það síðasta. Fyrir liggur tillaga nýs meirihluta endurskoðun á bílastæðamálum í Reykjavík sem í mínum huga heilt yfir ekki góð. Ekki vegna þess að það með ekki ræða útfærslu bílastæðamála hér í borginni eða breyta þeim á einhvern hátt, heldur vegna þess að í mínum huga hér heilt yfir ekki verið að taka upplýst ákvörðun heildstæðar endurbætur til einföldunar á þessum málum til hagsbóta fyrir borgarbúa, heldur fyrst og fremst verið að horfa í það að tikka einhver box á verkefnalista Sjálfstæðisflokksins á internetinu. Ef við horfum í einstaka liði tillögunar og byrjum þá lið númer 1, þá vert að benda á að á fundi borgarstjórnar fyrir tæpum 2 mánuðum, þann 14. apríl síðastliðinn, var samþykkt að hefja vinnu við að endurskoða gjaldskyldu og gjaldsvæði bílastæða í Reykjavík. Tillagan kom víða að, hún var tæknileg, þurfum ekki að fara ofan í það kannski, en í grunninn var þar meðal annars samþykkt að stytta gjaldskyldu helgar, hvort það mætti breyta P3 svæðum í P2 eða P2 svæðum í P3 helgar og eftirfarandi, en heilt yfir þetta var samþykkt að það ætti að stytta meðan gjaldskyldum helgar og einmitt að breytingar skyldu unnar í samráði við íbúa og aðra hagaðila.
þá var meðal annars hnykkt á því sérstaklega í endanlegri tillögu eftir breytingar þar sem að kom fram með leyfi forseta: borgarstjórn samþykki jafnframt að farið verði heildarendurskoðun á þeim verklagsreglum sem fylgt þegar breytingar eru ákvarðaðar á stækkun gjaldskyldu svæða eða útfærslu á verðlagningu og tímamörkum sem þau fylgja hverju sinni. Sú tillaga sem nú liggur fyrir það í rauninni ekki að gera neitt umfram það sem var samþykkt fyrir 2 mánuðum að gera. Nú ef við förum í lið númer 3 í tillögunni, þá talað að við eigum að afnema reglur hámarksfjölda bílastæða við nýbyggingar, að það sé gert til að auka sveigjanleika og gera það kleift að meta hvert tilvik fyrir sig. Í mínum huga þetta vanrifað. Ég held að þær reglur sem eru við lýði núna í gegnum bíla- og hjólastæðastefnu borgarinnar móti einmitt skýrt vinnulag sem hefur notað við að ákvarða fjölda bílastæða á nýbyggingarreitum. Og ég þekki það bara sem sjálfstætt starfandi arkitekt og sem fyrrum starfsmaður sem verkefnastjóri hjá embætti skipulagsfulltrúa borgarinnar að þessar reglur eru mjög öflugt tól sem við eigum og einfalda þá vinnu sem í því flókna samhengi sem að búa til nýtt skipulagsverkefni. Og sem arkitekt þá veit ég að hverju ég geng við upphafi nýs verkefnis og sem starfsmaður borgarinnar gat ég nota þessar reglur til að tryggja samræmda vinnu milli verkefna. Við eigum alltaf að vera tilbúin að ræða hvaða viðmið eiga að vera til staðar hverju sinni og hvernig slíkar reglur virki gagnvart þeim ólíku aðstæðum sem koma upp í flóknu samhengi borgarinnar. Ég held hins vegar að sú tillaga sem hér er lögð fram muni hafa þveröfug áhrif en þau sem þeim ætlað. Þess utan að þá var aftur samþykkt hér í vor að hækka viðmiðin sem var kvartað undan hvaða mætti vera að fá bílastæði. Viðmiðin voru hækkuð af hálfu umhverfis- og skipulagsráðs og borgarráðs í apríl og hvort það hafi ekki komið inn til borgarstjórnar til fullnaðar afgreiðslu. Ég því áhyggjur af því að með því að kippa þessum reglum úr sambandi og sleppa hámarki bílastæða alveg lausum muni sú flókna vinna sem skipulagsgerð í borginni flækjast enn frekar. En þá vaknar líka leið sú spurning að ef ekki á að skilgreina nein hámörk þá ekki eðlilegt að sleppa öllum lágmörkum líka. Þarf alltaf að vera bílastæði. Borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson kom reyndar inn á þetta og kannski bara ágætt að heyra það að menn séu þá allan opni fyrir því að það eigi ekki vera lágmörk heldur. En þá aftur spyr maður sig ef það engin skýr stefnumörkun í þessum málaflokki, hverju á að fylgja? Það mun ekki einfalda þá vinnu sem það að skipuleggja litla eða stóra reiti. Og ég held að í þessu samhengi að það að losa alveg þetta mun ekki hjálpa til. Það mun ekki einfalda málin fyrir borgina sem handhafi skipulagsvaldsins. Það mun ekki auðvelda eða skýra málin fyrir uppbyggingaraðila og það mun ekki einfalda málin fyrir íbúar borgarinnar muni vita hvað til standi. Og ef við komum nú að lið tillögunnar númer 4 og þar lagt til að gera verið úttekt á því hvar megi koma fyrir bílastæðum í miðborginni aftur í notkun. Þarna sýnist mér nýr meirihluti í raun og veru vera að leggja til að taka til endurskoðunar öll þau vinsælu svæði sem nýtast sem göngusvæði í dag eða lítil torg. Þau örfáu bílastæði sem hafa verið fjarlægð á undanförnum árum hafa verið staðsett á núverandi göngugötum borgarinnar við Laugaveg, Frakkastíg eða í Kvosinni. Austurstræti, sem var nú einmitt komið inn á áðan líka, sem við getum líka þakkað ágætnu borgarfulltrúa Ara Edwald fyrir að auglýsa rækilega í kosningabaráttunni. Austurstræti mjög gott dæmi og eflaust kannski þekktasta göngugöta borgarinnar eftir rúndina Ara. Ætlar nýr meirihluti að gera Austurstræti aftur að akstursgötu? Eða hvað snýst þessi liður tillögunnar í raun en að fjarlægja gæði fyrir gangandi vegfarendur miðborgarinnar úr borgarumhverfinu. Ef við ætlum að fara að fjarlægja kleinurhringi og skilti með
ljósmyndum á sundlaugum, þá erum við í rauninni fyrir bílastæði, þá erum við að segja að göngugatan Austurstræti, sem hefur sannarlega verið skilgreind sem slík í lögreglusamþykktum, þá erum við að breyta henni aftur í akstursgötu. Það er eitthvað sem að mér hugnast ekki og mér þykir miður ef að það er það sem að til að meirihlutans gengur út á. Og svo reyndar kemur fram undir sama lið aftur að samhliða eiga skilgreina heimildir til aðstöðusköpunar fyrir veitingamenn. Hvar á svo aðstöðusköpun að vera? Á hún að vera á þegar þröngum og þéttskipuðum gangstéttum borgarinnar? Eða mætti kannski nota einhver þessum bílastæðum sem eru innan þeirra svæða sem gangandi vegfarendur eru ráðandi? Ég sakna þess að mörgu leyti að það sé ekki einhvern veginn hort með opnari og jákvæðri hug á borgarumhverfið og heilt yfir verð ég að segja að mér finnst svo nálgun sem til hann leggur fram heilt yfir vera á neikvæðum forsendum fyrir mannlífið í borginni og í stað þess að spyrja opið hvernig við nýtum borgarlandið á sem bestan hátt fyrir borgarbúa er fókusin rosa mikið á bílastæði. Ég vona að það verði ekki lýsandi fyrir verk nýs meirihluta á komandi kjörtímabili. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Birkir Ingibjartsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Björn Gíslason. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég tek hér til máls til að lýsa eindregnum stuðningi við tillögu Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins endurskoðun bílastæðamála í Reykjavík. Þetta er tillaga að borgin fari að hlusta betur, hlusta á íbúa, hlusta á atvinnurekendur, hlusta á fólk sem þarf að sækja þjónustu, versla, vinna, skuttla, sækja og afhenda vörur eða einfaldlega koma sleiðar sinnar í borginni. Borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson fór svo sem ágætlega yfir þetta hér áðan. Þetta er líka mál sem var rætt skýrt í aðdraganda kosninga og er nú á verkefnalista þessa meirihluta að endurskoða bílastæðamál í Reykjavík, einfalda kerfið, auka sveigjanleika og gera borgina aðgengilegri fyrir fólk og fyrirtæki. Með þessari tillögu er við að hefja þá vinnu og standa við þau fyrirheit. Bílastæðamál er ekki eitthvað aukaatriði. Þau snerta daglegt líf fólks, þau snerta aðgengi að þjónustu, verslun og atvinnu, þau snerta lífsgæði íbúa og rekstrarskilyrði fyrirtækja. Bílastæðamáli snerta það hvort borgin virkar í raun fyrir fólki sem býr hér og starfar. Á undanförnum árum hefur oft verið gengið út frá því að best sé að þrengja fjölskyldubílnum. Fækka stæðum, hækka gjöld eða flækja aðgengi. Það hefur verið gert í tengslum við ýmis markmið fyrir meirihluta með þeim afleiðingum að líf borgarbúa hefur orðið erfiðara fyrir vikið. Þar með er talið fyrir fjölskyldur, fyrir eldri borgara, fyrir fatlað fólk, fyrir verslunareigendur og fyrir fólk sem hefur ekki tök á að skipta yfir í annan ferðamáta í öllum sínum daglegu erindagjörðum. Forseti, við þurfum að hætta að nálgast þessi mál eins og þau séu trúarbrögð. Þetta snýst ekki að vera með eða á móti bílnum. Það snýst að Reykjavík sé borg sem virkar. Það er sjálfsagt markmið að efla almenningssamgöngur, það er sjálfsagt að bæta aðstöðu gangandi og hjólandi, en það má ekki vera með því að gera daglegt líf annars fólks óþarflega erfitt. Góð borgarstefna á ekki að byggjast á því að stilla ferðamátum upp hverjum gegn öðrum. Góð borgarstefna á að byggjast á jafnvægi, skynsemi og raunhæfum lausnum. Í þessari tillögu er einmitt farið fram á slíka nálgun. Í fyrsta lagi er lagt til að gjaldskyldutími bílastæða í miðborginni verður styttur í samráði við hagaðila og íbúa. Það er mikilvægt. Gjaldtaka á ekki að vera sjálfstætt markmið í sjálfu sér þegar gjaldskyldan fer að virka sem
fælingamáttur fyrir fólk sem vill sækja miðborgina og þá er rétt að staldra við. Miðborgin þarf á fólki að halda. Verslun, þjónusta, menningarlíf og veitingarestur þarf á fólki að halda. Það á ekki að vera þannig að fólk upplifi það sem sérstakt vandamál að koma í miðborgina. Leggja bílnum og sinna sínum erindum. Í öðru lagi er lagt til að einfalda rafræna greiðslumáta vegna bílastæða. Það er löngu tímabært, kerfið á ekki að vera einfalt, skýrt og notendavænt. Kerfið á að vera einfalt, skýrt og notendavænt. Borgarbúa eiga ekki að þurfa að standa ráðvilltir við stöðumæli eða velta því fyrir sér hvaða app eða hvaða svæði, hvaða gjaldskrá eða hvaða skilmálar eigi við hverju sinni. Þetta á að vera auðvelt, það á ekki að refsa fólki fyrir að skilja ekki flókið kerfi, enda á þetta ekki að vera flókið. Í þriðja lagi er mikilvægt að afnema reglur hámarksfjölda bílastæða við nýbyggingar og tryggja aukinn sveigjanleika. Þetta er eitt af stóru atriðunum í málinu og snertir ekki bara miðborgina, heldur einnig úthverfin, nýhverfi og uppbyggingarsvæði víða í borgarlandinu. Við höfum séð dæmi þess að skipulagsskilmálar gangi of langt í að takmarka bílastæði við nýbyggingar. Þá verður til misræmi milli þess sem fólk þarf í raun og þess sem kerfið leyfir. Það er ekki góð skipulagsstefna, það er ekki skynsamleg húsnæðisstefna og það er ekki sanngjarnt gagnvart íbúum að búa til hverfi þar sem frá upphafi er ljóst að bílastæðamál verða vandamál. Við eigum að meta aðstæður í hverju tilviki fyrir sig. Það er mun skynsamlegra en að setja stífa reglur ofanfrá sem taka ekki mið af raunveruleikanum hverju sinni. Það sem hentar í einum borgarhluta hentar ekki endilega í öðrum. Í fjórða lagi er lagt til að kortleggja hvar megi koma bílastöðum aftur í notkun í miðborginni. Það er eðlilegt og skynsamlegt. Við eigum að vita hvaða stæði hafa horfið, hvaða stæði eru ekki aðgengileg og hvar hægt er að bæta úr. Samhliða er lagt til að skilgreina heimildir til að skapa aðstöðu fyrir veitingamenn á afmörkuðum svæðum og meta hvort slík aðstaða eigi einungis að vera heimil yfir sumarmánuðina. Það er líka verið að leita jafnvægis. Við viljum líflega borg, við viljum að veitingastæði geti blómstrað, en við þurfum líka að tryggja að tímabundnar lausnir verði ekki sjálfkrafa varanlegar án þess að áhrifin séu metin. Borgin þarf að geta gert tilraunir með hið ýmsa og sagt, hér virkar þetta vel en á öðrum stöðum ekki. Í fimmta lagi er lagt til að tryggja 90% afslátt af gatnagerðargjaldi á stæðum í bílakjöllurum. Það er mikilvægt hvatakerfi. Ef við viljum að bílastæði fari í auknum mæli neðanjarðar, þá þarf kerfið að styðja við það. Það gengur ekki að leggja álögur á lausnir sem við viljum í raun hvetja til. Bílakjallarar geta létt á göturýminu, bætt ásýnd og skapa betra skipulag. Í sjötta lagi er lagt til að bæta lýsingu og eftirlit í bílastæðahúsum á vegum bílastæðasjóðs. Það er einfalt öryggismál. Fólk á að upplifa sig öruggt þegar það nota bílastæðahús borgarinnar. Bílastæðahús eiga að vera snyrtileg, örugg og aðgengileg. Það er lágmarkskrafa. Í sjöunda lagi er lagt til samtal við hagaðila ný sleppistæði fyrir sendla og vörudreifingu í miðborginni. Þetta er praktískt mál sem skiptir atvinnulífið miklu máli. Verslanir og veitingastæðir þurfa vörur, sendlar þurfa að geta afhent þær, þjónustuaðilar þurfa að komast að. Ef slíkt er ekki skipulagt með skynsamlegum hætti, verður niðurstaðan óþarfa tafir, óþarfa umferð, óþarfa pirringur, óþarfa kostnaður. Það er einmitt þetta sem þessi tillaga snýst að borgin horfi á raunveruleikann eins og hann er. Reykjavík á að vera borg fyrir fólk, en fólk er ólíkt. Sumir ganga meðan aðrir hjóla, sumir taka strætó á meðan aðrir keyra. Sumir gera allt þetta eftir aðstæðum. Við eigum ekki að skipuleggja borgin út frá því að ein lausn henti öðrum alltaf. Við eigum að skipuleggja borgina þannig að hún sé sveigjanleg, aðgengileg og sanngjörn. Það er líka mikilvægt að minna á að bílastæðamál er ekki bara mál þeirra sem búa í miðborginni, þetta snertir alla borgarbúa.
fólk úr Árbæ, Grafavogi, Breiðholti, Vesturbæ, Laugardal og Háaliti og öðrum hverfum á líka erindi þetta fólk á líka erindi við borgina. Og ný hverfi og uppbyggingarsvæði þurfa líka að vera skipulögð þannig að þau virki fyrir fólkið sem á að búa þar. Reykjavík er ein borg, ekki safn af lokuðum svæðum þar sem aðeins sumir eiga greiða leið. Forseti, þessi tillaga er ekki róttæk, hún er skynsamleg, hún felur einfaldlega í sér að við viðurkennum að núverandi fyrirkomulag hefur skapað vandamál sem þarf að leysa. Og það er hlutverk okkar sem borgarfulltrúa að leysa vandamál en ekki að skapa þau með pólitískum kreddum eða verja mistök með því að berja hausnum við steinin. Við eigum að geta horfst í augu við það þegar kerfi er orðið of flókið. Við eigum að geta viðurkennt þegar reglur eru stífar og við eigum að geta brugðist við þegar íbúar og atvinnurekendur segja okkur að eitthvað gangi ekki upp. Þetta er á verkefnalistanum, þetta var rætt í aðdraganda á kosninga og nú er verið að standa við það. Þess vegna er þessi tillaga svo mikilvæg. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég hvet alla borgarfulltrúa í þessum sal til að samþykkja þessa tillögu og hefja þá vinnu sem þarf til að koma bílastæðamálum í borginni í lag á ný. Ég loki máli vinnu. Já, loki yfir máli sínu Björn Gíslason, borgarfulltrúi og næst tekur til máls Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi gjörðu svo vel. Já, virðulegi forseti og ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla að segja ykkur sögu. Ég var sem sagt að reyna að kaupa íbúð með mjög litlum árangri hennum daginn og ég var aðeins að heyra í konunni á 3. hæð vegna þess að mér vantaði upplýsingar um þak og fleira. Og ég kynni mig og segi bara, já, ég Alda hérna og hún eitthvað, já, betur, ert þú í borgarstjórn? Ég jú, já, ég er í borgarstjórn. Hún bara, heyrðu, þetta með bílastæði. Fyrsta sem hún nefnir við mig, þetta með bílastæðin, þessi kona býr í gamla Vesturbænum. Og hún fer að nefna bara hvað hún var ótrúlega óánægð með þessar breytingar sem höfðu verið gerðar með stækkun gjaldskyldusvæðisins, hvað væri gjaldtaka hérna alla vikuna, bara lon og don og þú veist ekki eins og friður og sunnudögum og allt þetta sko. Og svo nefndi hún eitt annað líka, hún var að nefna menninguna. Í raun og veru svona hvernig reglunar væru alltaf túlkaðar á þann hátt að íbúar fengi bara ekki íbúakort. Þú veist, það var alltaf verið að túlka hlutina þannig að það væri sem minnst þjónusta, sem minnstu liðleiki við íbúa. Hún til dæmis býr í mjög gömlu húsi þar sem var innkeyrsla inn í bílskúr sem var gerður fyrir bíla árið 1930 sem bara mjög litlir og engan hátt, þú veist, eitthvað sem að bíl dagsins í dag gæti keyrt inn í að notað sko. Og hún hafði sem sagt beðið að vegna þess að hún gæti ekki notað þessa innkeyrslu og þá myndi hún fá íbúakort. En þau segir bara, nei, þú ert með innkeyrslu. Það skiptir engu máli hvort hún sé nothæf á nokkurn hátt. Í okkar skipulagi stendur að þetta sé innkeyrsla, þannig að þú fær ekki íbúakort. Þú veist, það er alltaf þessi menning, þessi túlkun. Þú veist, þetta er raun og veru einkennandi fyrir það að hér er kerfið, eða þú veist, þetta kerfi sem að fráfarandi meirihluti settu upp, þetta snerist ekkert að þjónusta íbúa, þetta snerist að hafa vit fyrir íbúum, snerist að láta íbúa beygja svo bugta til þess að uppfylla þessa hugmyndafræðilegu kreddur eins og við komum inn á hérna. Og við erum bara að breyta af þessari, við erum bara að snúa við frá þessu, eins og við myndum orða, sorry, ég seti það hvert eins og sinn. En við erum bara að breyta menningu, breyta hugsunarhátt. Við erum hérna okkar stefna og okkar aðferð til þess að gera hlutina hér er ekki að hérna ætlum við að vera með bara niður, bara alveg reglur sem að þú veist að verða alltaf túlkat eins þröngt og mögulegt hægt er og bara þú veist tróða þessu ofan í kokið íbúum saman hvað þeim finnst það og kannski undan þá fyrir þá sem eru vinir, skilur, eitthvað svona rugl. Nei, við erum bara hætt í þessu,
Við erum komin að þann stað hér að vera bara að líta á okkur sem við sem í þjónustuhlutverki, gagnvart íbúum og út af það ganga þessar reglur. En það finna við þetta að fyrir 2 árum nákvæmlega þá gerði ég mitt íbúakönnun af því að það svona minn bakgrunnur, rannsóknarbakgrunnur og það var þá hvað ár síðan að reglum hefði verið breytt og komin svona smá hvað segir maður, svona búið að þú veist komið reynsla á þetta, þannig ég ákvað bara að spyrja íbúa, hvað finnst ykkur? Bara fá niðurstöðu þetta mál, hvað finnst íbúum? Og það var alveg ótrúlega góð þáttaka í þessari könnun. Það voru rúmlega 2000 mann sem tóku þátt. Það var reyndar þannig að það voru að 40% þáttakanda voru úr póstnúmerum 101 og 105, sem sagt annars vegar áhrifasvæðið og næsti bær við. Og þannig að þetta voru svona þeir sem hefðu hvað mest fyrir þessu og bara niðurstöðuna voru bara mjög skýrar. Þú veist, þetta var bara þannig að meirhlutinn svarenda var bara nokkuð að mjög óánægður með þessar breytingar á bílastæðakerfinu. Þetta reyndi ég að upplýsa fólk hérna í 2 ár, ég reyndi heilt ár að koma að dagskrá borgarstjórnar og fólki var bara alveg slétt sama hérna í meirhlutanum þá, vegna þess að það var bara, við settum þessar reglur og allt það sem að kann að benda til þess að fólk sé ekki ánægt með þetta, það er bara eitthvað sem er ekki að taka mark á. Það var bara viðhorfið hérna í þessu sali í den tíð. En það var einmitt mjög skýrt, þú veist, óánægjan var mest með gjaldtökuna á sunnudögum, fólk vil bara geta lagt bílnum fyrir utan heimi á sér á sunnudögum. Það kom einnig skýrt fram þá að 63% svaranda allan voru mjög óánægð með lengingu gjaldskyldutímans. Ég heyri þetta ennþá í dag, til dæmis í konunni sem ég hringdi í til þess að fornynda sem ástandi á þakinu hérna. 58% voru óánægð með stækkun gjaldskyldusvæðisins. Þetta var bara þokkalega skýrt, sko. Fólk var búið að prófa þessa breytingu og hún var ekki að ganga fyrir það. En könnunin þannig þú veist, hún snerist ekki bara bílastæði, hún snerist bara raun og veru svolítið líka bara hvert samband borgarna við íbúana. Af því að þú veist, þessi hugsun sem hefur verið bara ríkjandi hér þar til nú, hefur verið þannig að ef íbúar eru ósáttir við reglunar, þá bara, þú veist, þá þurfi bara að herða reglunar. Og ef fólk er með aðlagast kerfinu, þá sé vandamáli bara fólkið en ekki kerfið. Þannig hefur það verið, þannig að koma að því. En þetta er bara að mínum mati mikill misskilningur á hlutverki sveitarfélags. Af því að það er ekki hlutverk okkar að hafa vit fyrir íbúum eða ala upp íbúa eða reyna að stýra íbúum þannig sem að hentar okkar hugmyndafræði eða okkar skoðunum á því hvernig íbúar eiga að lifa lífið sinu. Það er bara ekki okkar hlutverk fyrir mér. Okkar hlutverk er bara að þjóna íbúum. Og við erum ekki að vera að gera það einhverju markmið að gera daglegt líf fólks flóknara bara til þess að geta, þú veist, láta það vonandi fylgja eftir einhverju stefnu. Við erum miklu frekar að reyna að gera dag fólks og líf fólks einfaldari. Þannig að við erum ekki að vera að setja upp kerfi sem gerir fólk erfiðara fyrir að sækja vinnu eða koma börnum í skóla, heimsækja fjölskylduna eða þá að njóta bara þjónustu borgarinnar. Við höfum bara að spyrja okkur einfaldar spurningar sem erum við að vinna fyrir íbúana eða erum við þarna allt inni farin að ætlast til þess að íbúanir séu farin að vinna fyrir kerfið og þannig var það. Þannig að þetta snýst raun og veru meira en bara gjaldskyldumál og mörk gjaldskyldusvæða, þetta bara snýst svolítið menninguna í stjórnsýslunni, bara hvernig við ætlum að túlka reglur og hvernig við ætlum að nálgast verkefnin, verður það út frá þörfum fólks eða verður það út frá bara hugmyndafræðilegum kreddum. Þannig að það var nefnilega enginn að biðja til dæmis þessa kleinurhringi. Það var enginn að biðja þessa kleinurhringi hérna ég hef aldrei séð mann sitja hana, ódrukkin. Kannski klukkan 5 nóttina, drukkin, en aldrei ódrukkin mann að degi til, sko. Og það var heldur enginn að biðja að það væri risastórir, forljótir steipuklumpar með einhverjum myndafínum sundlaugum, en að það væri sett í bílastæðina, það var enginn að biðja það. Og þetta hefur bara ekkert verið götunni eða göngugötunni til neinar fríkunar. Og raunar ekkert við þessa götu sem við skulum benda til þess augljóslega að þetta sé göngugata, sem útskýrir hvers vegna oddviti Miðflokksins gerði þau mistök að keyra hana niður eftir. En þú veist, þannig að spurningin er bara þegar við tölum eins og þarna, þetta var svo dæmigert sko með svona kannski tengingarleysi að milli þess að segja við ætlum að vera með göngugötu vegna þess að við ætlum að ná þessu og þessum markmiðum og fólk sem að þá var að gönguvænt og svo framvegis, en það var ekkert gert til þess að fríka götuna á nokkun hátt fyrir gangandi fólk. Það var bara að setja ykkur steipuklumpar og svo einhverjir kleinurhringir
En það var, ég meina, hvar var þjónustan við gangandi fólk? Annað en að bara banna fólki að keyra þann inn. Hvert virðið, sko, sem það átti að vera að búa til. Þannig að Þannig það kannski bara munurinn svolítið af þessum meirihluta á þeim sem var hérna áður fyrir. Að við erum bara, allt sem við gerum snýst bara það að setja þarfir fólks í fyrsta sæti. Og já, það það sem við erum að gera með því að tikka í bóksin. Við erum að tikka í bóksin af því við erum að efna okkar loforð. Það bara eitthvað sem við erum ógeðslega stolt af og við erum svo stolt af því og svo keikmið það að við erum með þetta sérstakri vefsíðu. Þannig hver sem getur haldið okkur við efnið. Það vegna þess að við ætlum að gera það sem við sögðumst að gera. Við erum að vinna hérna í þágu íbúans. Í staðis að ætlast til þess að íbúar beygja sig og bugti í nafni bara fyrir okkur og þetta bara breyting sem skiptir máli og við ætlum að hætta að líta á íbúa sem eitthvað vandamál sem þurfa að stýra og förum að líta á íbúa sem samstarfsaðila. Samstarfsaðila í því að gera þessa borg góða. Og góð borg borg sem að hlustar, fólki hefur talað og við ætlum að haga borginni eftir þeirra þörfum. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir því að veita andsvar. Birkir Ingibjörnsson, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir, forseti. Í fyrsta lagi vil ég hafna þeim ávirðingum borgarfulltrúans að það hafi verið einhvers konar vinagreiðar varðandi afgreiðslu bílastæða á seinasta kjörtímabili eða áður sem hún ýjaði að. Í öðru lagi vil ég segja að sú könnun sem að borgarfulltrúan gerði var forvitnileg en ég held að við séum öll sammála að það ekki formlegt plagg sem einhvern veginn hægt að vitna í sem einhvers konar staðfesting á einu en einu. Í þriðja lagi vil ég nefna að get upplýst hana og ég held að þekkinu til þess að hafa verið unnar mjög skemmtilegar tillögur að endurbótum í Austurstræti sem að ég vona að nýri meirihluti styðji að fara í framkvæmdir við og spyr því að lokum borgarfulltrúan hvort hún styðji það að Austurstræti sé áfram göngugata. Borgarfulltrúi Birkir Ingibjörnsson hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Ragnhildur Alda, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti, það voru bara ótal sögur fólk sem upplifðu mjög ólíka málsmeðferð. Það þekkti til eitthvað sem fekk undanþágu fyrir nákvæmlega sama atriði sem þau fengu ekki undanþágu fyrir. Ég er bara að segja frá því sem fólk sagði mér, af því að ég líti á mig og okkur verið í því hlutverki að taka fólk alvarlega. Nákvæmlega eins og þegar að einhver sem með bakgrunn í því að búa til kannanir og meistaragráður í þeim efnum, býr til einast líka og 2000 manns tekur þátt í þeirri könnun, að þá kannski alltaf lægi að taka sem að marka því sem að var sagt að þessi 2000 sem þessari 2000 einstaklingar sögðu, sko. Og mér finnst þetta nefnilega lýsa svo rosalega vel einmitt því sem ég kom inn á í ræðunni minni. Þú veist, það var engin vilji hjá þessu meirihluta fyrir fráfarandi meirihluta, Samfylkingar og Vinna, að kanna það hvernig fólk var að taka í breytingarna sem voru gerðar. Þú veist, það var engin vilji til þess að hlusta á kvartanir íbúa eða neitt þannig. Jú, ein kannski lítið breyting, kortir lokun, en ég meina, þú veist, þetta var alltaf viðhorfið og hvað Austurstræti varar, þá segi ég bara, eigum við ekki bara kanna áhugann meðal fólks og láta bara þarfir fólk stýra ferðinni. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að svara andsvar og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Birkir Ingibjörnsson, gjörðu svo vel. Já, ég vil bara ítreka að mér finnst það mjög ómálefnilegt að vera að slengja fram einhverjum ávirðingum það að það sé ekki jöfn afgreiðsla en svo þetta náttúrulega bara einhvað sem er þá að höndum skipulagsyfirvalda en ekki einhver pólitík sem eins og mátti lesa úr orðum borgarfulltrúans. Svo vil ég kannski bara nefna að ég held að allar kannanir hafa einmitt sýnt fram á það sem að gerðar hafa verið göngugötur í miðborginni sé að það sé mikil ánægja með þau göngusvæði sem eru og fer vaxandi sá stuðningur. Þannig ég spyr bara aftur hvað finnst borgarfulltrúanum sjálfum göngugötur í Austurstræti? Styður borgarfulltrúin Austurstræti sem göngugötu áfram? Þá hefur borgarfulltrúi Birkir Ingibjörnsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Ragnhildur Alda, gjörðu svo vel.
Já, ágæti forseti, þetta einmitt það sem ég að tala Það alltaf ómálmilegt að benda á það sem íbúar eru að segja þegar íbúar eru að kvarta. Þeir eru svona þemað. Alltaf þegar einhver segir frá kvörtunum íbúa og það kannski þurfa að skoða eitthvað í kjölfarið, þá það bara ómálmilegt, sko. Þannig að ég bara algjörlega vísa þessu til föðurhúsina. Mér finnst bara mjög málmilegt að tala það sem íbúar tala við mig af því að það það eina sem skiptir máli. Hvernig íbúar eru að upplifa hlutina og þeirra upplifanir fullt erindi inn í þennan sal. Varðandi þetta með göngugötuna, sko, mér finnst eftir að hafa talað við veitingamenn að veitingamenn ættu bara að fá að stýra svolítið ferðina, af því að þeir vilja fá mannskapinn niður í bæ og eru þar af leiðandi mjög oft sátti við að hafa göngugötu sumrin, en þegar að það eru færri að ganga á veturnar, þegar fleiri ferðast með bílum, þá hafa þær viljað að hafa nokkur bílastæði. Þannig að mín afstaða er ekki nefnilega slík að ég hafi endalaust rétt fyrir mér alltaf varandi hvort það vera göngugata, ekki göngugata, hvar hjólastígur, ekki hjólastígur. Mín afstaða er sú að leyfa notendanum að ráða ferðinni. Þannig að það eiginlega það sem ég ætla að gera. Þá andsvörum lokið og við höldum áfram með mælendaskrá og næst í pontu Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi og Gjörsögur. Forseti, borgarstjórn, það er kannski eitt og annað í þessari tillögu sem mig langar að fara yfir. Við erum auðvitað nýlega búin að, eins og Birkir Ingibertsson borgarfulltrúi fór yfir, þá erum við auðvitað nýbúin að samþykkja tillögu endurskoðun, en það er auðvitað margt annað í þessari tillögu kannski og sérstaklega Sjálfstæðisflokkurinn og kannski Framsókn á síðasta kjörtímabili hafa verið að leggja á þetta tillögur fyrir bæði umhverfis- og skipulagsráði líka í borgarstjórn. Kannski það sem er gott í þessari tillögu er að þá bæta lýsing og eftirlit í bílastæðahúsum og vegum bílastæðasjóðs. Bara frábært. Ég held að enginn sé á móti því. Svo er það tillaga að eiga samtal við hagaðila og ný sleppistæði fyrir sendla og vörudreifingu í miðborginni. Ég held að enginn sé á móti því. Það er alltaf gott að eiga í samtali bara hvað getur hjálpað ykkur og hvernig getum við útfært það. Síðan á að stytta gjaldskyldutíma í bílastæði en það á að tala við hagaðila og íbúa. Og þá langar mig kannski af því að þessari tillögu verður vísað inn til umhverfis- og skipulagsráðs að þá ætla ég að halda því á lofti þar að við notum lýðræðislegar aðferðir við það að vera í þessu samtali. Vegna þess að það kemur líka í ljós að eftir að gjaldskylda var lengd, sérstaklega miðsvæðis og íbúar geta fengið íbúakort, að þá losnuðu stæði og allt í einu gátu íbúar lagt miðsvæðis. Leið og aflétti þessu að þá verða stæðin þaulsetin og bílum er lagt þar lengur og íbúar fá ekki stæði. Þannig að það eru mörg sjónarmið í þessu. Svo á einfalda fyrirkomulega rafrænna greiðslumáta vegna bílastæði miðborg. Það er bara líka gott og blessað. Sjálf hef ég talað fyrir því að borgin gerir bara sitt eigið app, en þetta er líka háð lögmálum samkeppni og staðreyndin er samt svo að við gerum samninga við öll þessi rukkunarfyrirtæki og sem að sjá síðan að rukka og borga líka gjald til Reykjavíkurborgar, þannig að þetta er eitthvað svona samkeppnissjónarmið, þannig að það þarf að fara vandlega við það. En aftur á móti þá er ég ekkert sannfærð að enn ein endurskoðunin eigi að fara fram reglur hámarksfjölda bílastæða. Að því að Friðjón R. Friðjónsson borgarfulltrúi notaði orðið kredda í ræðu, að þá er reglur fjölda bílastæða við nýbyggingar, það byggir ekki á kreddum. Það byggir á talningum og þörf. Og auðvitað má alltaf endurskoða þetta hverju sinni, það er ekki það. En það er legið yfir þessu. Þannig að ég held að við eigum líka að kannski vanda okkur þegar við tölum aðskota hluti í bílastæðum. Til dæmis
hefur borgin verið að bjóða út svona hjólaskápa og þeir hjólaskápar, einkaframtakið, þeir eru meðal annars, þeim komið fyrir í bílastæðum. Er það aðskotahlutur að geta farið með hjólið sitt á öruggan stað. Það er eitt svona slíku skápur hérna fyrir utan, annar í Hafnarstrætinu og víða er þetta aðskotahlutir. Aðskotahlutir í göngugötum, það er náttúrulega verið að undirbúa Austurstræti sem göngugötu og eiginlega alla kvosina. Við viljum auðvitað ekki þá að bílhús er lagt þar og ég tek aftur undir með Birki Ingibjartssyni að viljum við ekki öll mannlíf. Ég held að veitingamenn vilji það einmitt, geta farið út með borðin sín og nýtt þetta svæði sem annars fer undir bara frekar ljót götugögn, svo ég noti þá orð. En hérna er síðan aftur tillaga sem að gengur út á að tryggja 90% afslátt af gatnagerðargjaldi á staðum í bílakjallara. Og það langar mig að spyrja á þá að endurskoða samþykkt gatnagerðargjöld í heild sinni eða bara þennan hluta. Það er mín spurning. Þetta eru auðvitað borgarráðsmál. Það eru auðvitað hægt að vinna þetta allt saman á umhverfis- og skipulags sviði og fara svo með þetta fyrir ráðið. En þetta eru auðvitað borgarráðsmál og þarf að koma til borgarráðs og samþykkja það. Er búið að reikna út tekjutapið sem verður að þessu? Er búið að reikna tekjutapið sem verður að því að stytta gjaldskyldu í bílastæðum? Liggur eitthvað kostnaði fyrir? Nei, hann gerir það líklega ekki og við í ráðinu við fáum líklega að bora okkur ofan í þau gögn. En ég vil líka bara nefna það að þessar reglur fjölda bílastæða að þær miðast að samsetningu hverju sinni og við erum nýbúin að hækka þetta. Þannig að ég held að við þurfum að vera skynsöm þegar við förum og endurskoðum þetta allt saman. Og ég held að uppbyggingaraðilar sé ekkert endilega að kalla eftir því að það sé bara að þeir geti fengið ótakmarkaðan fjölda af bílastæðum við sitt hús. Vegna þess, oftast þetta lóðir sem eru auðvitað takmarkaðar og hver er besta nýtingin á þeim lóðum? Er það að koma bara fyrir 1 til 2 eða 3 bílastæði fyrir hverja íbúð? Óháð stærð íbúðanna. Íbúð kannski með 1 herbergi og svona kannski stúdenta íbúðir. Er þörf á 3 bílastæðum við hana? Nei, þessi samþykkt sem við samþykktum, hún var sannarlega skynsamleg. Þannig að kannski komast við síðan að því að það þurfa ekki að breyta henni og afnema þetta hámark. Annað sem að mig langar líka aðeins að fjalla og ég bara hlakka til að taka þessa umræðu í umhverfis- og skipulagsráði, að gatnagerðargjöld, þau hafa ekki staðið undir sér hjá Reykjavíkurborg síðan 2007. Og kannski er þá mín spurning, hvernig ætlar Sjálfstæðisflokkurinn, Viðreisn og Framsókn, hvaða fjármunum ætlar þessi meirihluti að verja í gatnagerð og viðhald gatna? Hér er verið að gefa bara feitan afslátt af einhverju. Við höfum rætt það í þessum sal að kannski að hágjöld skila sér það út í kostnað við íbúðina sem verið er að byggja. Jú, við getum alveg endurskoðað það. En það er líka ef að Reykjavíkurborg sannarlega er að niðurgreiða eitthvað fyrir uppbyggingaraðila og þá hugsa ég, er ekki bara eitt sanngjarnt verð, er það ekki bara eitthvað sem við getum kannski miða okkur við? En er Reykjavíkurborg að þá niðurgreiða eða hámarka í rauninni
hagnað uppbyggingar aðila með þessum breytingum og líka verða af þá einhverjum tekjum sem er eiginlega grunnskylda sveitarfélaga og borgarinnar að viðhalda götum og leggja þær. Þannig að ég bara velti svolítið fyrir mér kostnaðinu við þetta og þess vegna í því tilliti að í þessari vinnu væri það gott að hafa allar töluna við hendina og að við notum lýðræðislegar aðferðir við að vera í samtali við hagaðila svokallaða og væntanlega uppbyggingaraðila og borgarbúa. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið sinni ræðu og borgarstjóri Hildur Björnsdóttir hefur óskað eftir því að koma upp í andsvar. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka ágæta ræðu borgarfulltrúans og það eru nokkur atriði sem ég vil bregðast við sem voru sérstakar spurningar sem beint var til meirihlutans og hugleiðingar. Fyrst vil ég fjalla gjaldskylduna niður í miðborg en það eru þetta hluti af tillögunni að fara í rýni á því hvernig mætum við sjónarmiðum veitingamanna en jafnframt íbúa. Því það er rétt sem borgarfulltrúin segir að íbúar upplifðu með lengri gjaldskyldu að þeir hefðu frekar bílastæði við heimili sína aðgengi að þeim en það þarf að finna leið til þess að mæta sjónarmiðum beggja. Gjaldskrá vegna gatnagerðargjalds, hún hækkaði verulega fyrir ekki svo löngu síðan eða 20-faldaðist. Við viljum lækka hana aftur og skapa þá pólitískan hvata fyrir uppbyggingaraðila til að koma fyrir bílastæðum neðanjarðar. Í dag er hvati til að koma þeim fyrir ofanjarðar því gatnagerðargjald af bílastæðahúsum er helmingurinn af því sem gatnagerðargjald af stæðum í kjallara er. Og nú er tíma mínum að ljúka. En við munum auðvitað hafa tölfræði við höndina inn í skipulagsráði þegar þessi vinna fyrir í gang og kalla eftir gögnum. Já, þá hefur borgarstjóri Hildur Björnsdóttir lokið við að veita fyrra andsvar og svara þá fyrra andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Forseti, ég þakka borgarstjóra fyrir þessi viðbrögð. Bílastæðakjallarar neðanjarðar eru mjög dýrir og þá er mín spurning kannski aftur hvernig ætlar þessi meirihluti að búa til ódýr neðanjarðar bílastæði. Og svo langar mig kannski líka bara að velta því upp hér að það er alltaf betra að hafa vaði fyrir neðan sig þegar maður leggur út í viðamikla breytingar og þessi tillaga ber með sér vegna þess að nú hefur sérstaklega sjálfstæðisflokkurinn að því að strangt er tekið þessi meirihlutasáttmáli bara úr röðum sjálfstæðisflokksins og minna úr Viðreisn eða valla hjá Framsókn og Viðreisn. Og þá velti ég fyrir mér ef það kemur síðan upp úr dúrnum að það er ótækt að fara í þessar aðgerðir, verða þá ekki mikil vonbrigði? Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, svo ég skýri þá hækkun sem varða gatnagerðargjaldi af bílastæðum í kjallara að þá fór það svo að gatnagerðargjald af fjölbýlishúsum tvöfaldaðist og áður 90% afsláttur af bílakjöllurum var afnuminn. Þetta fól í sér 20-földun. Við erum að leggja til 90% afslátt þannig að ennþá er samt sem áður einhver hækkun. Borgin er auðvitað ekki að fara að kosta til bílakjallara undir fjölbýlum sem að einkaaðilar byggja hér í borginni. Við erum hins vegar að skapa pólitíska hvata fyrir uppbyggingaraðila til að koma stæðum fyrir neðanjarðar svo við getum nýtt borgarlandið með betri hætti og fegurri hætti og skapa mannvænna umhverfi fyrir fólk og draga þá úr hvötum sem nú eru fyrir hendi til að fremur séu byggð bílastæðahús og við sjáum það í skipulagi til að mynda Keldnalandsins sem þessi meirihluti ætlar sér að breyta að það er gert ráð fyrir að einu bílastæðin sem íbúar í hverfinu hafi séu í bílastæðahúsum. Það hefur verið pólitísk stefna hér í þessari borg að bílastæði í hverfum fari og verði komið fyrir í bílastæðahúsum sem hefur verið einhver tískubylgja í Skandinavíu sem við ætlum að vinda ofan af. Þá hefur borgarstjóri Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, það stefnir þá í bílastæðakjallarar neðanjarðar eru mjög dýrir og þeir eru ekki afturkræfir. Þeir eru heldur ekki umhverfisvænir og í rauninni þá hafa verið reistar íbúðir í Reykjavík með bílastæðakjallara undir og fólk getur jafnvel ekki keypt sig frá þeim kostnaði sem fylgir bílastæðakjallaranum
Þannig að væntanlega verður þessum kostnað þá fleytt á íbúðarkaupendur fyrir að hafa rými í bílastæðakjallara. Og ég tala nú ekki ef við erum að fara að afnema hámark á bílastæðum, hvað mega þessi kjallara vera djúpir. Þetta auðvitað ekki umhverfisvænt og í rauninni hafa, þú veist, öll uppbygging annar staðar sýnt okkur að bílastæða hús eru umhverfisvænni og það eru líka afturkræf vegna þess að þú getur nýtt sem sagt burðarvirkið síðan til þess að búa þá til íbúðir ef að svo ber undir. Þannig að hver borgar? Þá er andsvörum lokið og næst á mælendaskrá er Hildur Björnsdóttir, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að nýta tækifærið og bregðast við því sem að hér er til umræðu. Þó að hér sé lagt upp með að hámarksfjöldi bílastæða verði afnuminn almennt í reglum borgarinnar við nýbyggingar, þó erum við að tala um það að tryggja aukinn sveigjanleika og fara inn í samtal við uppbyggingaraðila á hverjum reit fyrir sig bílastæðaþörfina á hverjum stað fyrir sig. Ég gæti tekið dæmi nýbyggingu í efri byggðum þar sem er hugsanlega meiri þörf fyrir bílastæði, þar sem að samgöngumynstur eru með öðrum hætti og svo get ég aftur á móti tekið dæmi hvar skrifstofuhúsnæði í miðborg er breytt í íbúð og það er engin leið að koma fyrir bílastæði. Við þurfum að sýna sveigjanleika og meta hvert tilvik fyrir sig. Varðandi gatnagerðargjaldið og kostnað við að gera bílakjallara þá hafa nú raunar uppbyggingaraðilar sýnt fram á það að þeim sé fært að gera bílastæðakjallara fyrir sama kostnað og bílastæðahús. Þetta hefur bara verið pólitísk stefna sem hér hefur verið rekin að það sé betra að hafa bílastæðahús fremur en kjallara. Íbúar vilja gjarnan í mörgum tilfellum hafa aðgang að bílastæðakjallarum. Það er betri leið til að nýta borgarlandið. Land sem annars færi undir bílastæðahús mætti þá nýta með öðrum hætti. Þannig að þetta er eitthvað sem við viljum gera. Við viljum skapa aukna hvata til að koma bílum og bílastæðum og stoppbrautum jafnvel líka fyrir neðanjarðar og geta nýtt borgarlandið okkar með mannvænni og betri og skemmtilegri og mikið fallegri hætti. Borgarstjóri Hildur Björnsdóttir hefur lokið sinni ræðu og tveir hafa óskað eftir að koma í andsvar. Fyrst er það borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, já, þá vakna spurningar hvort það standi til að breyta aðalskipulagi Reykjavíkur og ráðast í þá vinnu vegna þess að núverandi stefna í megindráttum er í samræmi við aðalskipulag borgarinnar. Og það er breytta ferðavenjur og samgönguása og fleira. Þannig að þetta helst allt í hendur, bæði reglunar bíla og, fjölda bíla og hjólastæða, en líka ýmislegt annað sem hangir á spýtunni ýmsar stefnur sem við sannarlega höfum samþykkt hérna í borgarstjórn, loftslagsáætlun, græna planið og þar fram til götum. Þannig að í rauninni þessar reglur sem við samþykktum nýverið fjöldan, þær voru til þess gerðar að stuðla að hagkvæmri uppbyggingu bíla og hjólastæða í Reykjavíkurborg. Þannig að við erum eftir að fara aftur í þessu vinnu. Kannski þykir ekki ástæða til þess að endurskoða þetta og þar við situr. Þá hefur Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar, fyrra andsvar og svarar þá fyrra andsvari borgarstjóri Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, stutta svarið við þessari spurningu er já. Það stendur til að gera margvíslegar breytingar á skipulagi hér í Reykjavíkurborg. Og það var niðurstaða þessara kosninga að borgarbúar vildu breytingar. Þeir vildu margvíslegar breytingar. Þeir vildu breytingar á skipulagi, þeir vildu breytingar á samgöngum, breytingar hér í rekstrinum og við ætlum okkur að standa við það. Þannig að svarið er já. Já, lokið hefur borgarstjóri við að svara andsvari, fyrra andsvari og veiti þá seinna andsvar borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti. Eftir að hafa náttúrulega fylgst með þessum kosningum og málflutningi Sjálfstæðisflokksins sérstaklega og framsóknar hér í sal borgarstjórnar og víða, þá held ég nú samt að það verði þannig að íbúar Reykjavíkurborgar séu ekki að kalla eftir bílaborginni Reykjavík. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvör og svarar þá andsvari öðru sinni borgarstjóri Hildur Björnsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, nýr meirihluti styður fjölbreyttar samgöngur, frelsi fólks til þess að velja sér ólíka fararmáta, þannig að hér stefnir enginn að því að skapa bílaborgina Reykjavík, bara frelsisborgina Reykjavík, þar sem fólk hefur úr fjölbreyttum, öflugum valkostum að velja. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni og við förum þá í næsta andsvar og það er borgarfulltrúi Birkir Ingi Bjartsson sem veiti hér fyrra andsvar. Já, ég vil byrja því forseti, ég þakka borgarstjóra fyrir að stíga stokk í þessari áhugaverðu umræðu. Ég vil bara nýta tækifæri og spyrja borgarstjóra hvort að hún styðji það að Austurstræti verði áfram göngugata og þær breytingar sem hafa verið í undirbúningi þar muni koma til framkvæmda á þessu kjörtímabili. Þá hefur Birkir Ingi Bjartsson borgarfulltrúi lokið við að veita fyrra andsvar og svara þá fyrra andsvari borgarstjóri Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka spurninguna og heyri að borgarfulltrúin hefur mikinn áhuga á því að Austurstræti sé göngugata og að fyrirliggjandi plönum slíkt gangi eftir. Mér hefur þótt ansi klúðuslegt hvernig málið hefur verið útfært og þegar við förum á stað með göngugötur og þau þurfum við að því þarf að fylgja viðeigandi hönnun og ákveðin fagurfræði og mér finnst leiðilegt að sjá hvernig Austurstrætið almennt hefur þróast og held að við getum gert bragarbót á því. Varðandi þennan kafla í Austurstrætinu sem ég tel að borgarfulltrúin vísi til, þá held ég að það þurfi gott og öflugt samráð við þá aðila sem í atvinnurekstri á svæðinu hvernig best að þróa þennan reit. En tillögurnar sem liggja nú fyrir, þeim fylgir gríðarlega mikill kostnaður og ég get ekki sagt að það sé kannski forgangsmál með við núverandi stöðu í rekstri borgarinnar að fara að verja einhverjum milljörðum í breytingar á yfirborði í miðborginni þegar að skólarnir og leikskólarnir og grunnþjónusta með fólki og fjölskyldurnar í borginni býður. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara fyrra andsvari og veitir þá seinna andsvar borgarfulltrúi Birkir Ingi Bjartsson. Já, ég þakka ansvarið. Mér þykir bara mjög leitt að heyra það að borgarstjóri sé að hafna hérna mikilvægum og góðum umbótum í Austurstræti. Austurstræti, þetta er hérna ein mikilvægasta gata borgarinnar. Þetta er hérna Kvosin eru þetta hornsteinn Reykjavíkur, þarna hefur verið byggð bara frá því sem lengur en við vitum öll. Mér þykir bara leitt að heyra að þið séuð að setja það mikilvægt hlutverk sem borgarstjórn hefur einnig að lyfta mannlífinu í borginni og gefa því rými og pláss að það sé einhvern veginn sett í aftursætið. Það er bara mjög leitt að heyra. Þá hefur lokið við að veita seinna andsvar borgarfulltrúi Birkir Ingi Bjartsson og svara þá andsvari öðru sinni borgarstjóri Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég tek undir með borgarfulltrúanum að mannlífið í borginni skiptir okkur gríðarlega miklu máli og við þurfum að taka ákvarðanir sem styðja við það og efla. Ég bendi hins vegar borgarfulltrúanum á að í ljósi þess hvernig haldið hefur verið á fjármálum borgarinnar hér margra áratuga skeið að þá stöndum við í nokkuð þungum sporum og getum ekki varið milljörðum eða hundruðum milljóna í margt sem að okkur kannski þætti skemmtilegt að verja fjármunum í. Nú þurfum við að forgangsraða í grunnþjónustuna, við þurfum að forgangsraða í leikskólana og grunnskólana og þjónustuna við fólkið í borginni og því miður að þá munum við kannski þurfa að taka erfiðar ákvarðanir að eitthvað sem okkur þætti skemmtilegt að gera þurfum við að bíða. Það hefur engin ákvörðun verið tekin í þessum efnum, þetta er ágætt í samtala eiga og við munum taka það áfram væntanlega á vettvangi umhverfis- og skipulagsráðs. Þá er andsvörum lokið og við höldum áfram með mælendaskrá. Næstur í pontu er Ari Edvald borgarfulltrúi, gjör svo vel. Ég vil nú fyrst og fremst bara fagna því að þessi tillaga er komin hérna fram og tek undir með framsögumanni það sem hann sagði og líka get ég tekið undir hvert orð sem Björn Gíslason flutti hér sitt mál, þannig ég ætla auðvitað ekki að vera að endurtaka það að fara ofan í þetta neitt lið fyrir lið, nú er þetta nú langt samt, en bara nefna örfá atriði. Ég kannast bara alls ekki við það að það hefur verið eitthvað sérstakt vandamál hér áður en að voru sett hámörk bílastæða við byggingar, að það hefur verið eitthvað óhemju eða óhamin fjöldi bílastæða að óþörfu. Auðvitað stýrir markaðurinn þessu mikið. Það er engin eftirspurn eftir því að fá 3 og 4 stæði með tilheyrandi kostnaði fyrir mjög litlar íbúðir og svo framvegis. Auðvitað hefur verið gengið allt og langt í þessum efnum. Svo við sjáum af því að
það sem einkaaðilar eru að byggja fyrir kaupendur, þá meiri sé að bannað að hafa fleiri bílastæði þó þessi öll í bílastæðahúsi neðanjarðar. Og við sjáum þetta líka af því, við tölum þessi vandamáli kringum öppin og þetta villta vestur sem í kringu það og vera að loka einkalóðum og setja bómur og krefja gjald, og það eru þetta út af því að það búið að vera að byggja húsnæði með allt og fáum stæðum og það er augljóst, og bara í mínu gamla hverfi Álfheimunum, þar sem maður sér eftir að koma þessar byggingar á orkureitnum og það í nágrenninu, þá auðvitað þegar menn hafa ekki bílastæði við sín híbýli, þá leggja þeir í garðinn nágrannans og þess vegna verður Glæsibær að fara að setja bómu og þess vegna verður TBR að fara að setja bómu og þess vegna verða blokkirnar í næstar Glæsibæ Álfheimunum að fara að setja bómur og þetta er ófremdar ástand. Ég held varðandi þessa útvíkkun gjaldskyldu og hækkun sem var hérna í miðborginu og nálægum hverfum, og held ég verðum alltaf að hafa í huga tilgangurinn með stöðumælum er auðvitað að hafa róteringu. Það er ekki að það má ekki líta á þetta sem einhvern gríðarlegan tekjupóst fyrst og fremst. En þarna var líka gengið á langt og í kosningabaráttunni heyrði ég mikið frá fólki, sérstaklega eldra fólki, bara félagslega einangrun og mikil bara félagslega vandamál af því að geta ekki fengið gesti, hafa ekki efni á því að heimsækja ættingja eða fara í barnaafmæli og svo framvegis. Þannig að en að lokum þá varðandi þennan fjölda stæða sem hefur horfið úr notkun. Mér fannst það spila mjög mikið niður af borgarfulltrúa Birki Ingibergsinni, því að þetta er ekki einhver örfá stæði sem hafa horfið og ef við tökum hennan bút bara Austurstræti sem hefur verið að fjalla hvort að verði áfram göngugata ekki, þá vorum bara þar einhver 18 stæði, en ég þekki nú vel til í miðbænum og labba þar mikið og ef þar aðstöðu áður en ég kom mér hingað, og þetta er auðvitað bara mjög algengt veitingastaði og þeir hafa verið hvattir til þess veitingamenn að setja einhvers konar palla og eitthvað strúktúr út í bílastæði og oft tekin svona 3-4 bílastæði við hvert stað, og við vorum átt okkur á því að hvert stæði er notað af mörgum sem að koma í bæinn. Faktorinn sem að þarf að margfalda með að minnstakosti 10. Þannig að ef þetta 100 stæði sem búið að taka, þá getur það aftrað fólki sem ferðast með bíl yfir 1000 á dag sem að getur ekki sótt þjónustu og verslanir í miðborginni, og undan þessu var mikið kvartað við mig af rekstraraðilum þegar við vorum í þessari kosningabaráttu, en menn eru mjög jákvæðir og vilja að það sé sveigjanleiki í því að veitingastaðir geti sett út borð þegar til þess viðrar. En mönnum sárnar þegar sett er út einhver strúktúr sem tekur 3-4 stæði við einhvern hamborgarastað sem að kemur í veg fyrir að það sé hægt að versla í nærliggjandi verslunum og hamlar því og dregur úr viðskiptum, og menn horfa upp á það að þetta situr enginn út á þessum palli mánuðum saman í vetratíman, bara þið keyrið þar framhjá sjálf og sjáu það janúar, febrúar, mars og enginn situr neinstaðar, þannig að þá er þetta illa að verki staðið. Og það má vel vera að það megi með einhverjar götur líka að hafa það árstíðabundið hvort að það megi aka eða ekki. En að minnstakosti myndi það ýta undir skemmtilegt mannlíf að það megi víðar setja borð út á götur og nýta þá árstíma þegar það er von á einhverju blíðviðri á Íslandi, en ekki vera að hamla því að fólk geti sótt sér viðskipti og þjónustu í miðbæinn þegar þannig viðrar að fáir á ferli gangandi. En þetta er nú svona fáeinar athugasemdir þetta, en bara í heild þá er þetta mjög góð tillaga og auðvitað í augljósu samhengi við það sem að réði úrslitum niðurstöður síðustu kosninga. Það blasir við og er öllum ljóst sem fylgdust með kosningabaráttunni og niðurstöðunum að sú stefna sem hefur verið fylgt á undanförnum árum og er alveg hægt að kenna við kreddur gagnvart því fólki sem að ferðast í bíl, þeirri stefnu var einfaldlega hafnað í kosningunum, og það er að skila sér í þessari tillögu hér og því fagna ég.
Borgarfulltrúi Ari Edwald hefur lokið við sína ræðu og mér er bent á það að, já, þú veist hvað ég er að fara að segja. Óskar borgarfulltrúin Birkir eftir að komast aftur á mælendaskrá. Já, við ætlum hins vegar að halda áfram og næst hér í pontu er borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, ég skal vera snögg að því að heyra að fólk hérna er byrjað að andvarpa þau okkar sem erum ekki heit í þessum málum og margir aðrir, en allir vita að ég og Birkir erum sérstakt sambandi tengslum við bílastæðamál, þannig að það var von á þessu. Heyrðu, að þetta er eitt sem var komin inn á í ræðu eða svörum borgarfulltrúa vinstrinsins sem ég hef heyrt svolítið áður hjá borgarfulltrúum, allan fyrir borgarfulltrúum meirihlutans, fráfarandi meirihluta. Að það var þetta með að bílakjallara væru svo dýri, sko. Að því við erum með sérstakt innslag bílakjallarana sérstaklega og lækka gjöldina þá. En þetta væri bara, byrju, af hverju vil ég gera það að bílakjallarar eru svo dýrir? Og ég hef alltaf velt fyrir mig, byrju, dýrir fyrir hvern? Byrju, dýrir fyrir hvern? Þetta er mjög eftirsótt að vera með bílakjallara samkvæmt fólki, bara fólk vill endilega íbúðir með bílakjallarum. Þetta tekur, þú ert ekki að nota verðmætt ofanjarðarland sem hægt er að nota undir gróður og garða og mannlífið undir bíla, skilur við, eða eitthvað annað. Þú getur sett geymslu inn í þessa bílakjallara, getur gert allt með þetta. Þannig að dýrir fyrir hvern? Og ég fór að hugsa þetta, sko, á þetta við þetta sé dýrt í uppbygging og dýrt fyrir uppbyggingaraðalann. Af því að það sem er langdýrast fyrir uppbyggingaraðalann er að byggja íbúðir sem fólk vill ekki kaupa. Og það var náttúrulega stefnan fráfarandi meirihluta, fyrir meirihluta, og við hefum bara alveg séð afleiðingarnar, sko. Hér hefur komið í fréttum það að það sé von á bara mikil hætta á fjöldagjaldþrotum meðal verktaka vegna allra þeirra íbúða sem að seljast ekki, þrátt fyrir íbúðaskortinn, og þær voru nefnilega fokdýra líka, þrátt fyrir bílakjallara leysi. En þá hafði borgarfulltrúi vinstrinsins engar áhyggjur því að kröfur borgarinnar dýra fermetra vegna verslunarrými væru að hækka íbúðaverð, og borgarfulltrúin hafði heldur aldrei þá neinar áhyggjur því að krafan að það yrði að vera svo og svo margar 4 og 5 herbergja íbúðir sem að eiginlega lítið sem engin eftirspurn var eftir væri að hækka íbúðaverð annars staðar, eða þá að forkaupsréttarkröfunar væru líka að hækka íbúðaverð. Þetta var bara eitthvað sem að bara viðkomandi hafði engan áhuga á, sko. Það er ekki fyrr en að það er verið að tala bílakjallara sem að það er alltaf að tala eitthvað sé svo dýrt í uppbyggingu og það sé svo að þetta skuli hækka íbúðarverð. Það er einungis það kemur að þjónustu við fólk sem að kýsa keyra sem að þetta verður eitthvað áhyggjuefni hjá viðkomandi borgarfulltrúa. Eða þá öðrum sem að hafa verið að taka svona til orða, sko. Þannig að en það er einmitt markaðurinn eða fólkið sem hefur sýnt með veskinu að það metur það mikils þegar það er bílakjallari og ef það svo ólíklega skildi nú vera að einhvern tímann í framtíðinni að þá verði engin not fyrir bílakjallara eins og við nýtum þá til í dag, þá er augljóslega hægt að gera fullt annað við þá eins og fjölmörg dæmi eru erlendis. Ég meina, fyrsta sem ég tek eftir er að, jú, það er hægt að koma hjólumanna niður, það er hægt að breyta þessu í geymslur, það er hægt að gera ýmislegt, nákvæmlega eins og bílskúrar á mörgum stöðum í gamla Vesturbænum eða Vesturbænum hafa breyst úr því að vera bílskúrar yfir í, bara íbúðarhúsnæði, geymslur og vinnurými. Notkun rýma tekur endalausum breytingum eftir þörfum fólksins. Og það er ekki okkar að spá fyrir endilega nákvæmlega hverja þarfir fólks verðar og þetta getum haft einhverja hugmyndir það. Það er okkar eins og að bara mæta fólki og þjónusta þarfir þeirra núna og láta hlutina ganga upp. Og það er bara einfaldlega þannig að það er sýn þessa meirihluta í skipulagsmálum og uppbyggingarmálum að vilja meiri gróður, vilja minni ofurþéttleika, vilja mannvæna byggð. Þannig að við erum minna spennt fyrir bílastæði á húsum hvar er hægt að koma fyrir bílakjallara. Einfaldlega vegna þess að við viljum nýta þetta land ofanjarðar í eitthvað mannvænt og fallegt eins og hér hefur komið fram. Þannig að ég segi bara, það er ekkert dýrara
en að taka vondar ákvarðanir sem að þjóna ekki neinum. Þannig var þetta hérna áður fyrr, við erum hætt við það og vonandi að þá sé náttúrulega bjartari tíma framöndan. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda hefur þá lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er Bjarnveig Birta Bjarnadóttir, borgarfulltrúi. Borgarfulltrúi Alda, þú getur bara mætt hér í pontu og talað bara þín mál og mál meirihlutans og ég hvet þig til að gera það. Þú þarft ekki að vera að horfa í baksýnisspegilinn og ég vona að borgarfulltrúarnir hérna inni búa öðru og dýpra pólitíska erindi en að tala niður til Samfylkingarinnar og fráfarandi meirihluta sem satt hér á síðasta kjörtímabili við hvert tækifæri og við getum bara farið að horfa fram á veginn. Ég er ný í pólitík og ég er ekki hingað komin til að tala það hvað Sjálfstæðisflokkurinn og Framsókn og hvað þá Viðreisn sögðu og gerðu einu sinni, þó mér finnst alveg gaman að vitna í borgarfulltrúa Einar Þorsteinsson endrum eins. Ég er bara spennt að heyra hvaða hugsjón er hér á baki þessum hugmyndum sem meirihlutinn ætlar að kynna á kjörtímabilinu og ég fagnaði reyndar að borgarfulltrúi Alda og því sem borgarfulltrúi Alda sagði hér gróður og mannlíf í borginni. Ég heyri ekkert frjálslyndi og frelsi nema kannski frá borgarstjóra Hildi Björnsdóttur. Ég heyri bara kvabb og kvein hvað síðasti meirihluti gerði á síðasta kjörtímabili. Förum að horfa áfram veginn. Borgarfulltrúi Bjarnveig Birta hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Ragnhildur Alda. Já, ágæti forseti, það er einfaldlega þannig að störf fyrir meirihlutar voru hérna til umræðu af hálfu annarra en mín eigin. Fyrir utan það að það er bara mjög eðlilegt að ræða af hverju vera að breyta frá fyrir stefnum sem að voru einmitt því miður setta fram hérna í tíð Samfylkingarinnar. Ég náttúrulega veit ekki alveg hvað var að gerast hérna sko, ég veit ekki hvort að borgarfulltrúin sé kannski bara mjög ósáttur við fyrirstörf Samfylkingarinnar og þess vegna vilji viðkomandi borgarfulltrúi ekki að þetta sé rifjað upp, en það er bara mjög eðlilegt að við erum að gera breytingar frá fyrir stefnu, að ræða fyrir stefnu og hvers vegna við erum að breyta frá fyrir stefnu í átt að nýrri stefnu. Það er ekkert óeðlilegt við það. Annað varðandi kvabb og kvein, ég bara býð borgarfulltrúan velkomin í borgarstjórn. Þetta verður mikið brekka, en það er hérna engin skortur á kvabbi og kveini. Já, borgarfulltrúi Ragnhildur Alda hefur lokið við að svara fyrra andsvari og já, það hefur verið óskað eftir öðru andsvari frá borgarfulltrúa Líf Magnúðardóttur. Nei, já, fyrirgefðu borgarfulltrúi. Við ætlum að halda áfram með mælendaskránna. Næstur í pontu er Róbert Ragnarsson, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti og ágæta borgarstjórn, og það er mjög jákvætt að kalla eftir umræðum frelsi og valkosti og það er einmitt eitt af því sem við Viðreisn lögðum mikla áherslu á í þessum kosningum, er að borgin geti boðið upp á fjölbreytta valkosti í búsetu og í samgöngum og í þjónustu og þetta mál snýst meðal annars það að hvort við erum tilbúin að opna á að þeir aðilar sem að þróa og selja íbúðir geti þróa vöru sem þeir raunverulega geta selt. Fjölbreytta valkosti í íbúðamálum. Við sjáum að sala íbúða án bílastæða hefur gengið erfiðlega og markhópurinn eldra fólk sem er sá sem er mest hraðast vaxandi og líklega eitt besti markhópurinn, þau hafa lítinn áhuga á íbúðum án bílastæða og þau óttast þessar leiðir þar sem við heyrðum það örugglega öll í kosningabaráttunni, þau óttast það að vera að leigja bílastæði. Þú eru búin að setja út 100 milljónir eða það meira í að festa því í einhverju fasteign og ert síðan að borga leigu af bílastæðinu sem þú ert með, en þá ert orðin svolítið fangi í þessum markaðsaðstæðum og þarft að sæta því að leigan hækki. Bílastæði eru hluti af þeirri vöru sem er verið að selja þegar er verið að framleiða íbúðir og selja þær og sums staðar er hægt að velja ódýrari leiðir og sums staðar dýrari og annars staðar er óþarf að vera með mörg bílastæði og þetta er í rauninni bara dæmi það að við þurfum að fjölbreytta valkosti í boði og það veltur að aðstæðum á hverju stað og hver markhópurinn er. Ég trú að skipulagsyfirvöld og markaðurinn, sem sagt þróunaraðilarnir og skipulagsyfirvöld geti leyst þessi mál í samstarfi og það sé ekki þörf að binda þetta of í reglur, heldur höfum við einmitt frelsi til þess að finna lausnirnar.
Borgarfulltrúi Róbert Ragnarsson hefur lokið við sína ræðu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Birkir Ingibjartsson. Gjörðu svo vel. Ágæta borgarstjórn, forseti, ágæta borgarstjórn. Þessi umræða sannar náttúrulega það að það fátt sem að sameina okkur öll í umræðin bílastæði. Ég segi bara velkomin í borgarstjórn því sem að venjast þessu. Þetta verður dálítið svona örugglega annað hver fundur. Bara góð umræða, gaman að ræða þessi mál sem koma að snúa að hinni byggðu umhverfi. Það það sem að dreifur mig í pólitík allavega. Bara aðeins varðandi bílastæði kjallara og svona þá náttúrulega og bílastæði hús. Hann ekki fann að telja hérna, en ég get alveg talað endalaust þessi mál ef svo ber undir. Þú veist, bílastæði kjallarar eru frábærir eins og hérna upp að einhverju marki. Bílastæði hús geta líka skilað ákveðnu hlutverki í nýjum hverfum. Eitt af því sem hefur auðvitað verið talað í því samhengi einmitt að með því að taka kannski svona stóra magnið umfram það sem kannski svona lágmarksþörf í bílastæðaþörf í nýjum svæðum með bílastæðahúsum einmitt að þá að létta á kostnaði inn á hver einustu lóð að vera með bílakjallara þar undir. Það fyrsta lagi auðvitað minnkar kostnað við uppbyggingu á þeirri lóð eða þeim reit. En það einmitt líka leið til þess að auðvelda uppbyggingar að vera með gróður inn á þeim reitum. Því að ef þú komið með kjallar undir reitnum þá þarf það að fara í mjög kostnaðarsamar aðgerðir til þess að geta verið með ákveðna jarðvegsdýpt inn á reitunum. Þannig að bíla, að því að borgarfulltrúi Ragnhildur Alda var að kalla eftir meiri gróðri sem ég held að við styðjum öll. Þá einmitt bílastæðahús partur af þeirri lausn. Þannig að ég held að við eigum að líka passa okkur að fara ekki einhvern veginn í umræðum þetta snúist annarkvort eða. Þú veist, bílastæðahús þau gera eitt, bílastæðakjallar gera annað, þetta vinnur saman. Í því samhengi varðandi bílastæðakjallara þá náttúrulega af því að við erum líka að tala bílastæði í miðborginni, að þá auðvitað hefur bílastæðum í miðborginni fjölgað, sérstaklega þegar kemur að bílastæðum í kjallurum og í Hafnartorgi og hérna. Þannig að við skulum ekki gleyma því að það þótt að við séum að upplifun að bílastæðum hafi vissulega fækka á tilteknum svæðum innan miðborgarinnar þá hefur þeim fjölgað yfir höfuð inni í þessum stóru bílastæðakjallurum. Og svo langaði mig að lokum að koma inn á Austurstrætið og sem þá nátengt þessum 4. lið tillögunnar og mér finnst það bara í fyrsta lagi dálítið lélegt af borgarstjóra okkar ágætum að fara einhvern veginn að kenna bágri fjárhagsstöðu borgarinnar það að það sé ekki hægt að fara í einhver endurnýjun á Austurstræti eða þú veist hvaða svæði sem að það sé einhvern veginn fjárhagsstaða borgarinnar sem að valdi því að það sé ekki hægt að fara í það að fjárfesta í bættu borgarumhverfi og mér finnst það í rauninni bara dálítið metnaðarlaus stefna að þið séu strax farin að skera við nögl nánast áður en kjörtímabilið hefst þegar kemur að því að skapa gott borgarumhverfi. Við vitum það að við erum hætt í kosningabaráttu. Við getum alveg bara komið okkur niður á jörðina að staða borgarinnar sterk fjárhagslega heilt yfir í öllum samanburði við önnur sveitarfélög á landinu. Þannig að ef það ekki borgin sem að stígur fram og að fjárfesta, við eigum að líta á þetta sem fjárfestingu, þetta ekki kostnaður. Við erum að fjárfesta í því að gera miðborgina, alla borgina skemmtilega til að vera í, það líka fjárfesting í því til að mynda til þess að draga inn auðvitað innlenda gesti en líka erlenda gesti og ég verð að segja það, mér finnst það bara mér þykja miður að það sé ekki meiri metnaður í þessum efnum og ég ætla að vona það að Austurstræti verði að göngugötu áfram og svo sannarlega vona ég að þið fari í þær endurbætur sem hafi verið þær undirbúningi. Takk fyrir.
Borgarfulltrúi Birkir Ingibjörnsson hefur lokið við sína ræðu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar og það er Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér fannst þessi ræða full dramatíska hálfu borgarfulltrúans. Þetta snýst forgangsröðun og ákallið í nýafstöðinni kosningabaráttu var það að við forgangsröðum út í hverfin, í leik og grunnskóla, í grunnþjónustu, en síður í endurgerð gatna, einhverju göngugatna niður í miðborg sem hefur verið gert umtalsvert á undanfarnum kjörtímabilum. Og það er engin svik við kjósendur að verða við því ákalli. Og mér finnst eiginlega þessi ræða kjarna af hverju það var komin tími á það að hleypa Samfylkingunni í smá frí vegna þess að henni verist alveg fyrir munað að hlusta á kjósendur. Hér eru grunn- og leikskólar að hruni komnir alla borg og hér er vælti við því að það sé ekki verið að gera fleiri göngugötur. Það er óskiljanlegt. Þá hefur Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari. Birkir Ingibjörnsson borgarfulltrúi. Forseti, ég kannski bara vil nýta tækifærið og taka undir orð borgarfulltrúa Bjarnvegar Birtu hérna áðan að núverandi meirihlutaflokkar hætti að vera svona litlir í sér og sé einhvern veginn alltaf að kenna Samfylkingunni eitthvað. Horfum fram á veginn. Getum við hérna talað Austurstræti er dæmi sem var hérna til umræðu, en við getum alveg rætt þetta í því samhengi að við séum að fjárfesta í bættu borgarumhverfi í hverfunum. Við erum ekki í kosningabaráttu, það eru 4 ár í næstu kosningabaráttu. Þú veist, hvaða metnað hafið til þess að byggja upp bara gott borgarumhverfi í allri borginni? Austurstræti er bara til dæmi hérna, af því það er til umræðu út frá tillögunni. Við getum hort á þetta í stærra samhengi og ég bara vona að nýr meirihluti hafi meiri metnað til þess að byggja hérna upp fallega og góða lífsgæðaborg í öllum hverjum borgarinnar og sé ekki einhvern veginn alltaf að kenna Samfylkingunni að þau geta það ekki. Já, þá hefur borgarfulltrúi Birkir Ingibjörnsson lokið við að svara fyrra andsvari og veiti þá seinna andsvar borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, borgarfulltrúin vísaði til þess að það væri metnaðarleysi að vilja setja fókusinn á úthverfin og grunnþjónustuna, mannvirkin þar sem við erum að veita þjónustu og að það væri metnaðarleysi af hálfu meirihlutans að horfast í augu við það að fjármál borgarinnar eru þannig að við þurfum að forgangsraða með skýrum hætti. Og fjárhagsstaða borgarinnar er þannig að við erum í halla. Bara umtalsverðum halla. Fyrst þarf að komast á nullið áður en við getum farið að setja peninga í eitthvað sem er það sem er kallað nice to have og göngugötur með glænýjum hellum og hinn og þessu eru bara nice to have á meðan grunnþjónustun okkar líður fyrir skort á viðhaldi. Og það er ekkert Samfylkingunni einni að kenna og ég bið borgarfulltrúanum að taka þetta ekki nærri sér en við erum í pólitík og hún hefur stjórnað hér langt árabil. Og þess vegna er fókusun á þessu. Við erum að breyta stefnunni og það þolir bara opinbera umræðu. Þá hefur borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson lokið við að veita seinna andsvarið og svarar þá seinna andsvarið borgarfulltrúi Birkir Ingibjörnsson. Forseti, bara ítreka, mér finnst hérna, þú veist, þið þurfið ekki að vera svona lítil í ykkur í nýja meirihluta. Þú veist, það er bara sýnið smá metnað hvað þið ætlaði að gera, sýnið smá framtíðarsýn. Þú veist, getum við reynt að tala bara hvaða gæði við ætlum að skapa en þetta aldrei abstrakt. Við þurfum ekki að fara alltaf í einhvern veginn að tala einhverja leikskóla og þú veist, auðvitað er það mikilvæga stofnanir og við viljum að gera vel, en þú veist, getum við líka reynt að tala þetta bara í aðeins stærra samhengi. Við erum ekki í kosningabaráttu og reynið að vera, þú veist, þið unnuð góðan sigur. Bara verið stór og sýnið metnað og framtíðarsýn hvað þið ætlaði að gera hérna. Vinsalast, takk. Þá er andsvörum lokið og við höldum áfram með mælendaskrá og næst hér upp er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, af því að Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi kom hérna upp og var að velta ýmsu fyrir sér, þá var mér eiginlega bara ljúft og skylt að benda á að Húsnæðis- og Mannvirkjastofnun gefur út ýmiss konar leiðbeiningarrit fyrir sveitarstjórnir og sveitarfélög og eitt þeirra heitir Mannlíf, byggð og bæjarrými, leiðbeiningar sjálfbært skipulag og vistvænar samgöngur í þéttbýli. Og þetta ótrúlega vel unnið rit og þar kemur þessi kostnaður annars vegar við það að hafa bílastæði ofanjarðar eða í húsum eða í bílakjöllurum og hvernig við í rauninni skipuleggjum sjálfbæra byggð sem að byggir á mannlífi og grænu og hvernig við eigum að huga öllum þessum þáttum sem að gerir borgarumhverfi aðlaðandi. Og ég mæli með því að borgarfulltrúinn lesi þetta rit og í því stendur og fjallar á blaðsíðu 86 meðal annars þá talað samanburð á fyrirkomulagi og kostnaði bílastæða. Og ef þú ert ekki með nein stæði þá náttúrulega áætlaður kostnaður við stæði 0 krónur, en gæti auðvitað kalla á kostnað vegna einhverja mótvægisaðgerða. Núllstaðan ekki það sem ákjósanlegt, þess vegna höfum við markað okkur alls konar stefnu í því. Og svo langar mér líka að halda því til haga að allt borgarland kostar. Hvert og eitt bílastæði í borgarlandi kostar bara mikinn pening að reka það og moka það og sinna því og malbika það og sú tala sem ég með í haustum eru 3 milljónir á hvert stæði í borgarlandi sem að fer undir bíl. En gott og blessað. Hér síðan talað yfirborð innan lóðar eða við götu, þar sem múrt að búa til bílastæði, bílageymsluhús og svo bílakjallari. Og auðvitað við erum að ræða þetta bara í hinni stóru mynd, kosti og galla við ýmiss konar fyrirkomulag í því hvernig við búum til þessa borg. Og kostirnir eru kannski að bílakjallara taka ekki pláss ofanjarðar. Það einfalt að stýra aðgengi og notkun og það dregur að einhverju leyti úr hvötum til aksturs. En ókostirnir eru með leyfi forseta flókið í hönnun, kostnaðarsamt í uppbyggingu og rekstri, lengir framkvæmdatíma og eykur ónæði til dæmis vegna sprenginga og nota bene Reykjavík hér mestmegnis á einhverjum klöppum. Og lestur heldur áfram mikil áhrif á tækifæri fyrir gróður, vatnafar og lagningu veitukerfa. Þá verið að tala neikvætt það vegna þess að þú þarft að hafa yfirborð sem gegndræft. En gott og vel, við skulum ekki fara út í þá sálma, ég held áfram. Áhrif á ásýnd byggða þar sem húskroppa verða breiðari og hærri, takmörkuð tækifæri til annarra nota en geymslu bíla, dregur úr mannlífi og gangandi umferð við götu og kostnaður við það sem að leggst ofan á á bilinu 5–10 milljónir króna. En þetta var reiknað árið 2018 þó að skýrslan hafi komið út 2024. Þannig að við getum líklega sett einhverja verðbólgu á þessa tölu. Þannig að framboð og fjöldi bílastæða í Reykjavík, það hefur auðvitað grundvallar áhrif á því hvernig við ferðumst í borgarlandinu og hvaða ferðavenjur við tilengum okkur, hvernig við veljum hvaða ferðamáta við ætlum að taka. Þannig að ef við viljum og ef þetta borgarstjórn sem að vill styðja við vistvæna ferðamáta, og nú hringir dóttir mín og ég á ennþá eftir að breyta þessu vegna þess að þetta eina manneskja sem næri gegn öllum stundum, takk, svona uppáhaldsbarnið mitt að þá held ég að við eigum ekki að fara í þessar skotgrafir. Tökum þetta upp á yfirborðið í alvörunni, ræðum þetta með skynsamlegum hætti, höldum okkur við staðreyndir og ekki kreddur. Þannig held ég að við náum að búa til Reykjavík sem hentar okkur öllum. Borgarfulltrúi Líf Magneiðardóttir hefur lokið sínu máli og ótrúlega það satt ætla ég að kynna hér inn borgarfulltrúa sem mun loka umræðinni, það er Friðjón Friðjónsson, gjörðu svo vel.
Forseti, já, það með, ég held að sé með kreddurnar eins og það með flísirnar og bjálkana í augum fólks, að það sem einu manni sjálfsagt er kannski kredda fyrir einhverjum öðrum. Mér langar til þess að þakka fyrir þessu umræðu. Hún búin að vera mjög góð. Ég held að hún muni halda áfram. Það augljóst að hún muni halda áfram á vettvangi umhverfis- og skipulagsráðs. Það af svo mörgu að taka að það af svo mörgu að taka. Sko, ég held að mér finnst sumt í þessu vera byggt á misskilningi, sumt í þessar umræðu. Það sem við erum að reyna einmitt að stíga út úr þeim fastmótuðu formum sem að bílastæðamál í borginni hafa verið. Og svo ég vitni nú í reglunar eins og þær eru núna, þá gert ráð fyrir því að í fjölbýli þar sem að fjarri samgönguásum. Við erum að tala Vogana, Fossvoginn, Grafarholtið, Breiðholt, Árbæ, Úlfarsárdal, Grafarholt. Það sem meira en 400 metrar frá þessum samgönguásum. Þá gert ráð fyrir því að 4 herbergja íbúðir, 3 herbergja íbúðir geti fengið 1,75 bílastæði að hámarki. Og þegar við erum að tala það mörg herbergi, að þá blasir við að bílastæðaþörfin verður meiri. Það blasir við að vilji íbúana verður til þess að hafa meiri íbúður. Þau munu borga fyrir það vegna þess að við erum að vinna þetta og munu vinna þetta á markaði. Borgarfulltrúinn, ég ætla ekki að fara að munnhöggvast við borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttur um kenningar hennar þetta. Ég held að veri nægt tækifæri til þess fyrir okkur að eiga þessa umræðu í umhverfis- og skipulagsráði. Mér langar til þess að þakka borgarfulltrúanum Silju Sóley Birgisdóttur fyrir málefnalega og góðar athugasemdir, og það svo langt síðan að við erum flest búin að gleyma ræðinar. En hún var mjög góð og þetta eru góðar athugasemdir. Mér finnst borgarstjóri hafa svarað mörgum af þeim athugasemdum sem komu fram varðandi gatnagerðargjöldin og varðandi það að við ætlum að snúa ofan á og vinda ofan á þeim ákvörðunum sem teknar voru á síðasta kjörtímabili. Og svo langar mig til þess að segja það að auðvitað höfum við metnað fyrir því að borgarlandið og að borgin þróist með skemmtilegum og jákvæðum hætti. En við verðum auðvitað líka að sníða okkur stakk eftir vexti. Og það snýst ekkit það að vera lítil í okkur eða snýst ekkit það að vera áfram í kosningabaráttu eða eitthvað þvíumlíkt. Og þetta bara mjög góð athugasemd hjá borgarfulltrúanum Bjarnveigu Birtu, nú ég að læra föðurnafnið, Bjarnadóttir. Mjög góð athugasemd. Við eigum auðvitað að ræða það sem framundan. Við eigum auðvitað að ræða það sem fyrir framan okkur, sem kjörtímabilið. Og það það sem við erum að gera núna. Hvert við ætlum. Og það stefnubreyting frá því sem áður hefur verið. Og það það sem við vorum kosin hingað til þess að gera. Og það það sem við ætlum að gera. Þá hafa ekki fleiri borgarfulltrúar kveðið sér hljóðs í þessari umræðu og henni því lokið og við göngum þá til atkvæðagreiðslu tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins endurskoðun bílastæðamála í Reykjavík og þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlega skifi merki. Og þeir sem á móti kunna að vera, já, það vantar Einar. Vel spottað.
Já, takk fyrir þetta og við göngum þá aftur til kosninga tillögu meirihlutans endurskoðun bílastæðamála í Reykjavík og þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefi merki og þeir sem á móti kunna að vera vinsamlegast gefi merki. Já. Tillagan þá samþykkt með 15 atkvæðum og við vindum okkur þá í 4. lið á dagskráni hér í dag sem tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins að mannréttindaráð verði lagt niður og tekur þá fyrstur til máls borgarfulltrúi Ari Edwald. Það lagt til að mannréttindaráð Reykjavíkur verði lagt niður og verkefnið flutt til velferðarráðs og eftir atvikum menningarráðs. Forsætisnefnd falið að vinna að breytingum á samþykktum velferðarráðs og menningarráðs eftir því sem þurfa þykir í samráði við mannréttindaskrifstofu, velferðarsvið og menningar- og íþróttasvið. Tillögu að slíkum breytingum skal leggja fram til afgreiðslu á fundi borgarstjórnar í september næstkomandi samkvæmt tillögunni. Það segir hérna í greinargerð að það bíði nýkjörna borgarstjórnar mikið verk við að koma fjárhag Reykjavíkurborgar á réttan kjöl og það þurfa að endurskoða allan rekstur og finna leiðir til hagræðingar. Ljóst að mörg tækifæri eru til sparnaðar í stjórnsýslu borgarinnar sem óþarflega stór og flókin. Kostnaður Reykjavíkurborgar vegna mannréttindaskrifstofu nemur rúmum 244 milljónir króna í ár samkvæmt gildandi fjárhagsáætlun. Verkefni skrifstofunnar eru hvorki svo margslungin í umfangsmikil að þurfa að hafa 7 manna pólitískt ráð yfir henni. Því rétt að leggja mannréttindaráð niður og færa verkefni þess ásamt mannréttindaskrifstofu undir velferðarsvið ásamt aðgerðum gegn heimilisofbeldi og bjarkarlíð. Verkefni sem snúa að þjónustu við innflytjendur má einnig færa undir velferðarsvið eða nýstofna menningarráð eftir atvikum. Mannréttindaráð Reykjavíkur hefur starfað í núverandi mynd frá því í mars 25. Samkvæmt samþykkt ráðsins gegnir það hlutverki samráðsnefndar borgarinnar í jafnréttismálum, ofbeldisvörnum sem og í málefnum aldraðra, fatlaðra, innflytjenda og fólks með erlendan bakgrunn. Mannréttindaráð hefur farið með hlutverk öldungaráðs í Reykjavík samkvæmt 2. málsgrein 38. grein laga félagsþjónustu sveitarfélaga og laga málefni aldraðra og eftir því sem önnur lög mæla fyrir Þegar hefur verið samþykkt að flytja samráð vegna málefna aldraðra frá mannréttindaráði þar sem borgarstjórn samþykkt á fundi sínum 2. júní síðastliðinn að stofna sérstakt öldungaráð að nýju. Þótt mannréttindaráð Reykjavík verði lagt niður á að sjálfsögðu að gera þá kröfu til allra fagsvið og fyrirtækja borgarinnar hér eftir sem hingað til að þar verði mannréttindi í heiðri höfð. Það hins vegar verkefni ríkisvaldsins að tryggja mannréttindi almennt á Íslandi og eru slík réttindi varin í stjórnarskrá lýðveldisins. Á síðasta ári tók til starfa sérstök ríkisstofnun, mannréttindastofnun, sem ætlað að efla og vernda mannréttindi á Íslandi eins og þau eru skilgreind í stjórnarskránni, lögum og þeim alþjóðasamningum sem ríkið aðili að. Stofnunin vinnur að því að opinberir aðilar og einkaaðilar virði mannréttindi á öllum sviðum samfélagsins. Og mig langar að vitna hérna í orð þáverandi oddvita Viðreisnar í Morgunblaðinu 1. mars í fyrra sem ég tek heilshugar undir, en hún segir ástæða þess að lagt til að heil skrifstofa verði lögð niður svo staðreynd að í maí næstkomandi mun Mannréttindastofnun Íslands taka til starfa sem sjálfstæð stofnun undir Alþingi. Nýja stofnunin hefur það megin hlutverk að efla og vernda mannréttindi á Íslandi. Hún mun starfa í samræmi við Parísarviðmið Sameinuðu þjóðanna mannréttindastofnanir og verkefnin munu meðal annars fela í sér mannréttinda eftirlit, ráðgjöf til opinberra og einkaaðila, rannsóknir, fræðslu og aðstoð við almenning. Augljóst að ríkið mun nú sinna mannréttindamálum að metnaði og festu og því engin ástæða til þess að eitt sveitarfélag sé í sömu verkefnum með tilheyrandi kostnaði og mannafla. Það kemur skýrt fram að Mannréttindastofnun Íslands mun veita ráðgjöf til opinberra aðila svo sem sveitarfélaga ásamt því að vinna að rannsóknum og fræðslu. Við það að leggja niður mannréttindaskrifstofu borgarinnar því engin áhætta tekin í þeim áherslum sem Viðreisn vill leggja á mannréttindamál. Hér einfaldlega verið að bregðast við nýju hlutverki ríkisins að vera leiðandi fyrir all landi og þar með talið öll sveitarfélög á landinu þegar að kemur að mannréttindamálum. Ennfremur segir, það okkar mat eftir 7 ár við stjórn borgarinnar að umrætt ráð, það einnig fjallað þarna stafrænt ráð, hafi verið tilraunarinnar virði en komið það við ljós að ekki sé knýjandi þörf fyrir ráðin 2 og verkefni sem þar voru geta auðveldan hátt verið felld inn í verkefni fagráða borgarinnar. Tilvitnun lýkur. Í tilvitnaðri grein talað mannréttindaskrifstofu en tillagan sem hér liggur fyrir gerir ráð fyrir að verkefni mannréttindaráðs ásamt mannréttindaskrifstofu færist til viðeigandi fagsviða borgarinnar. Ég saknaði þess
raunar í því skjali sem að hér var lagt fram á síðasta borgarstjórnarfundi kostnað af þeim stjórnkerfisbreytingum sem ákveðnar hafa verið, að ekki var fjallað þar mögulegt hagræði af þeirri breytingu sem að hér lögð til. Þar var þó ýmsu velt upp sem ekki hefur verið rætt eða ákveðið en sem komið Allt slíkt þó sjálfsagt að ræða og skoðun okkar Miðflokksmanna sú að tillagan sem að hér liggur fyrir eigi að vera hluti af þeirri umræðu. Hér ekki sett fram áætlun eða spá beinan fjárhagslegan afleiðing af þessari breytingu sem lögðu til, en hugmyndir hafa verið áður í tengslum við tillögugerð niðurlagningu þessa fagráðs og skrifstofu umtalsverðan ávinning, til dæmis í umræðum fjárhagsáætlun fyrir 2026. En ég þó loki máli mínu varðandi þessa tillögu. Takk. Já, þá hefur lokið máli sínu Ari Edvald borgarfulltrúi og næst á mælendaskrá Hildur Björnsdóttir borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum tillöguflutninginn. Ég vil byrja á að upplýsa að á verkefnalista nýs meirihluta kemur fram á 100 daga plani okkar að við ætlum að færa nauðsynleg verkefni mannréttindaskrifstofu yfir á velferðarsvið og ráðast í skipulagsbreytingar á skrifstofu borgarstjóra. Þessi vinna nú þegar hafin, svo það sé upplýst það. Tillaga Miðflokksins gengur út á það að mannréttindaráð verði lagt niður og verkefni þess fer til velferðarráðs og menningarráðs. Það hægt að hafa skoðunar á því hvort það sé nákvæmlega rétt á útfærslan, en það sem við erum auðvitað að leggja til með að ganga lengra í sjálfu sér og leggja upp með og að færa þessi verkefni mannréttindaskrifstofunnar til að ná fram raunverulegu hagræði. Þessi vinna sem að snýr að mannréttindaskrifstofunni og þá jafnframt mannréttindaráðinu, hún stendur núna yfir. Ástæða þess að þetta kemur ekki inn á fyrsta fund nýrrar borgarstjórnar að þarna þarf auðvitað að vanda mjög til verka. Þarna undir eru lögbundin verkefni sem snúa að aðgengismálum, öldrunarmálum og jafnréttismálum og það líka auðvitað mikilvægt að við þessa vinnu sé tryggt eins og kemur einmitt fram í tillögu Miðflokksins að mannréttindi séu alltaf í heiðri höfð hér í rekstri okkar í borginni. Þegar að þessar tillögur munu koma fram sem verður bara næstu dögum og vikum að þá munu auðvitað liggja fyrir mat á því hvað hagræði þetta mun fela í sér og þannig að það mun allt saman liggja skýrt fyrir. Ég ætla að leggja til að þessi tillaga Miðflokksins að henni verði vísað inn í hagræðingahópinn sem nú hefur verið stofnaður og hún verði þá tekin til skoðunar og inn í myndina við þessa vinnu. Hildur Björnsdóttir borgarstjóri hefur lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Regína Ásvaldsdóttir borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, það mér sannur heiður að fá tækifæri til þess að tala hér úr þessum stóli í borgarstjórn Reykjavíkur og ég vil nota tækifærið og óska borgarstjóra og nýkjörinni borgarstjórn til hamingju og nýjum meirihluta velfarnaðar í sínum störfum. Þau mál sem eru tekin fyrir í þessum sal skipta Íslendinga miklu máli því að í Reykjavík býr 37% þjóðarinnar. Hér eru oft teknar stefnumarkandi ákvarðanir sem að varða veginn fyrir önnur sveitarfélög og hafa þannig áhrif á alla landsmenn. Það því ekki nema von að hér sé tekist á hlutina og ég vona samt að okkur takist að gera það á uppbyggilegan hátt á þessu kjörtímabili. Það voru stigin stór skref þegar mannréttindastefnan var samþykkt árið 2006. Hún var samþykkt hjá Reykjavíkurborg og það var fyrsta sveitarfélagið. Hún byggð á jafnræðisreglunni og miðar að því að allar manneskjur fái notið mannréttinda án tillits til meðal annars uppruna, litarháttar, trúarbragða, lífs- og stjórnmálaskoðana, kyns- og kynhneigðar, fötlunar eða annarar stöðu. Og til að fylgja þessari stefnu eftir var stofnuð mannréttindanefnd og síðan staða mannréttindafulltrúa. Staða jafnréttisfulltrúa sem hafði verið í stjórnsýslunni var lögð niður samhliða og störfin voru, það voru færð til störf
til að setja þessa nýju skrifstofu á laggirnar. Nú liggur fyrir tillaga Miðflokksins að leggja mannréttindaráð niður og í greinargerð með tillögunni segir, með leyfi forseta, að verkefni mannréttindaskrifstofu séu hvorki svo margslungin né umfangsmikil að það þurfi 7 manna pólitískt ráð yfir henni. Og þá lagt til að verkefni ráðsins ásamt mannréttindaskrifstofu fari undir velferðarsvið, ásamt verkefninu sama gegn ofbeldi sem snýr að heimilisofbeldi og umsýsla vegna Bjarkarhlíðar fari ennfremur til sviðsins. En verkefni sem snúa að innflytjendum megi annaðhvort fara til velferðarsviðs eða nýstofnaðs menningarráðs eftir atvikum. Í tillögunni og greinargerðinni birtist sú sýn að þessi málaflokkur sé ekki það sérstakur að það þurfi að einkenna hann með sérstöku mannréttindaráði, hvað þá mannréttindaskrifstofu. Og ég get ekki tekið undir þau sjónarmið þar sem þeir hópar sem mannréttindaráð hefur einbeitt sér að eiga einmitt undir högg að sækja bæði hérlendis og erlendis. Við höfum heyrt að samkynhneigt fólk upplifi sig ekki eins öruggt á götum úti og áður og kynþáttahyggja fer vaxandi. Það mjög mikils virði að þessir hópar eigi sér sterka málsvara innan kerfisins. Þar hefur til dæmis háttvirtur utanríkisráðherra og formaður Viðreisnar, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, lagt mikið inn í umræðuna á vettvangi mannréttindaráðs Sameinuðu þjóðanna þar sem við höfum sæti og horft þar sérstaklega til jafnréttis kynjanna og málefni hinsegin fólks. Það má segja að verkefni sem tengjast notendaráðum fatlaðs fólks og öldrunarráði séu nátengd velferðarsviði og það getur verið ávinningur að flytja þau verkefni þangað. Sama má segja verkefni sama gegn ofbeldi sem hefur verið stýrt af mannréttindaskrifstofunni en starfsmennirnir sem koma að þjónustunni við þolendur til dæmis, þeir koma frá barnavernd og velferðarsviði. Þannig að það gætu verið verkefni sem að væri þess virði að skoða hvort það ætti frekar heima þar. En hins vegar eru ákveðin kjarnaverkefni sem við í Samfylkingunni teljum að mannréttindaskrifstofan eigi að sinna áfram þar sem þau eiga erindi í þjónustu og rekstri allra borgarstofnana, ekki bara á velferðarsviði. Og þetta eru upphaflegu kjarnaverkefnin sem að skrifstofunni var ætlað að sinna og síðan bættust við verkefni sem sneru meðal annars að þessum notendaráðum, íbúaráðunum sem voru hér áður fyrr, saman gegn ofbeldi og fleiri verkefnum. Og við teljum að það hafi verið farsælt skref að stofna mannréttindanefnd eins og hún hét þá og skrifstofuna og við teljum það og ég endurtek það, teljum það mikilvægra en nokkru sinni fyrr að standa vörð og gefa þau skilaboð að þetta séu hópar sem við ætlum að sinna og við ætlum að gefa þeim verðugan sess í stjórnkerfi borgarinnar. Þá teljum við að það þurfi að koma fram miklu skýrara í tillögu sem þessari sem sett fram með það markmiði að hagræða hvað, hvar og hvernig á að spara. Ef verkefni eru flutt og starfsmenn fylgja með, hver þá sparnaðurinn? Á þessum tímapunkti þar sem ég mun ekki fá mörg tækifæri til þess úr þessum ræðustól finnst mér tilefni til þess að þakka Önnu Kristinsdóttur, mannréttindastjóra og öflugu starfsfólki mannréttindaskrifstofunnar fyrir frábær störf í gegnum tíðina. Starfsfólkið hefur sýnt bæði fagmennsku og mikinn metnað fyrir þeim verkefnum sem þau hafa sinnt og mörg þeirra hafa hlotið mikla og verðskuldaða athygli. Það hefur örugglega ekki verið létt að sitja undir stöðugri umræðu niðurlagningu skrifstofunnar því það ákveðin sögn í því að þau verkefni sem þú ert að sinna séu ekkert sérstaklega þýðingarmikil. Ég trúi því ekki fyrir ég tek á því að þeir frjálslyndu flokkar sem skipa meirihluta borgarstjórnar vilji hafa það sem sín eftirmæli að hafa lagt af mannréttindaráð og lokað mannréttindaskrifstofu borgarinnar og dreift verkefnum hennar yfir kerfið og með því minnkað vægi þessara mikilvægu starfsemi sem sinnir hópum sem eiga undir verulegu höggi að sækja.
og það getur ekki, segi ég aftur, verið sparnaður, mikill sparnaður í því ef verkefnin eða hvortið að flytjast annað. Takk fyrir áheyrnina. Þá hefur borgarfulltrúi Regína Ásvaldsdóttir lokið við mál sitt og einn borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur óskað eftir því að veita andsvar. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar nú bara að þakka Regínu Ásvaldsdóttur borgarfulltrúa fyrir góða ræðu, góða brýningu til borgarstjórnar að standa með þeim sem minna mega sín í þessu samfélagi í borginni. Og mér fannst líka gott að hún skildi þakka starfsfólki Mannréttindaskrifstofunnar. Staðan hins vegar sú að ekkert kerfi fullskapað og endanlega meitlað í stein. Nú það markmið meirihlutans að gera breytingar á þessu lýðræðislega fyrirkomulagi, líka á uppsetningu Mannréttindaskrifstofunnar. Þessari tillögu verður vísað inn í hagræðingarhópinn, en ég legg mikla áherslu á það og við í meirihlutanum hér að vanda vel til verka. Þess vegna erum við ekki búin að taka þessa ákvörðun. Það vegna þess að við viljum vinna þetta með starfsfólki og með þessa sýn að leiðarljósi að við stöndum með þeim mikilvægu verkefnum sem að við þurfum að sinna hér í borginni. Þá hefur borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson veitt fyrra andsvar og við ætlum að halda áfram með mælendaskrá. Næst hér í pontu borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, hér dálítið talað eins og það sé ekkert mál að færa stór verkefni við að mikil verkefni, umfangsmikil verkefni, bara undir önnur svið eða ráð. Við bara færum þetta ekkert mál. Nú þegar þá velferðarráð og velferðarsvið störfum hlaðið og verkefnin sem ábyrgð velferðarsviðs og ráðsins eru meðal annars hefst nú upptalning, félagsleg ráðgjöf, fjárhagsaðstoð, barna- og farsældarþjónusta, málefni eldri borgara, málefni fatlaðs fólks, málefni heimilislausra með miklar og flóknar þjónustuþarfir, sérhæfð húsnæðisaðstoð og búsetuþjónusta, barnavernd, heimahjúkrun, félagsleg heimaþjónusta, heimastuðningur, matarþjónusta, félagsstarf fyrir aldraða, akstursþjónusta fatlaðs fólks, akstursþjónusta eldri borgara, stuðningsþjónusta, forvarnir og almenn upplýsingagjöf. Þessi daglega framkvæmd velferðarþjónustunnar, hún fer fram á miðstöðum í hverfum borgarinnar og líka á rafrænni miðstöð sem oft fyrsta stopp eða fyrsti viðkomustaður borgarbúa hjá velferðarsviði. Þjónustan einnig veitt á hjúkrunarheimilum hjá Barnavernd Reykjavíkur og hjá keðjunni sem veitir stuðningsþjónustu fyrir börn og fjölskyldur þeirra. Undir miðstöðarsviðsins þá heyra starfseiningar í hverfum borgarinnar svo sem heimaþjónusta og heimahjúkrun, heimili fyrir fatlað fólk, þjónustuíbúðir, félagsmiðstöðar og dagþjónusta fyrir eldri borgara. En ekkert mál, við bara færum þetta undir svið sem bara kemur þessu fyrir hjá sér einhvern veginn og mun sinni svo rosa vel, einmitt. Við þurfum að hugsa svona hluti til enda og að tala þetta eins og þetta séu bara einhver svona mál sem við getum krúttlega komið fyrir í einhverjum Excel-skjölum. Það ekki alveg að fjalla rétt þessi málefni og ég velti fyrir mér, það eitthvað ódýrara að færa verkefni til? Ef við erum að fara að setja þetta verkefni undir velferðarráð eða velferðarsvið sem nú þegar störfum hlaðið og að sinna mjög mikilvægum verkefnum, það á endanum að fara að vera eitthvað ódýrara fyrir okkur í krónutalið? Mér finnst líka það að ákveða að setja mannréttindamál inn í hagræðingarhóp. Mér finnst að segja ýmislegt sýn borgarfulltrúa á þessi málefni. Mér finnst það líka kannski þó að við séum inn í ýmsum hlutum sem hafa verið til umfjöllunar í borgarráði hvert hlutverk þessa hagræðingarhóps þá held ég að borgarbúar sé ekkert endilega með á nótunum bara já, hagræðingarhópur, ég veit nákvæmlega hvað hann að fara að gera. Mér finnst við með þessari umræðu og orðræðu vera að smætta málefni sem tengjast daglegum veruleika fólks niður í tölur sem eiga að passa þægilega í eitthvað Excel-skjal, en þannig bara virkar veruleikinn alls ekki. Nú þörf að standa vörð mannréttindi og senda þau skilaboð út í samfélagið í stað þess að draga úr og ég bara verulegar áhyggjur af því ef við erum að
fara á þessa braut sem mér sýnist meiri hluta borgarstjórnar vera til í. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena lokið sinni ræðu og næstur á mælendaskrá er Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi Gjörsöl. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætlaði nú ekkert að koma hérna upp en að því að umræðan er aðeins farin að þyngjast varðandi þessa tillögu þá langar mig aðeins að taka til máls. Borgarstjóri nefndi það hér áðan að við gerum þá tillögu að þessari tillögu Miðflokksins verði vísað inn í hagræðingarhóp en hann heitir líka hagræðingar og stjórnkerfisbreytingahópur. Og við höfum gripið til nokkurra breytinga strax lögðum niður stafrænt ráð, færðum það undir borgarráð, einfaldlega vegna þess að umsýsla á svona ráði er heilmikil vinna fyrir sviðið og við viljum nýta tíma starfsfólks betur og þessi stafrænu mál hríslast inn í alla starfsemi borgarinnar, þverar sviðin. Þetta er þjónustu og nýsköpunarmál og nær þannig til allra sviða og stofnana borgarinnar. Þess vegna er ágætt að þau heyri undir borgarráð. Og mannréttindamálin, við erum ekki að vísa þeim inn í hagræðingarhóp. Við erum ekkert að hagræða í mannréttindunum hér. Við stöndum með mannréttindum og við stöndum sérstaklega með þeim lögbundum verkefnum sem okkur er falið að sinna, aðgengismálunum, öldrunarmálunum og svo eru málefni hinsegin fólks og innflytjenda. Allt er þetta mál sem eru hluti af kjarnastarfsemi borgarinnar og hríslast niður í alla starfsemi borgarinnar. Þannig að það er mikilvægt að við vöndum okkur þegar við gerum breytingar á þessum málaflokkum og það er sannarlega stefna þessa meirihluta að vanda til verka. Við hefðum alveg, miðað við svona kannski tónin í kosningabaráttunni, þar sem við aldrei verið að takast á þetta og einhver hluta vegna þá er mannréttindaskrifstofan oft nefnd sem einhvert ógurlegt bruðl. Öll vitum við það að kostnaðurinn við hana er bara smáaurar í stóra samhengi rekstrar borgarinnar. En umsýsla í kringum svona ráð er hins vegar heilmikill kostnaður og það er eðlilegt að endurskoða fyrirkomulag ráða og nefnda en líka stjórnskipunar borgarinnar við upphaf nýs kjörtímabils. Við fórum strax í breytingar á menningar- og íþróttaráði, skildum þar að menninguna og íþróttirnar. Við fórum líka í það að breyta skóla- og frístundaráði sem var mikið umfang í kringum það ráð í daggæslu og leikskólaráð vegna þess að, og síðan skóla- og frístundaráð, vegna þess að pólitískar áherslur liggja þarna. Við viljum setja fókus á þessu mál. Varðandi mannréttindaráðið, að miðað við svona umræðuna í aðdraganda kosninga þá hefði kannski verið fyrirsjáanlegt að þessi meirihluti myndi bara leggja þetta niður strax og leggja niður mannréttindaskrifstofuna strax og alls konar, en það gerðum við ekki. Einmitt vegna þess hversu viðkvæmur málaflokkurinn er og hversu mikilvæg málefnin eru. Þannig að við tökum eitt skref í einu. Það liggur fyrir í málefnasamningi meirihlutans að við ætlum að ráðast í ákveðnar breytingar á fyrirkomulagi mannréttindaskrifstofunnar, færa til verkefni og það kemur í ljós hver hagræðingin verður af því. Markmiðið er að straumlínulaga rekstur borgarinnar og einfalda ákvarðanatöku, koma fjármunum betur út í þjónustu við borgarana og í þessu tilviki er það í þjónustu við innflytjendur, hinsegin fólk og aldraða, fatlaða og gæta þeirra réttindum. Þannig að ég held að við þurfum alltaf að vera tilbúin til þess að endurskoða fyrirkomulagið á okkar skrifstofum og þetta er liður í því og við tökum þessa tillögu og setjum hana inn í vinnu hagræðingar- og stjórnkerfisbreytingahópsins og kemur til skoðunar þar eins og fjölmargt annað sem að lítur að rekstri borgarinnar. En mér langaði bara að koma hérna upp vegna þess að ég vil að skilaboðum frá meirihluta hér í borgarstjórn sé alveg skýr til borgarbúa
að hér ekki mannréttindum hagrætt. Við stöndum með þeim sem minnst mega sín í samfélaginu, þeim sem að þurfa á stuðningi okkar að halda og staðan einfaldlega sú að hér býr fjórðungur íbúa Reykjavíkurborgar af erlendum uppruna og við þurfum einfaldlega að vera málsvari þeirra alveg eins og allra annara. Þannig að við tökum eitt skref í einu en erum samt óhrædd við það að ráðast í þær breytingar sem að við teljum skynsamlegar. Takk. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið sinni ræðu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita andsvar. Regína Ásvaldsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ég vil bara þakka Einari Þorsteinsinni fyrir hans ræðu núna og ég fagna því að meirihlutinn ætlar að gefa sér meiri tíma til þess að skoða þessi mál ofan í kjölinn. Og eins og ég kom inn í ræðunni minni þá þetta mjög mismunandi verkefni og sum eru tengdari velferðarsviði en önnur og það gæti til dæmis verið ef að menn vilja ekki hafa sérstakt ráð en að halda ákveðinni starfsemi í mannréttindamálum þá auðvitað æðsta ráðið, borgarráðið gæti tekið þessi verkefni eða forsætisnefnd. Ég bara bendi á það þó að við viljum auðvitað í Samfylkingunni halda mannréttindaráði en það feigðarflan að fara að taka öll verkefni mannréttindaráðsins og setja þau yfir í velferðarráð og öll verkefnin yfir á velferðarsvið að okkar mati. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Regína Ásvaldsdóttir lokið við að veita fyrra andsvar og svara þá fyrra andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ég þakka bara fyrir góða ábendingu, ég hjartanlega sammála. Þess vegna nefndi ég stafrænu málin og þau hefðu færst undir borgarráð sem dæmi það hvernig verkefni geta átt heima þar, frekar en í einhverju sérstöku fagráði. Nú tökum við þetta bara til skoðunar og eigum vonandi uppbyggilegt samtal þær tillögur sem að munu síðan birtast hér von bráðar. Vill borgarfulltrúi veita annað ansvar? Nei, við höfum þá lokið við mælendaskrá í þessu tiltekna máli og hér hefur verið borin upp málsmeðferðartillaga að vísa tillögu Miðflokksins að mannréttindaráð verði lagt niður til meðferðar hjá stýrihópum hagræðingar og stjórnkerfisbreytingar í borgarkerfinu og þau sem eru býtum við? Nei. Alda hér. Þau sem eru samþykkt þeirri málsmeðferðartillögu vinsamlegast gefi merki. Já, og það eru 15 atkvæði þegar meirihlutinn og Miðflokkurinn og þau sem á móti eru það eru fulltrúar Sósíalista, Vinstrisins og Samfylkingarinnar, 8. Já, og þetta var samþykkt með 15 atkvæðum og við ætlum að halda áfram með dagskrána. Það er 5. liðurinn, þar tillaga borgarfulltrúa Vinstrisins uppfærslu mötuneyta í skólum borgarinnar svo elda megi á staðnum og það er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir sem tekur fyrst til máls. Gjörðu svo vel, Líf. Spennt á takkanum. Forseti, ágæta borgarstjórn, við í vinstrinum venstret leggur fram tillögu sem í rauninni bara mjög einföld og bara býsna góð, svo ég segi sjálf frá því. Við reyndar uppfærðum hana aðeins og hefur hún ekki verið send, öllum borgarfulltrúum, svo breytt þá og ég hugsi bara fari aðeins yfir hana. Ég ætla ekki að hafa sérstaklega langt mál. En það alveg þannig að matast á skólatíma það auðvitað líka menntun og við þurfum að búa börnum góðar aðstæður til þess að fá næringaríkan mat á skólatíma en líka kannski til þess að geta bragðað á öllu og að tímið þeirra í mötuneytunum sé góður og gefandi.
að það sé góð hljóðvist, að þar séu eldhús sem að geta eldað matinn á staðnum. Það býr til bara allt öðruvísi skólabrag að hafa einhvern sem að getur sinnt mötunetunum og í eldhúsinu. Ég veit það til dæmis eins og í leikskóla barnanna minna að þá þekktu allir Kristi sem var kokkurinn þar og kom alltaf hjólandi og einu sinni, þetta er nú útúrdúr, og einu sinni hérna sagði með þá sögu okkur hún var alltaf hjólandi vegna þess að hún er frá Sri Lanka og stúlkum var bannað að hjóla. Þannig að þegar hún flutti til Íslands ákvað hann að taka það upp og hjóla út allt. Allavega öll börnin þekktu Kristi og höfðu mikla matarást á henni og við höfum nú þegar nýverið samþykkt afar góða aðgerðaáætlun við matarstefnu og þar stendur að maturinn eigi að vera eldaður sem næst okkur og það liggur fyrir sú staðreynd að mörg skólamötuneyti geta ekki boðið börnunum upp á þetta og við í Vinstrinum viljum meina að það sé þá ekki gætt jafnræðis í þeim efnum. Og í rauninni þá felur það þessi tillaga í sér að við séum bara að fá þessa yfirsýn yfir hvar hægt að elda. Við höfum nú þegar fengið gögn aðkeypta mat, hvaða mötuneyti í leik- og grunnskólum þurfa að kaupa mat af þriðja aðila og við getum gert betur í þessu. Þannig tillagan felur í sér að taka þetta allt saman. Þetta er gríðarlega mikið fjárfesting og það er ekki bara það sem að hangir á spýtunni að hafa góð eldhús og mötuneyti sem eru ásættanleg. Heldur snýst þetta auðvitað líka að geta ráðið fólk sem eldar. Og það yrði þá verkefni númer 2 í rauninni að vera líka í þessu samtali fyrst að sjá fjárfestinguna, hvort að við getum ekki sett hana á 5 ára áætlun í fjárfestingu og þá erum við að fara að undirbúa það við fjárhagsáætlunargerð sem er bara núna. Þannig að þetta er verkefni sem við getum tekið dálítið í fangið og fengið svona eitthvað yfirsýn yfir og svo getum við líka rætt það hvernig við þá aukum veg og virðingu þessara mötuneyta þannig að börnin geti fengið mat í sínu nær umhverfi. Já, og þarna var bætt við, svo ég fari kannski líka aðeins yfir það, við bættum við auðvitað umhverfis- og skipulagssviði að því að þar er haldið utan eignir Reykjavíkurborgar, þannig að þau þurfa að koma að því og fjármála- og áhættustýringarsvið og auðvitað skólafrístundasvið. Þannig að ég vona bara að borgarstjórn taki vel í þessa frábæru tillögu sem veitir okkur einhverja yfirsýn yfir hvað þurfa að gera til þess að laga þetta. Hér er meirihluti sem að tala að auka vel í grunnþjónustu við börn og fjölskyldu þeirra og ef þetta er ekki það þá veit ég ekki hvaða tillögu við getum fært ykkur næst. Ég vil lokið máli mínu. Já, takk fyrir það, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég var nú bara viðurkenna það að ég var að sjá þessa breytingartillögu ykkar í Vinstrinu bara rétt í þessu. Ég nefnilega er með aðra breytingartillögu sem við í meirihlutanum ætluðum að bera upp vegna þess að hér er sannarlega áhugi á því að börn fái góðan mat og heilnæman mat. Og við vitum eða það eru vísbendingar það að þar sem að matur er eldaður á staðnum að þar er starfsánægja meiri og almennt gengur þetta bara ágætlega. Það eru samt sem áður svona ákveðnar áhættur í rekstrinum á þessu öllu saman. Það hefur verið
svona vandkvæðum bundið að halda óskertum rekstri þegar bæði starfsmannavelta og það má ekki mikið út af bregða ef að kokkurinn veikist, að þá annað starfsfólk að hlaupa í skarðið, deildastjórar og skólastjórar og ýmsir. Þannig að það svona, það nú bara eins og með svo margt í rekstri borgarinnar. En við erum hér með breytingatillögu sem að hljóðar svo með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að fela skóla- og frístundasviði og fjármála- og áhættustýringasviði að meta áætlaðan kostnað og áhættu við rekstur við að uppfæra, breyta eða stækka skólamötuneyti og hvernig megi lagfæra stöðu þeirra svo unnt sé að elda skólamáltíðir á staðnum. Áætlunin og fjárfestingin taki til allra borgarrekinna leik- og grunnskóla. Og svo ég kannski reyni að tala mannamál það hvað þetta þýðir. Þá erum við sem sagt að leggja til breytingatillögu sem gengur út á það að ákveða ekki, eins og mér finnst tillaga vinstrisins bera með sér, að það verði skólamötuneyti í öllum grunnskólum og leikskólum reyndar líka. Heldur viljum við bara sjá hvað þetta kostar og hvað það þýðir áður en við tökum ákvörðunina að innleiða eldhús í alla grunnskóla. Þeir eru náttúrulega í mjög mörgum. Nú man ég ekki alveg hvað það eru margir sem ekki eru með. Ég held að slæði því fram algjörlega án ábyrgðar og kannski verður hlegið að mér, en ég held að það séu 16 grunnskóla sem ekki með eldhús. En skóla- og frístundasvið leiðir eftir mér þá bara eða þið hér í salnum ef ég hef rangt fyrir mér. Og sem sagt, það vilji til þess að kanna þetta og það vilji til þess að bæta matinn í skólunum okkar. En við treystum okkur ekki til þess að taka þá ákvörðun að lokinni þessari greiningavinnu þá verði ráðist í það að byggja og koma fyrir eldhúsum allstaðar. En við erum tilbúin að láta kanna þetta, hvað það kostar og hvaða áhrif það hefur á reksturinn. Þannig að þetta okkar tillaga. Þá hefur borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og næsta málendaskrá borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Forseti, það auðvitað bagalegt að Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi hefur ekki lesið breytingatillöguna, því að ég vil meina að breytingatillöguna sem við sendum hérna áður en borgarstjórn hófst gangi í rauninni lengra en felja alls ekki í sér það sem hann túlkaði hér í pontu, borgarfulltrúinn túlkaði í pontu hérna rétt áðan. Ég ætla bara að lesa hana með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að fela umhverfis- og skipulagssviði, skóla- og frístundasviði og fjármála- og áhættustýringasviði að vinna tímasetta, að vinna kostnaðaráætlun, þannig að slettist orð, kostnaðaráætlun uppfærslu, breytingar eða stækkun skólamötuneyta og hvernig megi lagfæra aðstoð þeirra svo unnt sé að elda skólamáltíðir á staðnum. Gera aðeins hlé, það felur ekki í sig loforð að það verði gert. Það hangir margt á spýtunni eins og ég kom að hérna í ræðu minni áðan. Lestur heldur áfram, áætlunin og fjárfestingi taki til allra borgarríkinna leik- og grunnskóla. Þegar hún liggur fyrir borgarráði falið að forgangsraða fjárfestingunni í 5 ára fjárhagsáætlun og formgera vinnu í samstarfi við stjórnendur í leik- og grunnskólum hvaða leiðir eru best færar til að taka mötuneytin í gagnið sem fyrst eftir að framkvæmdu lýkur. Lestri lýkur. Það auðvitað þannig að vandinn sem hefur steðjað að stjórnendum í leik- og grunnskólum að það fæst oft ekki fólk til að starfa í þessum mötuneytum. Þetta vitum við alveg. Þannig að þau fara þá og kaupa mat af því að það léttir á þá stjórnendur sem að þurfi ekki þá að stíga inn í þetta. Þetta á sérstaklega við leikskólana. Í grunnskólum þetta öðruvísi meðfarið, svo þessi sagt. Það auðvitað miklu
fleiri sem að þarf að elda ofan í og svo kennaraliði og alls konar. Þannig að þetta er í rauninni þrepaskipt tillaga sem að okkur í Vinstrinum þykir vert að ráðast í áður en að við tökum frekari ákvarðanir. En við þurfum auðvitað að hafa þessi mötuneyti í lagi, sama hvort að það er eldaðar á staðnum eða maturinn er aðkeyptur eða ekki. Og það er ábyrgð hluti okkar sem hér erum að búa þannig um hnútana að skólahúsnæði geti boðið upp á þetta. Alveg sama hvaða leið sem stjórnandinn fer. Og eins og þið vitið að þá eru við auðvitað fyrir því að investa sérstaklega skólamötuneytunum, af því að það hefur sýnt sig eins og Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi fór yfir meiri starfsánægja. Getur haft meira áhrif á matinn. Kennarar eru ekki skoðunarlaust fólk og fara til kokksins og segja getum við ekki haft aðeins minna þessu og meira þessu. Að samtalið er á gólfinu, á staðnum. Þannig að ég vil meina að þessi tillaga sem að við leggjum fram í dag sé betri. Hún feli ekki í sér, þó svo að við í Vinstrinum viljum það gjarnan að það sé elda á staðnum, þá felur hún það ekki í sér. Heldur að fá þess að yfirsýn, gera einhverja áætlun og svo taka ákvörðun í kjölfarið. Þannig að ég vil meina að hún gangi lengra breytingatillagan sem við sendum áður en að borgarstjórn hófst. Já, borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið mál sitt og Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar, gjör svo vel. Forseti, ég ósammála Líf Magnúðardóttur borgarfulltrúi það að í tillögu þeirra breyttri felist ekki skuldbindingum það að ráðast í þessa fjárfestingu. Þar stendur, svo ég vitni beint, þegar hún liggur fyrir þessi áætlun borgarráði falið að forgangsraða fjárfestingu skólamötuneyta í 5 ára fjárhagsáætlun og formgera vinnu í samstarfi við stjórnendur. Þarna bara felst einfaldlega ákvörðun borgarstjórnar það að ráðast í þessar framkvæmdir og færa þær fyrst inn í 5 ára fjárhagsáætlun. Stefna meirihlutans gagnvart þessu máli svo að við erum ekki tilbúin að taka þessa ákvörðun svona langt. Við erum ekki tilbúin að forgangsraða þessu strax inn í 5 ára fjárhagsáætlun með skuldbindingu hér í borgarstjórn. Við viljum hins vegar bæta matinn í skólunum. Við viljum kanna hvað það kostar að ráðast í þessa fjárfestingu áður en við ákveðum að gera það hér með samþykkt þessara tillögu. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita fyrra andsvar og svara þá fyrra andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Forseti, já, málskilningur okkar greinilega mjög ólíkur vegna þess að hér segir með leyfi forseta þegar hún liggur fyrir borgarráði falið að forgangsraða fjárfestingunni 5 ára fjárhagsáætlun og formgera vinnu í samstarfi við stjórnendur í leik- og grunnskólum hvaða leiðir eru best færa til að taka mötuneytin í gagnið sem fyrst eftir að framkvæmdin lýkur. Þannig að það er líka ákvörðun í sjálfu sér að forgangsraða ekki einhverju tilteknu í fjárfestingu af því að það er einhver ómöguleiki til staðar. Þetta verður bara að skoðast síðan í framhaldi af gagnavinnslunni þannig að þetta getur komið til síðar eða ekki. En þetta er samtal við stjórnendur og ég held að það samtal fari fram þegar við höfum sankað að okkur þessum gögnum. Þá hefur Líf Magnúðardóttir lokið við að svara fyrra andsvari og veiti þá seinna andsvar borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, mér finnst bara mikilvægt að þegar við samþykjum eitthvað í borgarstjórn þá sé alveg skýrt hvað erum að samþykja. Hér Vinstrið að leggja til að borgarráði sé falið að færa kostnaðinn inn í 5 ára fjárhagsáætlun og við erum ekki tilbúin að gera það. En við erum tilbúin að sjá hvað þetta kostar og meta það síðan í samhengi bara fjárfestingagetu borgarinnar, hvað erum við að setja í önnur mál og velta því fyrir okkur þegar við vitum fyrst hver verðmiðin staðan fyrir að skuldbinda okkur það hér með að samþykkja þessa tillögu til þess að setja þetta inn í fjárhagsáætlun. Þetta er ekkert voðalega flókið. Já, þá hefur Einar lokið við að svara seinna andsvari. Já. Hann veitir andsvar og ég svara. Já, þú ætlar að svara seinna andsvari. Gjör svo vel Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi.
Forseti, við í Vinstrinu viljum gjarnan að þetta yfirlit verði unnið og ég held að það fari bara best á því að við vinnum þá þessa breytingatillögu saman og sættust á þá útkomuna í því. Það verður þá mín tillaga hér að við kannski bara frestum þessum lið og göngum til næsta liðar og getum síðan afgreitt þetta síðar eða tekið tillöguna fyrir síðar. Vegna þess að ég til að mynda þá taldi Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi ekki upp umhverfis- og skipulagssvið sem að ég tel mjög mikilvægt að sé haft með í ráðum, eiginlega bara grundvallar sviðið til þess að hafa með í þessum ráðum, þannig að þetta er þá mín tillaga og vonandi getur meirihlutin fallist á það. Já, þá er andsvörum lokið. Hér er komin fram fín tillaga sem ég held að við ættum bara að samþykkja, að fresta þessu sérst inn á fundinum og vinna áfram sameiginlega breytingatillögu. Nú mun forseti gera hlé í 20 mínútur á fundinum. Komum aftur Hvað segirðu? Já, fyrirgeðu Sanna. Það er einn borgarfulltrúi eftir á mælendaskrá. Sanna Magdalena, gjörðu svo vel. Ekki langt, en að því við vorum byrjað að tala áðan svona meta rekstrarlega áhættu í þessari tillögu, þá eru þetta fleiri áhættur sem að telur alveg að þurfi að meta og vera vakandi gagnvart áhættum sem felast í því, til dæmis að treysta á utanaðkomandi fyrirtæki til þess að útvega mat í leik- og grunnskólum borgarinnar. Það getur ýmislegt komið upp á hjá fyrirtækjum sem getur síðan haft áhrif á okkar þjónustu og getur borgarinnar til þess að bjóða upp á þá þjónustu. Það er auðvitað komið fram í umræðuna ef við erum að kaupa mat frá þriðja aðila sem er síðan að keyra með matinn á milli staða og kannski maturinn framleiddur utan Reykjavíkurborgar, jafnvel í öðru sveitarfélagi, það hefur verið að keyra með matinn á milli staða, það hefur verið rætt áhrif þess á næringargildi, svo dæmi sé nefnt. Nú í stærra samhengi þá hefur líka bara verið fjallað útvistun og hvaða áhrif hún hefur á starfskjör þeirra sem eru að sinna þessari þjónustu. Arðgreiðslur þessara fyrirtækja sem sjá að bjóða upp á mat í skólum borgarinnar, skólum sveitarfélaga, þannig að það er mjög margt í þessu og þú veist, ég vildi bara nefna að ef við erum farin að meta áhættu í rekstri, að þá vildi ég taka fram að það er vert að hafa bak við eyrað að það eru jafnvel fleiri áhættur sem geta haft neikvæð áhrif á borgina og þau sem treysta þjónustu frá borginni þegar við erum að stóla á aðkeypta þjónustu frá þriðja aðila. Þannig ég vildi bara nefna þetta hér í þessari málstofu okkar. En mjög góð lausn að finna einhverja sameiginlega lendingu í breytingartillögu til þess að við sjáum bara metum þetta og höfum þá yfirsýnina. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena hefur þá lokið sínu máli og við, eins og ég sagði áðan, þá frestum við þessu innan fundarins að afgreiða þessa tillögu og nú munum við taka 20 mínútna hlé og byrjum hér aftur 5 mínútur í 4.
Ágæta borgarstjórn, þá er stuttu kaffihlé lokið og ég bið ykkur að koma ykkur fyrir í ykkar sætum. Við ætlum að halda áfram með dagskrána. Næst förum við í 6. lið á dagskrá fundarins og það er afnotasamningur Borgarland í Gufunesi, uppsögn samanber 7. lið fundargerðar borgarráðs frá 11. júní. Og ég ætla að fá bara að opna strax mælendaskrá og fyrst til að taka til máls er Silja Sóley Birgisdóttir. Nei. Já. Einmitt. Já, og svo. Ok, við erum að bíða eftir borgarfulltrúa, gefum þessu hérna örfáar mínútur. Ok. Velkomin, Einar minn. Við ætlum að halda áfram með fundin og fara í 6. lið. Það er afnotasamningur Borgarland í Gufunesi, uppsögn samanber 7. lið fundargerðar borgarráðs frá 11. júní og það hefur verið opnuð mælendaskrá og fyrstur er Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Ok. Tökum hérna 1 mínútu fundarhlé, afsakið. Já, við höfum útkljáð þetta mál og það er bara opin mælendaskrá og hún er bara opin eins og áður hefur verið tilkynnt og við ætlum að, hér hefur fólk skráð sig og það er fyrst til leiks er Silja Sóley Birgisdóttir, borgarfulltrúi. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn. Helgina heimsótti ég hjólhýsabyggðina á Sævarhöfða. Þar var tekið vel á móti mér og íbúarnir lýstu fyrir mér reynslu sinni af þessu búsetuformi. Frá tíma þeirra í Laugardalnum, núverandi fyrirkomulagi á Sævarhöfða og vonbrigðum þeirra með riftun samningsins í Gufunesi. Í Laugardalnum upplifðu íbúarnir ró og næði. Svæðið var huggulegt og manneskjulegt, gróður allt í kring, nálað við þjónustu og staðsetningin bauð upp á heimsóknir frá vinum og fjölskyldu. Íbúarnir voru gjarnir að aðstoða ferðamenn sem komu á tjaldsvæði sem áttu í erfiðleikum með innskráningu en oft var engin starfsmaður á svæðinu. Í umsögn umhverfis- og skipulagssviðs vegna afnotasamnings Borgarland í Gufunesi kemur fram, með leyfi forseta, starfsfólk tjaldsvæðisins kvartaði hins vegar í viðkomandi starfsmenn borgarinnar yfir mikilli vinnu tengdri íbúum langtíma stæðisins. En í mínum samtölum við íbúana blasti við önnur mynd. Starfsfólk tjaldsvæðisins sást afar sjaldan á svæðinu og áttu aldrei raunverulegt samtal við íbúana umfram það að biðja þau að tala ekki við hina gestina. Íbúarnir hefðu lengst af séð að hirða svæðið í kringum eigin hús, fóru sjálf með rusl og á þeim tíma sem þau hefðu enga aðgang að aðstöðuhúsi á svæðinu sáu þau alfarið þrifin í húsinu. Hvergi kemur fram í hverju þessi mikla vinna starfsfólksins á að hafa falist. Því er spurningin hvort átti einfaldlega að losna við langtíma íbúana til þess að hámarka hagnað af ferðamönnum á svæðinu.
Íbúarnir höfðu dvalið á tjaldsvæðinu allt frá 2015 en árið 2023 var þeim ekki leyft að halda áfram sinni búsetu. Þrátt fyrir vilja til að borga hærra gjald til að mæta kostnaði og halda áfram að búa í Laugardalnum. Það sem tók við var tímabundið neyðarúrræði á Sævarhöfða. Það átti aðeins að vera til nokkura mánaða en nú eru liðin tæp 3 ár. Á Sævarhöfða er aðstaðan algjörlega óásættanleg og staðsetningin hefur leitt til einangrunar. Hávaðinn og rykmengunin frá þungu umferð er yfirþyrmandi, umhverfið er ómanneskjulegt og sóðaskapurinn í kring er mikill. Íbúarnir halda þó svæðinu sem umlykur þeirra hús snyrtilegu, en draslið við turnana er mikið og ástandið þar hefur versnað síðasta mánuðinn. Í síðasta mánuði fengu ungi menn aðgang að starfsmannahúsinu þar sem íbúarnir hafa aðgengi að salernis- og þvottaaðstöðu. Íbúarnir lýsa miklu óöryggi eftir komu þeirra en ríkur grunur er fíkniefnanotkun í húsinu. Hurð hefur verið brotin, salerni stífluð, skelfileg umgengni og íbúar hafa nokkrum sinnum þurft að hringja á lögregluna. Ég fekk að sjá þetta rými með eigin augum og get staðfest ástandið. Þetta húsnæði er á vegum Reykjavíkurborgar og það er til hábornar skammar að þetta sé látið viðgangast. Íbúar hjólhýsabyggðarinnar er ekki óreglu fólk en Reykjavíkurborg hefur hins vegar hleypt óreglu inn á þeirra svæði. Í umsögn umhverfis- og skipulagssviðs kemur fram að, með leyfi forseta, árið 2004 greiddi Reykjavíkurborg 3,6 milljónir króna fyrir rafmagn og fleira á svæðinu umfram það sem innheimta mánaðargjaldsins skilaði í borgarsjóði. En það var aldrei haft samtal við íbúana að hækka mánaðargjaldið til að mæta þessum kostnaði. Hækkun sem íbúar lýsa að þeir hefðu að sjálfsögðu skoðað. Þeir hafa aldrei fengið að sjá reikningana eða mælingarnar og ekki liggur fyrir hver raunnotkun þeirra er. Síðan er það hinn umdeildi afnotasamningur. Í fyrsta lagi þarf að halda því til haga að aðeins var að ræða heimild til að nota svæðið undir hjólhýsi á vegum samtaka hjólabúa og það aðeins til óhagnadrifna afnota. Allur annar rekstur var óheimill. Í öðru lagi var það alfarið í höndum samtakana samkvæmt afnotasamningum með leyfi forseta að borga allan kostnað vegna nýtingar, reksturs og viðhalds hins leigða, þar með talið allan kostnað sem kann að falla til vegna starfsemi og aðstöðu leigutaka á svæðinu. Tilvitnun lýkur. Það er því misskilningur í umsögn umhverfis- og skipulagssviðs að kostnaður af hálfu Reykjavíkurborgar gæti orðið á bilinu 50 til 100 milljónir króna. Því í þeim útreikningi er nefnd salernis- og sturtuaðstaða í gámaeiningu sem væri ekki á ábyrgð borgarinnar. Það eina sem íbúarnir ætluðust til á borginni var tenging rafmagns og vatns að lóðamörkum. Íbúarnir hafa sjálfur fengið gróft kostnaðarmat frá Veitum og gera þau ráð fyrir að sú tenging kosti það bil 20 milljónir króna. Íbúarnir ætluðu sjálfur að koma upp salernis- og sturtuaðstöðu og eru þegar búnir að hefja þá vinnu að kanna leigu á gámum frá gámaþjónustu. Þeir voru einnig búin að senda beiðni í tilboð fyrir jarðvegsvinnu sem þarfnaðist á svæðinu, athuga kostnað fyrir sorpgám með tilheyrandi sorphirðu og kostnaði við rotþró. Það er því rangt að halda því fram að sé að ræða hóp af fólki sem vill láta borgina borga allt fyrir sig. Þetta er fjölbreyttur hópur sem hefur kosið þetta búsetuform af ólíkum ástæðum. Meðal þeirra er kennari, öryrki, bílstjóri, eftirlaunamaður, málari, öryggisverður og textahöfundur sem kjósa þennan lífstíl ýmist vegna fjárhagslegra ástæðna eða einfaldlega því þetta er þeirra drauma búsetuform. Þeir voru spennt að hefjast handa við vinnuna í Gufunesinu og komast loksins af Sævarhöfða. En nú er búið að rifta samningum og óvissan sem hefur hrjáð íbúa lengi birtist aftur. Hvað tekur við? Ljóst er að ástandið á Sævarhöfða er óviðunandi. Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi hefur nefnt að íbúa sem búa við fátækt verða gripnir af velferðarkerfinu og þeim finna lausnir meðal annars hjá félagsbústöðum. En þar eru langir biðlistar og ólíklegt að íbúar fengi íbúð þar á næstu misserum. Hann hefur líka sagt að íbúar geti bara borgað markaðsverð á tjaldsvæðum á höfuðborgarsvæðinu. Þar sýnir hann algjört þekkingarleysi á raunveruleikanum. Í Laugardalnum er hámarksdvöl 2 vikur en íbúar hafa fengið þær upplýsingar að í raun standi aðeins til boða að vera þar 7 nætur á mánuði og í raun býður ekkert tjaldsvæði á höfuðborgarsvæðinu upp á langtíma leigu. Þannig það er einfaldlega ekki hægt, eins og staðan er núna, að tjalda á tjaldsvæðunum til lengri tíma. Að lokum er rétt farið að sumir íbúar hjólhýsabyggðarinnar búa ekki við fátækt, en það er einmitt vegna þess að þeir kjósa að búa í hjólhýsabyggð. Margir ættu erfitt með að ná endum saman ef þeir neyddust til að fara inn á leigumarkaðinn. Þó
Þó sumir vilja ekki viðurkenna þetta búsetuform, þá verðið þið að viðurkenna að þetta fólk er til. Þið riftuð samningnum og þá er það á ykkar ábyrgð að finna annað fyrirkomulag. Hefjið raunverulegt samtal við íbúana því þeir eru fúsir til að finna lausnir. Sýnið þeim virðingu því það eina sem þetta fólk biður er að lifa lífi sínu með reisn. Takk. Borgarfulltrúi Silja Sóli hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi, gjör svo vel. Forseti, borgarstjórn, öll sem eru að fylgjast með hér í dag. Hjólabúar eru þau sem búa í hjólhýsum eða húsbílum. Ég skal viðurkenna að fyrst þegar ég heyrði þessa búsetu fyrir mörgum árum að þá svona staldraði aðeins við og leist ekki alveg nógu vel á þetta og hugsaði með mér að það ætti svona frekar að einblína á að byggja gott húsnæði á viðráðanlegu verði sem að allir hefðu aðgang að í stað þess að færa það í eðlilegt horf að fólk byggi í hjólhýsum. En svo kynntist ég fólkinu betur, fekk að heyra þeirra sögur, kynnast í hvað leiddi til þess að þau fóru að búa með þessum hætti, frelsinu sem þau lýstu og kostina sem þau töldu upp. Með því að hlusta á fólkið þá breyttist afstaða mín. Hjólabúar voru fyrst sinn á tjaldsvæðinu í Laugardal en það gekk ekki upp út af ýmsum ástæðum. Svo var þeim komið fyrir á Sævarhöfðanum sem átti að vera tímabundin lausn. Þangað til loks fannst lausn sem fólst í því að gera afnotasamning við hjólabúa svæði í Gufunesi. Fyrrum samstarfsflokkunum fannst mikilvægt að finna lausn og gerðist það loks með undirritun samnings greiðslu fyrir afnot af svæði í Gufunesi. Endurtek, greiðslu fyrir afnot. Í samningnum stendur orðrétt með leyfi forseta: leigutaki mun setja niður á eigin kostnað undir byggingu og flytja raftengla frá Sævarhöfða 31. Leigusali Reykjavíkurborg mun greiða kostnað OR við flutning og tengingu. Tilvitnun lýkur. Ég endurtek fyrir hluta setningarinnar svo við séum öll hérna á sömu blaðsíðu. Leigutaki mun setja niður á eigin kostnað undir byggingu. Þegar samningurinn var gerður þá fannst loks lausn á máli þar sem hjólabúar höfðu verið lengi í lausu lofti og búið mikið óöryggi. Aðstaðan á Sævarhöfða henta alls ekki og jafnvel hættuleg þar sem að hlutir hefðu verið að hrynja niður og beint á bílana svo dæmi sé tekið. Og þegar þessi afnotasamningur var gerður þá var Reykjavíkurborg auglýst eftir aðila til að nýta borgarland í Gufunesi. Er að ræða 3900 fermetra landspildu og einungis óhagnaðardrifið félag sem starfar í almenna þágu kom til greina sem leigutaki og samið var að það greitt ákveðið leigugjald. Og nú skömmu eftir það var búið að semja við hjólabúa þá kemur þessi hægri meirihluti og riftir samningnum. Og engin önnur lausn í sjónmáli enda ekki hugsað í lausnum heldur dregin upp afar neikvæð ímynd af stöðinni hjá fjölmiðlafulltrúa meirihlutans í þessu máli, borgarfulltrúanum Einari Þorsteinssyni, sem virðist finnast fátt skemmtilegra en að gagnrýna pólitískar hliðar einstaks hjólabúa og gera lítið úr aðstæðum hjólabúa. Flokksskírteini þá ekki að skipta máli hér að vera til umræðu, það ósmekklegt og það mjög óviðeigandi. Það sem skiptir máli að við hugsum í lausnum og mætum þörfum íbúa borgarinnar sem greiða hér útsvar. Upp á svona síðkastið þá hef ég reynt að setja mig inn í hægri hugmyndafræði og skilja áherslunar. Enda þarf ég að undirbúa mig með 9 sjálfstæðismenn í borgarstjórn og reyna að setja mig aðeins inn í hvernig hægri hugsar. En ef ég skil rétt þá eru áherslunar gjarnan þær að hið opinbera eigi að skipta sér sem minnst af fólki og leyfa því að virkja sköpunarkraftin sinn. Sem ég myndi segja að við séum akkurat að sjá hér fólk sem hugsar í lausnum, syndir á móti straumnum og skapa sér búsetu á hjólum. Ef ég skil hægri hugmyndafræðina rétt þá snýst hún minni forræðishyggju. Það er að segja að hið opinbera dragi úr afskiptum sínum á því hvernig fólk kjósi að búa.
Við störum hér fyrir alla borgarbúa, það er okkar að finna lausnir og það er ekki gert með því að rifta samningi við hjólabúa. Fólki verður ennþá til staðar og ennþá þörf fyrir búsetu. Það leysist ekki með því að rifta þessum afnotasamningi. Við þurfum að hugsa í lausnum. Ef það eru vandræðir sem að banka upp á, þá þurfum við að vera lausnamiðuð og finna hliðar til þess að þetta geti gengið upp. Ég segi minna kerfi og meiri hverfi í Gufunesi. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena hefur lokið sinni ræðu. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er leitt að síðasti meirihluti hafi skapað væntingar hjá þessum hópi að það væri rétt og eðlilegt að koma upp varanlegri hjólhýsabyggð innan borgarmarkanna. Eins og fram hefur komið og kom fram í tíð þáverandi meirihluta að þá liggur það fyrir að varanleg búseta í hjólhýsum er ósamrýmanleg gildandi lagaumhverfi, meðal annars með hliðsjón af ákvæðum skipulags- og mannvirkjalöggjafar, og það er óheimilt að tjalda hjólhýsum eða tjöldum utan skilgreindra tjaldsvæða og þetta liggur bara allt fyrir. Samt sem áður, vegna þess að þessir flokkar hafa það að markmiði að gera svona búsetu að sérstöku húsnæðisformi á Íslandi, að þá bara láta menn svona lögfræðilega ráðgjöf lönd og leið. Hlust ekki. Og þessir flokkar ætlast til þess að borgarbúar leggi fjármuni sína í fjárfestingu fyrir þennan hóp umfram aðra. Það er að taka hátt í 100 milljónir til að efna þennan samning úr öðrum málaflokkum til þess að koma upp þessu sem að þau kalla húsnæðisúrræði sem stenst enga skoðun fyrir þennan afmarkaða hóp. Og ég bendi bara á það að Reykjavíkurborg rekur stærsta félagslega húsnæðiskerfi landsins, 83.000 íbúðir í gegnum félagsbústaði. Við setjum milljarða í stuðning við uppbyggingu leiguíbúða í gegnum óhagnaðardrifin húsnæðisfélög fyrir lág- og millitekjufólk. Og við erum með metnaðarfyllstu velferðarþjónustu í landinu, hér í Reykjavík, enda erum við gjarnan með þyngstu hópana í þjónustu. Og það er ekkert gaman mál að taka þá ákvörðun að rifta svona samningi, síður en svo. Og það er ekki í einhverju pólitískum leik að slíkt er gert. Það er bara vegna þess að fyrsta lagi er þetta ólöglegt. Það var gríðarlega illa að þessu staðið hjá fyrrverandi meirihluta. Það er vaðið yfir hagsmuni íbúa og fyrirtækja á þessum stað í Gufunesinu. Engin spurður. Reyndar þeir sem voru spurðir voru afdráttarlausir það hver neikvæðu áhrifin af þessu yrðu. En það var ekki hlustað. Það var reynt að finna staði alla borg og allstaðar gekk þetta ekki. En samt var rétt fyrir kosningar skrifað undir samning við óstofnað félag sem að bara ég hef aldrei séð áður gert. Og það liggur fyrir fundinum í borgarráði umsögn borgarlögmanns sem hann segir, herru, þetta má ekki. En það er bara samt gert. Ef að það er ekki pólitískur leikur, þá veit ég ekki hvað það er. Og svo eru við skilin eftir með vandamáli í fanginu, að reyna að vinda ofan af ólöglegum gjörningi og varaborgarfulltrúi sósíalista sem að ræðst á mig í fjölmiðlum fyrir að taka í hornina á þessu máli. Þið gangið erinda ykkar eigin flokksmanna í þessu máli.
Líður engum skringilega með það? Við höfum þá skyldu að tryggja húsnæðisöryggi fyrir Reykvíkinga. Þriðjungur af þessum hópi eru íbúar annarra sveitarfélaga og koma hingað til borgarinnar til þess að búa með þessum hætti, sem engar forsendur eru fyrir til þess að heimila það. Og ég held að þetta er í grunninn hugmyndafræðilegt mál. Viljum við reka öflugt félagslegt húsnæðiskerfi þannig að við tryggjum öllum húsaskjól sem er í mestu vandræðanum, forgangsröðum þar inn á biðlistana og hjálpum þeim sem eru í mestri neyð? Eða ætlum við að breyta húsnæðiskerfinu og leyfa fólki að búa í og styðja við það með fjárfestingum og opinberu fé að fólk búi í hjólhýsum í borginni? Ég held að það sé ekki góð hugmynd og ég styð það ekki og þessi meirihluti styður það ekki. Það fylgir þessu alls konar hætta, eldhætta. Þetta eru mjög gjarnan gömul hjólhýsi sem að þarf að kynda með gasi yfir vetrartímann. Þau leka hita þannig að það þarf að kynda þau mikið og við höfum séð hræðileg slys, við höfum séð banaslys, við höfum líka séð gasslys þar sem fólk deyr og það brann eitt hjólhýsi þarna upp á Höfða í vetur. Aðstæðan er ekki góð, ég viðurkenni það alveg og það er engin stoltur af þessari stöðu. En mér finnst bara mikilvægt að við tölum skýrt. Við viljum ekki hjólhýsabyggð í Reykjavík. Þetta er ekki húsnæðisform sem við stenst lög eða kröfur aðbúnað barna og það eru börnanna. Okkur ber skylda til þess að vernda börn. Það eru líka eldra fólk, veikt fólk og ég hef verið í sambandi við velferðarsvið og veit af því að þessi hópur honum bauðst stuðningu frá velferðarsviði í vetur og það voru mjög fáir sem þáðu það. 3 af 18. Einn vildi vita hvar væri hægt að fá ókeypis mat í félagsmiðstöðunum okkar. Einn fór á biðlista eftir félagslegu húsnæði. Þessi umræða snýst valfrelsi, já, að einhverju leyti. Ég horfi á viðtöl við fólk úr þessum hópi sem segir ég er ekki í fátækt, ég bara vil búa svona. Gott og vel, ekki í Reykjavík. Af því að stefna meirihlutans er svo að við leyfum það ekki. Það er ekki sjálfsagt að Reykjavíkurborg eða sveitarfélögin leyfi bara hvað sem er. Sérstaklega ekki ef það er ólöglegt. Við ráðum því hvernig við högum félagslegri uppbyggingu og þeim búsetuformum sem við erum sátt við. Við viljum geta verið í tengslum við íbúana í Reykjavík og veitt þeim þjónustu og ég held að ef við færum að fjárfesta í hjólhýsagarði, koma upp varanlegum innviðum, þá er alveg klárt mál að fólk mun streyma hingað alls staðar á landinu og velja þetta og áður en við vitum þá höfum við enga stjórn á neinu sem að gerist þarna. Og þannig að ég held að það skiptir bara máli að tala skýrt og segja að þetta er ekki eitthvað sem við styðjum. Og veita fólki stuðning sem að vill þiggja hann. Halda áfram að styðja við félagsbústaði og félagslegt leigukerfi en tala skýrt varðandi þessi mál. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við sína ræðu og 2 hafa óskað eftir að veita andsvör. Við fáum fyrst fyrra andsvar frá Silju Sóli, borgarfulltrúi á Gjörsöl. Í fyrsta lagi þá hvergi tilgreint í lögum þetta búsetuform, það þýðir ekki að það sé
ólöglegt. Það eru ýmsir hlutir sem koma ekki fram í lög, það þýðir ekki að það sé ólöglegt. Það er bara ekki tilgreint í lögunum. Þetta væri ekki fjárfestingum fram aðra, þau biðja bara tengingu að lóðamerkum sem gert eiginlega alltaf þegar það verið að skila lóðum. Þú talar að það má ekki tjalda umfram skilgreint svæði. Þetta hefði verið skilgreint svæði. Þú segir að það sé ekki gaman að rifta samningnum, endursemjið, finnið betra fyrirkomulag, sama með öryggismál. Það er hægt að finna lausna. Eitt af því sem var tekið fram og það sem íbúarnir lýstu ánægju með var að svæðið á Gufunesi bauð upp á það að það væri meiri fjarlægð milli hýsanna. Þannig ef það kemur upp eldur, kemur líka fyrir í venjulegum húsum, þá myndi það ekki dreifast. Síðan vil ég taka fram að þetta er ekki lengur varaborgarfulltrúi en vissulega meðlimur Sjálfstæðisflokksins og það að þú heldur að þetta sé ekki góð hugmynd þýðir ekki að þú ættir að tala við þetta fólk. Þá hefur borgarfulltrúi Silja Sóley lokið við að veita fyrra andsvar og svara þá fyrra andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ég vísa bara í umsögn umhverfis- og skipulagssviðs sem telur að það muni kosta á bilinu 50 til 100 milljónir að efna ákvæði afnotasamningsins við vatns- og rafveitu og koma salernings- og sturtuaðstöðu í gámaeiningu og síðan hefur Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur gert alvarlegar athugasemdir. Þarna undir ruslahaugur og það að fara í jarðvegsvinnu til þess að búa til sérstakann búða undir fyrir þessa starfsemi. Það leggst eindregið gegn því. En þetta eru umsagnir sem að síðasti meirihluti vildi ekki fá. Þess vegna hafa þær ekki litið dagsins ljós fyrir en bara fyrir núna. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara fyrra andsvar og veiti þá seinna andsvar borgarfulltrúi Silja Sóley. Forseti, það er rétt að umhverfis- og skipulagssvið gerði ráð fyrir að þetta gæti mögulega að kosta 50 til 100 milljónir en þar inn eru forsendur sem eru ekki inn í þessum samningi. Þannig að það myndi þurfa að endurmeta með við hvað hjólabúarnir eru sjálfur að fara að kosta. Og varðandi umsögnunar frá Heilbrigðiseftirlitinu með öryggismál, það er hægt að finna lausnir. Langhelsta gagnrýnin við að rifta þessu samningi er að það er engin tillaga neitt annað. Eina sem liggur fyrir er að þetta fólk sé ennþá að fara að vera á Sævarhöfðunum til frambúðar í óásættanlegu ástandi. Þeir þurfa þá að finna eitthvað annað. Borgarfulltrúi Silja Sóley hefur lokið við að veita seinna andsvar og svara þá andsvar í annað skipti Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi. Forseti, ég bara verð að vera hreinskilinn. Það er ekki borgarinnar að finna eitthvað annað. Þetta er frjálst val þessa hóps að búa með þessum hætti. Reykjavíkurborg er ekki tilbúin að búa til aðstöðu fyrir þennan hóp og við það situr. Þá er þessum hluti andsvara lokið. Annar borgarfulltrúi óska eftir því að veita fyrra andsvar sitt og það er Sanna Magdalena borgarfulltrúi. Gjör svo vel. Forseti og borgarstjórn, það er engin að ráðast á borgarfulltrúan Einar Þorsteinsson fyrir að gagnrýna framkoma hans og málflutning í þessu máli. Það er ekki árás, gagnrýni er ekki árás. Við erum í þjónustuhlutverki gagnvart íbúum borgarinnar eins og borgarfulltrúan sjálfur Einar Þorsteinsson hefur oft bent á með uppréttarermar að við erum hér í þjónustuhlutverki gagnvart íbúum borgarinnar sem að sést ekki í þessari framkomu. Ég ítreka að gagnrýni er ekki árás en svo vildi ég spyrja hvaða borgarfulltrúum við með því að segja að með tímanum munum við ekki hafa stjórn á neinu sem gerist þarna. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena hefur lokið við að veita fyrra andsvar og svara þá fyrra andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, mér langar að spyrja Sönnu Magdalenu Mörtudóttur að því hvers vegna það var ekki farið í það að teikna upp þessa lóð, skipuleggja hana með formlegum hætti og gefa íbúðum í Grafarvogi og fyrirtækjum sem að þarna eru með mikilvægan rekstur möguleika á því að gefa umsögn þessi áform meirihlutans. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara fyrra andsvari og veiti þá seinna andsvar borgarfulltrúi Sanna Magdalena. Forseti og borgarstjórn, ég spyr tilbaka af hverju leggur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson svo mikla áherslu á slíkt í stað þess að svara spurningunni hvað borgarfulltrúinn eigi við með því að segja með tímanum við munum ekki hafa neina stjórn á því sem gerist þarna. Já, borgarfulltrúi hefur þá lokið við að veita seinna andsvar og svara þá seinna andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson.
Forseti, ég bara svaraði því með þeirri augljósu staðreynd að við höfum ekki stjórn á því hverjir flytja, hversu margir þeir verða og hvort að þarna eru börn, veikt fólk eða fólk í mjög viðkvæmri stöðu. Þannig að það er það sem ég er að vísa í. En ég spyr aftur, af hverju var ekki farið með málið í auglýsingu og íbúum leyft að hafa skoðun á þessu? Og af hverju var ekki stuðst við umsögn borgarlögmanns þetta mál? Og af hverju var ekki aflað umsagna frá umhverfis- og skipulagssviði? Og af hverju var ekki aflað umsagna frá heilbrigðiseftirlitinu? Af hverju vilduð ekki fá rökin í málinu? Andsvörum í þessu máli er lokið. Óskar fólk eftir því að fara á mælendaskrá? Kannski. En þá ætlum við að halda áfram með mælendaskrá og nú er næstur Pétur Marteinsson, borgarfulltrúi. Forseti, bara nokkur orð þetta. Svona búsetuúrræði eru ekki sér íslenskt fyrirbrigði. Þetta gerist í öllum borgum og það hefur verið umræða þetta á Norðurlöndunum í býsna langan tíma. Kannski bara punkturinn er sá að þegar við tökum ákvörðun að rifta samningi, 2 ára samningi sem átti að gefa okkur kannski eitthvað smá andrými til þess að finna einhverja lausn á málinu, þá mun vandamálið ekki hverfa. Það er fólk þarna sem velur eða þarf að búa kannski aðeins fyrir utan kerfið, mun ekki gufa upp. Þetta er mál sem við þurfum að tækla á einhvern hátt hér í sameiningu. Hvaða fólk sem býr þarna í augnablikinu, hvort að þessi hópur sé stækkandi eða ekki, þá hef ég skilning á því að þetta er svona eins fyrir utan svona íbúðaúrræði sem við erum vön að skipuleggja. Og ég tek undir það að það eru áhyggjur af því að þarna séu kannski einhver heilbrigðismál sem þarf að skoða, það eru brunavarnir og annað slíkt sem þarf að skoða sérstaklega, en það að rifta samningnum og setja þetta fólk bara út á gaddinn með litlum fyrirvara er ekki góð stjórnsýsla, finnst mér. Takk. Borgarfulltrúi Pétur Marteinsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri á mælendaskrá? Nei. Þá er umræðu þennan 6. lið lokið og við höldum áfram með dagskrá fundarins. Okay. Við munum afgreiða þetta mál, þennan 6. lið hér með kosningu í salnum. Það er þá afnotasamningur borgarlat í Gufunesi, uppsögn samanber 7. lið fundargerðar borgarráðs. Það vantar fólk í salinn.
Já, þá kosninga hæft. Við erum að tala hér 7. liðinn, afnotasamningum Borgarland í Gufunesi, uppsögn á þessum samningi og við ætlum að kjósa og þau sem eru samþykkt því að þessum samningi verði sagt upp, vinsamlegast gefið skýr merki. Og það meirihluti borgarstjórnar sem og Miðflokkurinn og þau sem eru á móti, vinsamlegast gefið merki. Og það Samfylking, Vinstrið og Sósíalistaflokkur Íslands. Tillagan þá samþykkt með 15 atkvæðum gegn 8. Og nú höldum við áfram. Þá það liður, það eru næstu liðir í dagskránni. Við ætlum að taka fyrir kosningar í ráð og nefndir og forseti hyggst afgreiða liði númer 7 til 13 saman nema einhver hreyfi mótmælum. Og þá lagt til að Harpa Sif Eyjólfsdóttir verði varamaður í heilbrigðisnefnd í stað Stein Ólaf Rómslú. Einnig lagt til að Bjarnveig Birta Bjarnadóttir verði varamaður í leikskóla og daggæsluráði í stað Stein Ólaf Rómslú. Svo lagt til að Stein Ólaf Rómslú taki sæti í mannréttindaráði í stað Steinunar Gyðu og Guðjónsdóttur. Og að Arnar Ingi Ingason verði varamaður í menningaráði í staði Heiðu Bjargar Hilmisdóttur. Og einnig lagt til að Ísabel Alejandra Díaz verði varamaður í skóla- og frístundaráði í stað Skúla Helgasonar og að Harpa Sif Eyjólfsdóttir verði varamaður í umhverfis- og skipulagsráði í stað Stein Ólaf Rómslú. Og það afturkallað þessi síðasta breyting, hún afturkölluð. Og þetta skoðast samþykkt með einhver hreyfi mótmælum. Gott mál. Þá göngum við til 14. liðar á dagskrá og leggjum fram fundargerðir borgarráðs frá 11. júní og fundargerð forsætisnefndar frá 12. júní. Undir þessum fundargerðum þurfa að afgreiða nokkra liði. Í fundargerð borgarráðs það 17. til 19. liður sem fjalla þjóðaratkvæðagreiðsluna sem haldin verður 29. ágúst næstkomandi. En þar afgreiðum við umboð borgarstjórnar til borgarráðs, kjörstað í Reykjavík og þóknanir til kjörstjórna. Undir fundargerð forsætisnefndar tökum við til afgreiðslu ráðningarsamning borgarstjóra undir 5. lið, sumarleyfi borgarstjórnar 2026 undir 7. lið og fundadagatal borgarstjórnar og forsætisnefndar 2026 til 2027 undir 7. lið. Borgarfulltrúar eru minntir á að þegar fundargerð til umræðu skal í upphafi máls tiltaka hvaða lið í hvaða fundargerð hann óskar eftir að ræða. Og verður nú opnuð mælendaskrá og það Regína Ásvaldsdóttir, borgarfulltrúi sem kemur hér fyrst upp, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem upp undir fundargerð borgarráðs undir lið númer 10 sem stofnun stýrihóps hagræðingu og breytingar hjá Reykjavíkurborg. Og við í Samfylkingunni, við fögnum stofnun þessa hóps og þessara vinnu sem framundan í skoðun á hvaða möguleikar eru fyrir hagræðingu og breytingar vegna þess að það bara mjög eðlilegt að hver nýr meirihluti fari í slíka vinnu. Og það mörg góð markmið í erindisbréfinu og mér finnst það sérstaklega gott að sé tekið fram að breytingarnar séu gerðar með faglega og að virðingu fyrir starfsfólk. En það sem ég vil hins vegar benda á að það kemur endurtekið fram í orðræðu, bæði í þessu erindisbréfi og almennt í orðræðu fulltrúa meirihlutans að það alltaf verið að tala að miðlægur kostnaður og annar kostnaður sé miklu hærri hér heldur en hjá samanburðar sveitarfélögum. Og þessar tölur eru fengnar úr mælaborði Sambands íslenskra sveitarfélaga. Og það þannig með það mælaborð að það mjög miklum takmörkunum háð. Þess vegna með nýrri löggjöf verið að vinna því í dag að samræma upplýsingar frá sveitarfélögunum þannig að þau séu öll að telja eins. Sumir telja upplýsingatækni miðlægt, aðrir setja það út á svið. Þannig má lengi telja, nefna
ólíkar nálganir og það eiginlega ekki hægt að meta fyrir að vera komin með algjörlega sambærileg gögn frá öllum sveitarfélögum hvar kostnaður dýrari í þessu eða hinnu. Og þetta skiptir mjög miklu máli og vegna þess að sko, það eiginlega bara niðurstöðu talan sem talan sem við getum hort á í dag. Hvað kostar rekstur Reykjavíkurborgar í heild sinni miðað við rekstur annarra sveitarfélaga? Og það alveg eins þegar við erum að tala til dæmis kostnað og fjölda stöðugilda. Það hefur líka heyrst mjög oft að það sé svo miklu fyrir stöðugildi hjá Reykjavíkurborg heldur en öðrum sveitarfélögum. Og þá ekki verið að horfa á tekjurnar. Við erum að reka heimahjúkrun. Við erum nánast eina sveitarfélagið á landinu, fyrir utan það að Mosfellsbær gerði samning í fyrra rekstur heimahjúkrunar fyrir ríkið. Það samningur upp á 3 milljarð króna og fleiri 100 stöðugildi sem koma inn í þessar tölur. Við erum líka að selja þjónustu til annarra sveitarfélaga í málefnum heimilislaus fólks í gistiskýlunum. Við erum að reka hjúkrunarheimili fyrir ríkið. Við erum með skammtímavistanir fyrir fötluð börn sem önnur sveitarfélagar kaupa þjónustu af. Þannig að þessar tölur eru bara ekki marktækar. Ég fagna því að þið ætlið að rýna þetta og ég vona að í umræðum hagræðingarnar framvegis að þá getum við sammælst hvaða gögn og hvaða greiningar ætlum við að nota þannig við séum að skoða hlutina og gera samanburð á einhverjum faglegum forsendum. Það allt of mikið bara að einhverju sé slengt fram og sem dæmi þá hef ég í öðru starfi sem ég hef verið í áður fengið svona greiningu frá ráðgjafafyrirtæki þar sem bent á það að það var bara frekar hár kostnaður per íbúa í skólakerfinu í þeim bæ. Hvers vegna skildi það nú vera? Jú, þetta var eitt barnmesta sveitarfélag landsins. Þannig að þegar kostnaður var skoðaður í kjölinn þá bara nákvæmlega sami kostnaður per barn í skóla og í öðru sveitarfélögum. Hins vegar var öldrunarþjónustan mjög á grænu. Já, það vegna þess að það færri aldraðir í þessu sveitarfélagi heldur en í öðrum sveitarfélagum. Þannig að endilega það frábært að fara að skoða reksturinn en gerum þetta málefnalega þegar við erum að tala einhvern bólginn kostnað í þessu og hinu. Takk. Regína Ásvaldsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Björg Magnúsdóttir. Ég kem hér upp undir lið, það 5. liður í fundargerð forsætisnefndar frá 12. júní, ráðningarsamningur borgarstjóra. Ég ætlaði nú bara rétt að kynna þetta gagn, þið hafið auðvitað séð þetta með fundargögnum. Þetta samningur borgarstjóra sem við höfum hér fyrir framan okkur. Þetta sambærilegur samningur og var gerður og var í gildi við fyrri borgarstjóra Heiðu Björgu Hilmisdóttur og Einar Þorsteinsson. Hann bara nákvæmlega eins fyrir utan 6. greinina. Það eru örlitlar viðbætur í 6. greininni sem hljóma nú svo: borgarstjóri hefur embættisbifreið til umráða og nýtur þjónustu bílstjóra til og frá vinnu auk aksturs vegna allra vinnutengdra funda og viðburða. Það verið að skerpa á því í hvaða tilgangi og við hvaða tilefni þessi bifreið til umráða. Já, þessi kjör byggja á kjörum fyrrum borgarstjóra. Ég var nú að skoða á netinu, það eru tölur að berast bæjarstjóralaun í nágrannasveitarfélögum í kringum okkur og svona besti samanburðurinn sem frétt hér á Vísi með leyfi forseta frá því bara fyrir nokkrum vikum síðan þar sem verið að bera þetta saman milli sveitarfélaga og þar kemur fram að Reykjavík þarna rétt undir 3 milljónum. Ekki það sveitarfélag sem greiðir hæstu launin af þeim sem eru hér í kringum okkur. Þar eru bæði
Garðabær og Kópavogur aðeins fyrir ofan Reykjavík. En þetta er sem sagt ágætt gagn til að bera saman og það er þannig að nú er verið að skrifa undir í sveitarfélögum í kringum okkur og það er sem sagt þá eftir að skrifa undir bæði í Garðabæ og Hafnarfirði og mér skilst eftir bestu vitund að það séu gögn sem fara inn á næstu bæjarstjórafundi og þá verður komin samanburður fyrir sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu þannig að við getum glöggvað okkur á þessu. En þetta er það helsta varðandi þennan samning. Takk fyrir. Björg Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá er ekki fleiri hér á mælendaskrá undir liðnum fundargerðir og við erum þá hér að búið að kjósa í ráðin. Ekki fleiri sem vilja taka til máls við það. Og já, þá göngum við til atkvæðagreiðslu og forseti ber upp 17. til 19. lið fundargerðar borgarráðs þjóðaratkvæðagreiðslu 29. ágúst næstkomandi. Það hefði nú verið betra að fresta þessu fram í nóvember, en það er víst ekki heimilt. Þá berum við upp lið, við erum í dagskránni í lið 14 og þar er undirliður 17 þjóðaratkvæðagreiðsla 29. ágúst umboð til borgarráðs og þeir sem eru samþykkir. Og svo 18. lið, það er einróma. Nú já. Það var íþróttamann. Það er einróma samþykkt og það er þá 18. liður þjóðaratkvæðagreiðsla kjörstaðir í Reykjavík. Þeir sem eru samþykkir, það er samþykkt einróma. Og svo 19. liður þóknanir til kjörstjórna. Þeir sem eru samþykkir því verður verkamaður launa sinna. Og svo eru bornar upp fundargerðir forsætisnefndar frá, nei við erum búin að því. Er það ekki? Fundargerð forsætisnefndar, við erum búin með það. Nei. Við erum ekki búin með það. Áförum við það. Fundargerð forsætisnefndar frá 12. júní. Þar eru undir 5. liður ráðningarsamningur borgarstjóra, 6. liður tillaga sumarleyfi borgarstjórnar 2026 og 7. liður fundadagatal borgarstjórnar og forsætisnefndar 26 til 27 og Silja Sóley Birgisdóttir óskar eftir því að gera athugasemd við fundasköp, eller hvað? Já, Björg var búin að tilkynna að umræðan væri þetta bæði. Þess vegna var hún að tala ráðningarsamninginn áðan. Forseti þakkar borgarfulltrúanum fyrir þessi athugasemd. En þá hins vegar eftir að greiða atkvæði þessa liði. Já. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu 5. lið sem er ráðningarsamningur borgarstjóra. Þeir sem eru samþykkir honum, vinsamlegast lyftið spjöldum og það er einróma samþykkt. 7. liður tillaga sumarleyfi borgarstjórnar 2026 sem eru samþykkir og það er einróma samþykkt. 7. liður fundadagatal borgarstjórnar og forsætisnefndar og þeir sem eru samþykkir því eru allir. Þökkum fyrir það. Og já, þá er hér síðast á dagskrá að taka til afgreiðslu breytingartillögu vegna mötuneyta í skólum borgarinnar og einhvers staðar erum við hér með tillöguna og er það komið á tölvupósti? Breytingartillögu vinstrisins, er hún komin? Og ég les hana upp. Hún er svohljóðandi: borgarstjórn samþykkir að fela, þú ert búin að senda hana á alla borgarstjórnir, það ekki?
Nei, þá gerum við það. Gerum við það í snarhasti þannig að allir borgarfulltrúar hafi hann í höndum. Og þegar hún hefur borist öllum borgarfulltrúum hér í borgarstjórn þá lesi hana upp og ber upp til atkvæðagreiðslu. Er hún komin til ykkar? Já, þá les ég tillöguna. Hún er svohljóðandi: Borgarstjórn samþykkir að fela umhverfis- og skipulagssviði, skóla- og frístundasviði og fjármála- og áhættustýringarsviði að vinna kostnaðaráætlun uppfærslu, breytingar eða stækkun skólamötuneyti og hvernig megi lagfæra aðstöðu þeirra svo unnt sé að elda allar skólamáltíðir á staðnum. Kostnaðaráætlunin tekur til allra borgarrekinna leik- og grunnskóla. Þegar hún liggur fyrir skal meta ávinningin af því að ráðast í fjárfestingu á skólamötuneytum. Og þeir sem eru samþykkir þessari tillögu vinsamlegast gefið merki. Þetta er einróma samþykkt. Afbrigði segir þau. Ég er ekki með neitt. Og hér hefur borist tillaga að taka á dagskrá kosningu 3 fulltrúa í yfirkjörstjórn Reykjavíkur og 3 til vara inn á dagskrá fundarins með afbrigðum. Og við þurfum að greiða atkvæði það hvort að borgarstjórn samþykki það að kjósa 3 fulltrúa í yfirkjörstjórn og 3 vara og taka það á dagskrá fundarins. Þeir sem eru samþykkir þeirri tillögu. Það er einróma samþykkt. Og þá ætla ég að lesa nöfnin sem ræðir. Kosin eru af DC lista án atkvæðagreiðslu Ari Karlsson, Jarþrúður Ásmundsdóttir og kosin er af S lista án atkvæðagreiðslu Eva B. Helgadóttir. Varafulltrúar eru kosnir með sama hætti. DC lista án atkvæðagreiðslu Katrín Helga Hallgrímsdóttir, Laufey María Jóhannsdóttir og kosin er af S lista Tómas Hrafn Sveinsson. Þá hefur borist tilkynning frá Miðflokknum tilnefningu áheyrnarfulltrúa í yfirkjörstjórn Reykjavíkur. Það er Katrín Pétursdóttir og Sonja Ólafsdóttir vara áheyrnarfulltrúi. Og borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur óskað eftir því að gera athugasemd við fundarsköp eða fara á mælendaskrá. Gjörðu svo vel. Ágæti forseti, mig langar bara að benda á það að Vinstrið á enn eftir að tilnefna sinn áheyrnarfulltrúa og þannig að það hefði verið heppilegast að ræða þetta kannski við Vinstrið áður en að þetta kemur svona bratt inn hér. Þannig að við getum auðvitað lagt fram væntanlega í forsætisnefnd okkar skipan í yfirkjörstjórn en ég taldi að við hefðum eitthvað meira ráðrúm til þess að ráða ráðum okkar áður en þetta kemur inn með afbrigðum í borgarstjórn. Ég vildi bara koma þessu á framfæri. Betra hefði verið að vera í sambandi. Forseti þakkar fyrir þessa ábendingu en skilst að það hafi nú verið samtöl þetta mál fyrir borgarstjórnarfund en það er rétt að ræða þetta í forsætisnefnd. Við bara, ef við getum fengið kannski stutt hlé á fundi og við getum afgreitt þetta núna, þá er það vel þeyð. Forseti tekur 3 mínútna fundarhlé.
Ágæta borgarstjórn, þá höldum við áfram með þennan fund sem er nú á lokametrónum. Farsæl niðurstaða hefur fengist í þetta mikla mál varðandi áheyrnarfulltrúa Vinstri grænna í vinstrisins afsakið og það er Svandís Svavarsdóttir kosin án atkvæðagreiðslu. Og þá er Fundarsköp, við erum með varafulltrúan, áheyrnarfulltrúan, hún heitir Sara Stef Hildardóttir. Við sendum þetta inn formulega með töluskeyti. Forseti þakkar Líf Magnúðardóttur fyrir sköruleg vinnubrögð hér og gangar hægt í þetta mál. Og þá er ekki fleira á dagskrá þessa fundar. Þá er spurningum hvort allir séu búin að senda inn bókanir. Já, það er gott að heyra. Nei. Það er ekki allir búnir að því. Þá gefum við okkur augnablik til þess að klára það mál. Þá skilst mér að allar bókanir séu komnar í hús og ekkert annað að gera heldur en að slíta fundi. Afsakaðu, ertu að óska eftir því að fá að gera athugasemdir við fundarsköp? Já, gjörðu svo vel. Björnveig Birta, forseti heimilar það. Ef ég sé ekki bókunina í skjalin okkar, er hún þá ekki komin inn? Má ég lesa upp bókun? Forseti heimilar borgarfulltrúanum að lesa bókun. Þetta er bókun við lið 4 á dagskrá í dag. Borgarfulltrúar Samfylkingarinnar telja að það hafi verið farsælt skref að stofna mannréttindaráð og mannréttindaskrifstofu Reykjavíkurborgar. Það er mikilvægara en nokkru sinni fyrr að tryggja jafnrétti kynjanna og þeim hópum sem eiga undir högg að sækja í samfélaginu verður hann sess í stjórnkerfi Reykjavíkurborgar. Við köllum eftir skýrleika í tillögunni hvað sparast með niðurlagningu mannréttindaráðs og mannréttindaskrifstofu þar sem verkefnin eiga að flytjast á önnur svið. Forseti þakka fyrir þennan lestur og hvetur borgarfulltrúan til að senda þetta bréfleiðis á forsætisnefnd. Og þá eru ekki fleiri bókanir sem þarf að lesa og þá slítum við hér síðasta fundi fyrir sumarfrí. Við sjáumst hress og kát 8. september, ef mér skilst rétt. Ég óska ykkur gleðileg sumars og dásamlegs sumarfrís. Fundið er slitið klukkan 5.